A yemma ɛzizen, a yemma, turzi snesla, di lḥebs unezgum ɣelqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Cfiɣ mi yemmut baba, s tlufa i yi-d-rebba. Werɛad i yefra usigna, ugur deg-neɣ mi d-yenṭer. Temmar-d fell-i lmuja, anda i tebra, beddlen-am-t-id di lkaɣeḍ. Temmar-d fell-i lmuja, anda i tebra, s yimru uran-t-id di lkaɣeḍ. A yemma ɛzizen, a yemma, turzi snesla, di lḥebs unezgum ɣelqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Tabrat i yura ufus-iw, kečč i wi-ǧǧitt a yemma. Daxel-is rriɣ lhemm-iw, ass amenzu di berra. Urgaɣ telliḍ s idis-iw, mi d-ldint wallen-iw, kra-went serrḥet tiregwa. Urgaɣ telliḍ s idis-iw, mi d-ldint wallen-iw, kra-went serrḥet tiregwa. A yemma ɛzizen, a yemma, turzi snesla, di lḥebs unezgum ɣelqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Rriɣ ṣṣer deg imeṭṭi, f zzman yugin ad t-ɣiḍeɣ. Sawleɣ i sseɛd-iw yugi, yugi ad yaẓ yeẓra-t qesbeɣ. Yemmar-d leḥzen fell-i, tcudd tiyersi-m, leḥbab-iw melmi ad ten-ẓreɣ. Yemmar-d leḥzen fell-i, tcudd tiyersi-m, leḥbab-iw melmi ad ten-ẓreɣ. A yemma ɛzizen, a yemma, turzi snesla, di lḥebs unezgum ɣelqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Selqem. Amɛeqqa gar iɣuraf. Yettraǧu nnuba-s, yettru meḥbus-iw. Yugad ad s-tinim d amcum. Taggara ar tettum. Ɣer-sen wa yerẓen asalu, meḥbus-iw. Lbaṭel iger-d isuraf. Ɣer sdat d lkaf. Deffir-s lmut ad d-teddu, meḥbus-iw. Siwel-as ay ul-iw, siwel-as. Ma yesla din-as, ḥader win i d-yeznuzuy umeḥbus-iw. Ay aḍu ihuzzen izemran, ttxil-k ini-d ay aḍu. Cbiɣ lǧedra yerkan, ugin medden d aseṛɣu. Anda ssebba d-yenfan ticelqef-nsen gar imawlan. Ay aḍu i d-inudan, ma iweṣṣa-k-id nnɣal umeḥbus-iw. Ma fkiɣ awal i medden f ccɣel ad yerzu ufus-iw. Tasa-w i yismendagen tessidreg deg ussan-iw. Ufiɣ imdanen heddren mi ḍalleɣ fran i wallen. Ay aḍu d kečč ay imlen, ma mazal yedder nnɣal umeḥbus-iw. Ad d-ikker wul nnhati mi d-yewweḍ uqbel imeɣres. Mi refdeɣ abuqal s imi, ad as lḥaǧa i d-tekkes. Ass-a ḥṣiɣ ifad-iyi di ṭṭem d ayen ur d-ttwali. Ay aḍu qqim temli-yi, anida s-tebra lmuja umeḥbus-iw. Talwit ttraǧuɣ tebṭel, nefka-tt Sɛid ur d-tusa ara. Taluft tucbiḥt tkeḥḥel, thenna-yi-d ɣer lḥara. Ass-a ẓriɣ ayen iɛeṭṭel, tislit ayɣer tebṭel. Yuɣal yeknu zdat ddel, iḥerr-it berwagi umeḥbus-iw. Ass-a ẓriɣ ayen iɛeṭṭel, tislit ayɣer tebṭel. Yuɣal yeknu zdat ddel, iḥerr-it berwagi umeḥbus-iw. Azul fell-awen. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-hedreɣ neɣ ala. Bon, vous tceggɛem-iyi-d l'invitation, tanemmirt-nwen tameqqrant, parce que bien sûr, deg tamsalt imeḥbas tezga tettaweḍ-iyi-d. Balak ahat ur tettamnem ara, ṣṣbeḥ-agi ruḥeɣ ɣer uxeddim ɣef 7. Eh ben, isawel-iyi-d yiwen si tmurt, meskin, voilà, yenna-k sḥassfeɣ, sḥassfeɣ, yenna-k icebba-yi Rebbi, ulac wi d-yettaddren imeḥbas. Bon, netta ihedder-d ɣef gma-s, hein, ahat teslam yis, win imu qqaren Salim Bouazza. Yenna-k yemma tettwaqerḥ aṭas, aṭas, yeɛni mačči d tamsalt n yidrimen, mais tenna-k est-ce que yella wacu txeddmem, justement, i yimeḥbas-agi? Nniɣ-as oui, nniɣ-as effectivement, nniɣ-as le MAK yettazzal, llan yergazen, llant tilawin yettazzalen i wakken akk imeḥbas ad ffɣen. Xaṭer imeḥbas ad ffɣen, xaṭer mačči dagi ad ixedmen tadyanin ifuḥen, mačči dagi ad yukren neɣ ixedɛen neɣ yukren idrimen, juste imi d iqbayliyen yebɣan ad ilin, akken qqaren taqbaylit ad tidir, ɣef annect-nni i kecmen. Neẓra yakk azal-nsen imeqqer, mačči yeɛni ad t-id-nini wa s-d-nɛiwed, atnad ɣef iqerray-nneɣ. Kra n win imi izemren lḥaǧa ad tt-ixdem, ama d win yenfan, ama d wid iḥebsen, malheureusement wid yemmuten fell-asen talwit. Normalement, akken qqaren, ad ten-id-nettader, ad d-nettader imawlan-nsen. Voilà, c'était, akken qqaren, ṣṣbeḥ zik i qqaren leḥḥuɣ ɣer imuḍan, mais malheureusement yesqaṭeɛ-iyi-d, yerna deg umezwaru ur bɣiɣ ara s-répondiɣ xaṭer di Messenger. Mais il a insisté, il a insisté, yenna-k acimi weltma ur yi-d-ttrépondiḍ ara. Donc voilà, wagi d gma-s n Salim Bouazza, qqaren, balak ahat yeččur wul-is, yebɣa ad d-imeslay, yebɣa ad d-yini lḥaǧa, yebɣa ad, voilà, ad d-iɛeggeḍ, qqaren aqraḥ n yemma-s, xaṭer d yemma-s i yettwaqerḥen kter, xas tesɛa wiyaḍ, xas mi qqaren-ak tasa tezga tettḥewwis ɣef win akken ulac, tasa tezga, akka qqaren, terɣa ɣef win akken ulac deg uxxam, win ixuṣṣen. Akken i s-ihwa yeččur wexxam s lḥerz-nsen, ad ten-iḥrez Rebbi akken ma llan, mi tasa tjebbed ɣef win meskin. Ɣleq amikru-nnek a Basta. Donc voilà, yeɛni vraiment, pour vous dire que ça me touche énormément. Beɛda win ay d-yinin lehdur am wigi ṣṣbeḥ, c'est, yeɛni des fois je suis effondrée, hein, je vous assure que tqerḥ-iyi, tqerḥ-iyi-d mliḥ, mliḥ temsalt-agi imeḥbas, xaṭer win yerwlen akken yebɣu yili, akken yetmeḥḥen ad yuɣal ad yeffeɣ ɣer tafat, mais win yenna gar rebɛa leḥyuḍ, yeɛni mačči d ayen ara iqebbel leɛqel. Ruḥ ṣebber tayemmat, ruḥ ini-as a weddi, il va bien, c'est rien, d argaz. Non, tasa-s thebbej, tasa-s thebbej toujours. Xas teẓra mmi-s d afeḥli, mmi-s d argaz, d izem, d bu tissas, ikcem axaṭer d aqbayli i yellan, i yella, eh ben, non, c'est, tqerreḥ tasa, ur s-iqerreḥ ḥedd mer d nekk. Tenna-yak tmeṭṭut tamezwarut, balak ahat deg wasmi d-tekker yemma-s n ddunit, neqqar tasa, tasa, a tin i yi-yeǧǧan d taḍsa. Xaṭer tayemmat tezmer ad tɛefs taqabact ɣef mmi-s neɣ ɣef yelli-s. Tezmer akken qqaren ad tefk leɛtab i terwiḥt-is. Lukan ahat ad s-inin kemm ara nawi, mačči d mmi-m, ad s-tini awit-iyi nekk. Anfet-as i mmi, anfet-as i mmi a tarwa. Anfet-as, mi yella wacu yexdem, ahan d nekk ara ixellṣen deg umkan-is. Mais il faut être maman ou papa pour le comprendre, hein. Parce que même ibabaten ass-agi msakit ttwaḥeqren, ttwaɛetben, balak ahat nuɣen ɣef Lezzayer-agi tamhersant, taggara ttwalin, akken qqaren, ttwalin arraw-nsen, ɣer warraw-nsen di leḥbus, yeɛni d tacemmat, d tacemmat i texdem Lezzayer-agi, d taḥeqqart. Franchement, c'est décevant, c'est décevant. Ussan-agi walaɣ tameɣra n seksu, a bu Ṛebb, a bu Ṛebb. Ad d-tiniḍ ilef ad d-iffeɣ ad yeɛlef, ilef ad d-iffeɣ ad yeɛlef. Tameɣra n seksu, lukan meqqar yella wacu yellan n wayen yessefraḥen, ad d-nini dayen, atan newwi-d l'indépendance, neɣ ahat dayen suffɣen-d imeḥbas, ad nexdem seksu, ad nefreḥ, akka qqaren ad teddukel tasa d wi turew. Non, y a rien, y a rien. Mazal tibɛed ciṭuḥ, mais Ruḥen xedmen, d'ailleurs dɛiɣ-asen, fkiɣ xedmeɣ la vidéo tellement yečča-yi wul-iw, nekk d taqejjunt, yani vraiment, akka qqaren ḥaca qderkum, d taqejjunt, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ alamma mmuteɣ. Yani je le fais gratuitement, balak ma ttɣilem ttwaxellaṣeɣ, non. Au contraire, ad rnuɣ ad xellṣeɣ i wakken ahat ad tɛeddi ma vidéo, akken ad slen kra n les KDS, zzawaḥif, zzawaḥif ileḥḥun ɣef uɛebbuḍ. Truḥem txedmem tameɣra n seksu, premièrement, seksu-agi mačči n Lezzayer. Puisque kunwi, les KDS, les Algériens, vous êtes des Arabes, d arraw n Ɛuqba, d arraw n Abu Dinar. Wac ddakum ar seksu? Acu ken-yewwin ar seksu? Seksu, c'est berbère. Ad ferḥen yis akka qqaren les Marocains, les Tunisiens, la Kabylie, Icawiyen, les Mzab, n'importe qui. Mais pas l'Algérie. L'Algérie, awen-teqqar, je suis arabe et musulmane. En plus de ça, d arraw n Ɛuqba, d arraw n widak isetten ṛṛmel, n widak itteswen ibeccan, ḥaca qderkum. Ha, ibeccan n welɣem. Kunwi tcucufem akka, ɣas waman tasa n welɣem, terram iman-nwen ass-agi d lɛibad, yerna ad txedmem tameɣra n seksu. Agadet Rebbi, agadet, neḥcamet ciṭuḥ. Un peu de dignitisme, un peu de dignitisme, akken i s-yeqqar Fellag. Soyez, sɛut ciṭuḥ, ciṭuḥ idammen uqadum yettizwiɣen. Ah, anda i d-wwin ula d winna, Zamaḥ n Micla, isem-is akken i tura, Dawed-nni n lgazuz, Dawed n Selecto, wwin-t-id ad ixdem tameɣra di Fransa, i d-yessken iman-is, il fait partie des juristes. Mais vous n'avez pas honte, mais vous n'avez pas honte. A Dawed, tekkaḍ-d i la Kabylie, teẓriḍ acu iḍerrun di la Kabylie? Attan teččur d lɛesker, teččur din, atan d la police, d iǧadarmi, d qessam lerẓaq. Ṣṣbeḥ meddi msakit ad ttleẓlizen deg win atan di Leqbayel. Tameṭṭut akka qqaren ad yeffeɣ mmi-s, ad teṭṭef addud ma ad yuɣal mmi-s neɣ ur d-yettuɣal ara. Bande de voyous, va. Bon, bon, ad susmeɣ, ad ǧǧeɣ awal i Ḥasan, neɣ i Basta, oui, Ḥasan i d-yulin. Nekk aql-i, ẓriɣ, uyzageɣ. Uyzaɣ azɣal, ad s-ternuḍ les KDS. Tanemmirt, tanemmirt a Malika, tanemmirt-nwen. Nekk akken awal-iw, Wwin-t ikamyun-a ssexsin times. Umbeɛd rnan akka yeḥbes kundani amuṛ. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Ɛebbaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas, mi ulac i d-ileɛbar n tira. Wa ttaban, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi. Arraw-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana, ur ttagad a mmi, akken tellam, ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssexsin times. Wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen. Wwin-t ikamyun-a ssexsin times. Umbeɛd rnan akka yeḥbes kundani amuṛ. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Ɛebbaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas, mi ulac i d-ileɛbar n tira. Wa ttaban, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi. Arraw-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana, ur ttagad a mmi, akken tellam, ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssexsin times. Wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen. Wwin-t ikamyun-a ssexsin times. Umbeɛd rnan akka yeḥbes kundani amuṛ. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Ɛebbaɣ-t-id s lḥif u lḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas, mi ulac i d-ileɛbar n tira. Wa ttaban, yemma-k attan ar yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi. Arraw-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana, ur ttagad a mmi, akken tellam, Ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Je pense que Basta, tu pourras parler. Puisque après, tkemmleḍ, xaṭer ur ẓriɣ ara, je crois qu'il y a personne pour gérer le live, puisque il y a personne dans le truc. Mais collectif n At Yiraten, je sais qu'elle peut pas parler, elle peut pas monter dans le live. Mais voilà, elle est toujours fidèle, fidèle akken qqaren, pour continuer son live de chaque jeudi, Tiɣratin n yiseɣ. Oui, uklalen tiɣratin, nessaram, nessaram, yeɛni, deg wul yeṣfan, ad neḥḍer asmi ad d-ffɣen irkelli s teɣratin ad ten-nmager. Xas ur nessin ara ad nesseɣret, balak ahat il y aura beaucoup d'émotions, hein, il y aura beaucoup d'émotions parce que uklalen, uklalen. Bien sûr, neẓra ad uɣalen ad d-ffɣen. Ihwa-yasen kan i udabu-agi amhersan, iḍewwil, yeɛweq acu ara iceggeɛ ar Fransa i wakken ad, akken qqaren, ur sɛin ara même pas irgazen wukud ad hedren, ulac. D lɛesker i ttceggiɛen, d les généraux i ttceggiɛen, ur sɛin ara même pas des ministres i yewwḍen ad ssiwḍen awal, neɣ ad qqimen ar ṭṭabla. Donc voilà, il faut absolument soutenir l'action, et puis, bien sûr, hein, di tazwara i lliɣ, aṭas ayagi ttabaɛeɣ-tt, ma yili zemreɣ, quand je travaille pas, mais les après-midi. Mais voilà, mais à chaque fois que j'ai l'occasion, aql-i gar-awen, et puis nekk amennuɣ-iw ɣef imeḥbas, ɣef teqbaylit, toujours, jamais, werǧin ad ḥebseɣ, werǧin ad, akken qqaren, ad susmeɣ. On est là, la résistance, akka teqqareḍ a gma, neɣ a weltma collectif, la résistance, ula s tsusmi ad nennaɣ. Mačči kan s wawal, ula s tsusmi aql-aɣ nettnaɣ. Il faut savoir, bon, voilà, il y a justement la pétition-agi i d-ixdem gma-tneɣ Ǧamal, isem-is Umerri, ad tt-tafem di la page n Maǧid Ɛelwac, elle est très bien expliquée. Ixdem-d amek ad txedmem i wagad ur nessin ara, mi ara tkecmem avec l'URL-agi, ad txedmem, waqila i d-yenna en majuscule, ad wen-d-iffeɣ amek ad txedmem, ad tketbem ismawen-nwen, vous allez signer et soutenir la compétition-agi, isem-is, la pétition, pardon, et umbeɛd, ad wen-inin ilaq ad tt-tconfirmim dans la boîte mail. Donc, il faut confirmer. Confirmer, puis partager. Vous n'êtes pas obligé d'adhérer, c'est-à-dire ad tketbem anda akken i wen-d-qqaren ad txellṣem, i wakken ad telḥu natan. Vous n'êtes pas obligé. Juste dire non, je préfère partager. Ad wen-d-ceggɛen la boîte mail. La boîte mail, il faut confirmer. Hein, moi, je l'ai fait, il est facile. Xas akka d tamɣart, ahan, j'essaye par tous les moyens. Ilaq ad xedmeɣ quelque chose. Sinon, voilà, tečča-yi tasa-w, tečča-yi wul-iw, tečča-yi, ulac win yečča ara tarwiḥt-iw kamel, kamel. Kan d lḥaǧa zemreɣ ad xedmeɣ, akken qqaren ad xedmeɣ, voilà, il faut, chacun peut faire quelque chose. Tagi, c'est une pétition, vous pouvez, xedmet ismawen nniḍen, xas mačči d isem-nwen. L'essentiel ad tesɛum la boîte mail, c'est protégé, i wakken ad taweḍ à l'ONU, ad taweḍ ar leǧnas imeqqranen, i wakken ad d-ɛeggnen lbaṭel-agi yeḍran ɣef atmaten-nneɣ iqbayliyen. Muqlet-ten d izmawen d tizmawin. Agad Rebbi d tisedwin. Est-ce que vous pensez qu'ils méritent d'être en prison? Non. Ils ne méritent pas d'être en prison. Wagi amkan-nsen ad ilin di tmurt, neɣ di berra ad qqaren, neɣ ad ruḥen ad xedmen, neɣ ad ruḥen ad ṛebbin dderya-nsen. Ur yuklalen ara ad qqimen en prison, ad sɛeddayen ddunit-nsen di yir ddunit. Ur yuklalen ara ad qqimen akka qqaren gar rebɛa leḥyuḍ, asmi nutni, arraw udabu amhersan, atna di lxareǧ ara qqaren, ula d taɛrabt ur tt-ssinen ara. Ur ssinen ara même pas ad hedren taɛrabt-nsen. Tina swayes akken i akka qqaren, i ḥeqren. Ils n'ont, yakk les généraux, yakk les généraux, arraw-nsen akk atna di berra. Arraw n Leqbayel atna di leḥbusat. Kra n win ad d-yinin nekk d aqbayli, ad ruḥen ad t-ssiwḍen. Même pour un message de Facebook, parce qu'il a aimé un commentaire, yewwi-tt-id di lḥebs. Acu i yexdem ass-agi Salim Bouazza? Neɣ win-agi iḍelli, ttuɣ isem-is, surfet-iyi, je retiens pas tous les noms. Wagi mmektaɣ-t-id parce que ṣṣbeḥ-agi d-isawel gma-s, akka qqaren yenna-k yemma attan ger ḥala. Nniɣ-as ilha ṣṣber, ilha ṣṣber parce que mačči ḥaca kunwi, mačči ḥaca yemma-k. Aṭas n tyemmatin, il y a plus de 700 mamans qui pleurent leurs enfants absents. Aṭas n tyemmatin, aṭas n yibabaten yettrun arraw-nsen am yizmawen atna di leḥbusat. Mačči ḥaca yiwen, xilla, aṭas. Neẓra, neẓra lbaṭel yeḍran. Yerna ttwaḥeqren ula akkagi di berra i llan, ttwaḥeqren amzun di lḥebs. Ur zmiren ad d-neṭqen, ur zmiren ad d-ɛeggḍen aqraḥ-nsen, ur zmiren ad ḥudden iman-nsen, ttwalin tamuḥeqranit tleḥḥu deg uzal ireqqen, akken qqaren i tleḥḥu lbaṭel-agi di la Kabylie, yerna susmen msakit. Ils peuvent rien faire. Acku axir nekkni aql-aɣ di berra, ad nettiẓẓif, nettekkes-d aful, neqqar-d ayen i ɣ-d-iqerḥen. Aql-aɣ akken qqaren d ṣṣut n wigad yessusmen, d ṣṣut n wigad yettwaqerḥen. Aql-aɣ d ṣṣut n wigad yettrun s tsusmi. Wa d gma-s, wa d weltma-s, wa d baba-s, wa d ɛemmi-s, atna di lḥebs, ttrun fell-asen. C'est, akka qqaren, c'est navrant. C'est navrant. Taqcict ay d-yekkren ass azekka, baba-s yekcem ar lḥebs ɣef wacu? Ɣef teqbaylit. Imi juste d aqbayli. Vous pensez que akken qqaren ad d-imɣuren wigi ad susmen? Ur ttsusumen ara ay adabu amhersan. Arraw-nsen ass-agi tqerḥem, ay yebɣun akken kter n baba-sen, kter n yemma-tsen. Ad d-ffɣen d ifeḥliyen kter. D wigi ara ken-iṭṭfen akken qqaren di tmixnuqt, ad wen-d-inin acimi iḍelli baba yekcem ar lḥebs di lbaṭel. D wigi ara wen-d-yuɣalen d tiɛikert, ihwa-yawen kan tesḥibem tacḍaḍt. Mazal u mazal u mazal u mazal. Ad kkren yergazen, ad kkrent tilawin, mačči d itaɛtuɛen-agi yellan di lxarǧ, la diaspora-agi ur nemɛin ara, ara ixeddmen les fêtes, les galas, comme ça, amzun ulac i yellan. Y a rien du tout. Amzun tout va bien di la Kabylie. Yyaw ad nceḍḥet. D ayagi mu tlaqem a Leqbayel, les KDS. A wen-d-ifk Rebbi fuɛas, ma men ɛendi. A wen-d-ifk Rebbi aqraḥ iɣelben wagi iqerḥen tiyemmatin-agi yettrun ɣef dderya-nsen. Franchement, je vous le souhaite de tout cœur. Ad ken-iqreḥ lḥal kter n wayen akka ɛetbent tyemmatin, kra n wayen atan ɛetbent tiyessetmatin neɣ ayen atan dderya-nsen. Je vous souhaite pire que ça. Akken ahat ad tjerbem, ad s-tinim usan-d akken wwiɣ ddeɛwessu. Tessewwem-d seksu, ad yeg Rebbi a wen-yuɣal d ddeɛwessu. Ad yeg Rebbi a wen-yuɣal d lehlak, ur ɛniɣ kra yessnen wid ur nuklal ara, ad yeg Rebbi a wen-yuɣal d lehlak. Ad teččem seksu n ifif akken ad meḍlen iqerray-nwen. Ay yir ssekkat. Vous n'avez pas honte? Vous voyez qu'il y a plus de 500 prisonniers, wama wid infan, neɣ wid yellan en cavale, msakit, ur zmiren ara, akka qqaren, ad ffɣen mebla lxuf, ass-agi ara xeddmem n'importe comment. N'importe comment. Ad wen-d-yessiwel le consulat, yalha, on va faire une fête comme si de rien n'était. Mais vous êtes des débiles. Farɣin, ulac di lmux-nwen. D zzbel i yellan daxel lmux-nwen. Win ara ifetḥen allaɣ-nwen ad t-yaf yeččur d zzbel. Lmal yettḥarab ɣef dderya-s, d lmal. Ruḥ kkes-as-d par exemple mmi-s i tqejjunt. Wellah ar d ak-tečč. Ad k-tečč. A zzwayel, vous n'avez rien compris le combat de la Kabylie. Même si tu n'es pas de n'importe quel mouvement, aql-aɣ juste d Leqbayel. Juste. Sɛu timanit. Ayez un peu d'humanisme. D gma-k d weltma-k i wwin ar leḥbus. Donc, ass-agi, vous pouvez participer. Un petit geste qui ne coûte que quelques minutes, c'est la pétition. Signez la pétition. Qeccuc meccuc, yarkulli, kra n win izemren ad tt-istenyi, xedmet la pétition-agi bac ad tt-nceggeɛ l'ONU. Skud i nesɛu aṭas i tt-istenyan, elle va avoir un poids, ad tesɛu akken qqaren azal-is meqqer ar l'ONU neɣ ar tmura nniḍen, anda ara ncetki Muqlet, Leqbayel atnan di leḥbus. Plus de 700, xaṭer nutni, wigi xeddmen les galas, ttceggiɛen les vidéos akken ad sen-inin, la Kabylie va bien. Tout va bien. Muqlet le stade du 1er novembre, yeččur, llan wigad iceḍḥen, ɣennan, ferḥen, comme si de rien n'était, hein, parce qu'ils ont fêté, acu qu'ils ont fêté, l'indépendance de l'Algérie. Une pseudo-indépendance, l'Algérie ur nettekki ara deg-s nekkni. Lukan sɛan nnif Leqbayel, jamais ad fêtin le 5 juillet. Anda tella votre indépendance bac ad tferḥem yis? Anda tella? Où est-elle? Quand un pays est indépendant, yesɛu yir arraw-is di lḥebs, di lbaṭel. Quand un pays, akken qqaren, doit fêter son indépendance, ma akka texdem Fransa, nettat, ḥaca akka qqaren widak ixedmen tidyanin i ttawin ar lḥebs. Ur ttawin ara widak parce que hedren, parce que cetmen, parce que, non, jamais. Même si lwanda, bien sûr, ttecḍen, mais quand même. Ass-agi, vous fêtez l'indépendance. Pourquoi? Parce que atmaten-nwen atna di leḥbus. Sans compter tisetmatin, bien sûr. Neggra-d akka qqaren di zzman anda tameṭṭut ad tt-ttawin ar leḥbus. Bien sûr, teḍra asmi tella, amek i s-qqaren akkenni tura, la guerre, la révolution, la révolution kabyle, on va pas dire algérienne, la révolution kabyle. Asmi akken i xedmen la révolution, llant tilawin i wwin ar lḥebs. Eh oui, aṭas tilawin i d-yesɛeddan lḥebs. Bac ad zenzent imjuhad, jamais zenzent-d. Yiwet dihin ɣur-neɣ meḍlent d tamuddert i tt-meḍlen. Nḥafa, setḥa, neḥcama, mi wala wid taddart i s-ruḥen ceḍḥen di stade n 1er novembre. Tameṭṭut taqbaylit tettwamḍel d tamuddert. Fransa i tt-imeḍlen, anda ttekkin igumiyen. Ass-agi, ad ttɛawaden kullec s wadda, ad ttfêtin l'indépendance, comme si imeḥbas-agi mačči d lɛibad. Ah, am akken, moi j'accuse surtout les femmes. Tilawin, a bu Ṛebbi, teẓramt acu d tasa. Teẓramt acu d tasa. Ma yella ur d-ikcim ara mmi-m tameddit, ma yella ur tesliḍ ara ṣṣut n mmi-m, ma yella ur m-d-isawel ara, xas yebɛed, meqqar ma m-d-isiwel, thedden tasa-m, teẓriḍ bxir i yella. Wigi ulac, ni asiwel, ni rien du tout. Agad-nni ur nesɛi ara s wacu ad déplacer, ur ttruḥun ara ad ten-id-ẓren. Ur zmiren ara. Tamɣart yesɛan 86 neɣ 90 sna, ur tezmir ara ad truḥ ad tẓer mmi-s. Parce que c'est des 800 neɣ 900 kilomètres i ilaq ad telḥu. Iḍ kamel ama d azekka n ṣṣbeḥ. Est-ce que tezmer temɣart ad truḥ ad tẓer mmi-s di lḥebs? Ad ken-ixdeɛ Rebbi, les cadres, tefkam afus. Qu'est-ce qu'il y a dans votre cervelle? Si vous en avez, bien sûr, hein. Parce que icebba Rebbi tikwal, non. Ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, tu peux être bête, mais quand même, mais quand même. Mi ara twaliḍ lbaṭel, ad d-takiḍ. Agrud amecṭuḥ, ass-agi ad t-id-nsal, ad k-yini nettwaḥqer di tmurt n la Kabylie. Nettwaḥqer. Rnan-aɣ iǧadarmiyen, rnan-aɣ la police, qehren-aɣ, ttɛassan-aɣ. Mais amek i ilaq ad wen-t-id-nini? Comment est-ce qu'on peut expliquer aux Kabyles qu'il faut absolument se souder? Ilaq ad nemyaṭṭaf afus deg ufus, signer la pétition. Ha-tt-an tagi teshel. Ur wen-ṭalaben idrimen, ur wen-ṭalaben wadiḥa. Juste signer la pétition. La diaspora yellan di Fransa, neɣ di Marikan, di Montréal, di isem-is di Marikan. On est un peu partout, Allah ibarek. On est un peu partout. Signez la pétition. Ma ihda-ken Rebbi. Ma ihda-ken Rebbi. I wudem icebḥen-agi. Ma ɣaḍen-ken akka qqaren yizmawen-agi. Ma tesɛam ciṭuḥ tasa. Ciṭuḥ tasa kan, ciṭuḥ. Akken iqqar Lwennas Meɛtub deg wawal-is. Ciṭuḥ n ṣṣwab maḍi maḍi. Ciṭuḥ n ṣṣwab. Signez la pétition, envoyez-la, partagez-la, siwḍet-tt, init, sfehmet i wid ur nessin ara, i wakken-nni, balak ahat ad fehmen. Ur d-qqaret ara tura ur nessin ara. Ula d timɣarin sɛant, amek qqaren, portable. Ciwaw-nsen i ileḥḥu. Faites quelque chose. 40 000 militants. Je sais pas. Awal ar ɣur-wen, Basta, si tu veux, neɣ Bakli, je sais pas. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, tanemmirt, le collectif mi d-tessuliḍ ar dagina, ar sari-dagi-nwen, weltma Malika, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, imeslayen i d-tenniḍ d tament daɣen, ayen i d-tenniḍ daɣen ikeččem ar wul, ayen i d-tenniḍ daɣen la logique i d-thedreḍ. Donc, i walaɣ ara gma-tneɣ yezwar-iyi-d cwiya ma d-imeslay, neɣ umu ad d-yini azul fell-awen, bac ad nkemmel discours. Vas-y, a gma, xaṭer depuis tout à l'heure ad s-qqareɣ vas-y, ulac, balak yecɣel. Walaɣ ara ma tessnemt neɣ ur tessinem ara. Azul fell-awen. Sɛeddi kan awal, Malika, nekk yeqqim d axeddam. Cka yettunebga le collectif, mais nekk yeqqim d axeddam. Voilà. D'accord, d'accord, a Baṭa, ad iɛin Rebbi, incallah, ad iɛin Rebbi. Donc, a weltma Malika, d acu am d-iniɣ? Ur d-qqareɣ ara, ur d-teqqim ara teqbaylit, ur d-qqareɣ ara ayen nniḍen, ad d-iniɣ. Azul a mes amis. Ur d-qqareɣ ara ayen nniḍen, ad d-iniɣ kan lɛibad-agi-na n tpusi, lɛibad ad ssnen, am d-iniɣ yiwet lɛefsa, weltma Malika, am tt-id-iniɣ, ussan iɛeddan xeddmeɣ les cagnottes, xeddmeɣ les cagnottes, xeddmeɣ-tent sur Facebook i watmaten-nneɣ n Tezmalt. Imagine-toi, imaginez-vous, isawel-iyi-d yiwen n bnadem, yenna-yak a weldi, yenna-yak a Bakli, yenna-yak yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d aɣ-tɛawneḍ, tanemmirt-inek, yettili-yas mliḥ umuḍin-nni, yenna-yak ur zmireɣ ara ad d-aliɣ ɣer live-inek, yenna-yak axaṭer ma uliɣ-d ɣer live-inek, i d-seqqlen les tickets, après ur ttṣubbuɣ ara ɣer tmurt, ma ṣubbeɣ ɣer tmurt i yi-ḥebsen wihin tihin, et cetera, et cetera. Donc, la chanson i d-tessufeɣ weltma-tneɣ Nadia daɣen, Dira Meɛṭub Lwennas, lxuf yezdeɣ ulawen. Ulac d acu ara tagadem. Mi a gma, jusqu'à quand lxuf-agi? Atan wid yellan di berra. Jusqu'à quand? D ayen i d-heddreɣ, weltma Malika, ulac d acu ara tagadem. Ulac. Je vais vous répondre, weltma Malika. Ana, pour moi, c'est Dda Ferhat qui devrait financer cette cagnotte. Parce que il est, d'une certaine façon, il est responsable. Il est responsable, la madame. Ah bah, 90 détenus à mort. Pendant que lui, il se la coule douce à Barbès. Ah, mes amis. Ah, ah, ah. Allez, Talon. Merci. Voilà. Ṣaḥit. Les Talon-agi, t'as rien à foutre ici. Il est responsable de quoi? Ur d-ini wara Ferḥat Mhenni, ruḥ ad tessensem times, neɣ ruḥ ad tesserɣem. Balak yenna-d, ruḥ ad tessensem times. Neɣ yenna-d, solidarisez a Leqbayel, ddukklet deg way gar-awen, i bac ad texsi i tceɛlen akka. Ur d-ini wara kecmet ar leḥbes, ur d-ini ara, ur d-ini wara nɣet. Voilà. Je suis pas un Ferḥati, je suis pas un makiste, mais je le défends daɣen imeslayen-agi d-nniɣ akka, ccmata. Bac i d-nniɣ, ur d-qqareɣ ara awal nniḍen. Ça dépend ara, Maurice Ɣalif, ça dépend ara. Voilà, d ayen i. Azul fell-awen irkelli. Azul fell-awen irkelli, j'espère bxir akk i tellam. Donc, tanemmirt i mi ɣ-d-tessulim ar srid-agi-nwen. Tura, ce qui veut dire, c'est juste bac akka ad nuɣal ar le sujet initial n srid-agi. Tura bac akken ad nemmeslay, neɣ ad nefk les détails ɣef acu, les démarches-agi ara xedmen les avocats, parce que llan wigad ay ileḥḥun, yerna fkan-d si lweqt-nsen, fkan-d si tedrimt-nsen, ulac wi ten-iḥerṣen bac akken ad lḥun ɣef les détenus kabyles i yellan di lḥebs deg udabu azzayri. Donc, kullec d nitni i t-ixeddmen i yiman-nsen. Voilà, donc bac ad fkeɣ nekkini personnellement, ur zmireɣ ara ad fkeɣ au détail près, d nitni ad yili albaɛḍ n wussan, netta ad d-imeslayen ɣef teqsiṭ-agi, bac akken ad d-yefk aṭas imeslayen i izemren ad ɛawnen tiwaculin ay yettrajun awal i d-fkan au niveau international. Voilà. Donc, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet, une autre proposition, puisque ma yella, par exemple, teslam, un comité, il y a un comité, par exemple, Boualem Sansal, il a constitué un comité bac akken ad xedmen un sit-in, neɣ bac akken ad xedmen une marche de Paris, neɣ ma yella, par exemple, le journaliste-nni Christopher, ma yella, par exemple, un membre de sa famille, neɣ sa famille, neɣ ma yella, par exemple, imeddukal-is, bɣan ad xedmen un sit-in neɣ ad xedmen une marche di Paris, ilaq ad nruḥ ar ɣur-sen bac ad sen-nini ad nemmeslay akked-sen, ad nexdem une cause commune. Ad nruḥ s la banderole, ad nruḥ s les drapeaux, bac akkenni ad nbedd akked-sen, bac ad ɣ-d-twali l'Amnesty International, bac akkenni ad nemmeslay sur les détenus, sur les prisonniers-nni i yeṭṭef udabu azzayri. Tanemmirt-nwen. Nekk ur fhimeɣ acemma. Buɛlam Ṣenṣal ibaciwen tihen, Buɛlam Ṣenṣal, Buɛlam Ṣenṣal, c'est un pion le pouvoir. Ulac wi t-yessinen ara, ssnen-t akk lɛibad. I bac ad tabaɛeɣ Buɛlam Ṣenṣal, nekk ad tebɛeɣ les ancêtres-inu. A weddi a gma, nniɣ-ak-d, on va faire cause commune. Nekkini ur k-qqareɣ ara Buɛlam Ṣenṣal. Comme c'est un détenu, c'est juste pour faire une cause commune. Aql-ik 2019 di lḥirak, 99 les collectifs de la place de la République, leɛmer msefhamen gar-asen. Voilà. Lmeɛna-s ma nebɣa ad nessufeɣ imeḥbas n ṛṛay-nneɣ, imeḥbas n ṛṛay-nneɣ, ilaq d la Kabylie ay myeɛqalen, ilaq d Leqbayel ay myeɛqalen gar-asen. Ula akk neɛqel wiyi nniḍen. Nekkni nezwar-iten ar kullec. Mačči s Buɛlam Ṣenṣal, neɣ s Double Kanon, neɣ s Qasi, neɣ s Busaɛd, ala Leqbayel i nesɛa, les chanteurs i nesɛa, i yessusmen i tedyant yecban tagi. Gar-asen Lewnis Ayt Mengellat, i umi neqqar d agerruj n teqbaylit. Déjà, tufiḍ-ik amek ay argaz lɛali, yeɛni, yettuɣal-d yiwen ṣṣut d afuḥan dinna. Ma ɛlinac, donc, yettsemma taqbaylit ad teqqim d taqbaylit, imeḥbas iruḥen, neẓra belli ruḥen di lbaṭel. Ulac wi yeẓrin ara belli di lbaṭel i llan imeḥbas deg leḥbus, condamnés à mort, wigad i yenɣan Ǧamal, wigad i yesserɣen, atnad libre, fkan-asen, sulin-asen di legrad. Lḥemdullah, nekkini d acu sɛiɣ d lɛali-t, nekk heddreɣ-d s yisem-iw. Heddreɣ-d s yisem-iw, heddreɣ-d s la photo-inu, d ayagi akk i sɛiɣ d lɛali-t nekkini. À part annect-agi ur sɛiɣ cay d lɛali-t. Wigad i yenɣan Ǧamal Ben Smaɛil, wigad i yesserɣen la Kabylie, atnad rnan-asen itran ɣef tuyat-nsen. Ma d nekkni tura bla bla, nekk ad ruḥeɣ Ṣenṣal. Aṣenṣal kkseɣ-as amikru. Lɛerbi Ziṭuṭ kkseɣ-as amikru deg la République, yusa-d ɣer la Guerre-inu ad ihder, nniɣ-as ma thedderc hna ntaya. Nniɣ-as ma thedderc dagi, nniɣ-as ur theddreḍ ara dagi keččini. Bravo. Mačči d nutni ad aɣ-islemden taqbaylit, neɣ ad aɣ-islemden nationalisme, neɣ ad aɣ-islemden tilelli, neɣ ad aɣ-islemden combat, neɣ amek i s-qqaren, ayen nniḍen. D imeɣnasen si zik. Wa Bakri, wa Bakri. Mon but, muqel, mon but, c'est de sensibiliser le maximum de gens. Il faut faire beaucoup d'écho bac akken i aɣ-d-slen, a Bakli. D wagi kan i d tikti-inu. Slan-ak-d mebla wigad-agi, slan-ak-d jiniṭen. Ijiniṭen, ur mak ijiniṭen. Tamusni collectif akk la place la République, neffeɣ deg 2019 ar lḥirak, 99 les collectifs i yellan deg la place la République, mmuten susmen. Wa tuɣ-it ddula, wa yessusem, wa yugad, wa yerwel. Yeqqim-d umussu n Mak i d-yeqqimen. Je le dis, je suis pas un Mak, yeqqim-d umussu n Mak, yettdifandi ɣef izerfan deg Uqbayli, yettdifandi ɣef izerfan deg umdan deg la Kabylie. Yerna yettdifandi ɣef izerfan deg umdan deg l'Algérie. Justement. Mačči kan deg teqbaylit, xas yebɣa timunent, yebɣa wagi, imi yettdifandi, xaṭer c'est un exemple, azekka ad t-id-tebɛen akk wiyaḍ, ad t-id-tebɛen Icawiyen, ad t-id-tebɛen, et cetera. Ttwaḥeqren lɛibad deg l'Algérie merra. Ttwaḥeqren deg Imẓab, ttwaḥeqren Imẓabiyen, d Imaziɣen i llan. Kamal Ddin Fexxar nɣan-t, iwacu i t-nɣan? Iwacu nɣan Kamal Ddin Fexxar? Axaṭer c'était normalement d netta i yellan le premier secrétaire du FFS. Netta i d-désigné, netta i d-désigné Dda Lḥusin Ayt Ḥmed. Yewwi-as-d Karim Tabu, Karim Cceɛbawiya. Yewwi-as, nɣan-t meskin, axaṭer netta yesɛa taqbaylit. Anida-t Ɛli Baba Neǧǧar? Atan di lḥebs 19 n sna-agi, atan di lḥebs. Ɛehd n Butefliqa i yekcem ar lḥebs. Ur d-ifiɣ ara yemmut Butefliqa, rkan iɣsan-is, mazal Ɛli Baba Neǧǧar atan deg lḥebs. Ad ẓran belli le MAK-agi yejjin-iten, amussu-agi n le MAK yejjin-iten, yejjin-iten mačči kan ɣef teqbaylit i yesdifendi, yesdifendi ɣef l'Algérie entière, yesdifendi ɣef Imẓabiyen, yesdifendi ɣef Icawiyen, yesdifendi même ɣef Aɛraben i yellan akken deg Lezzayer, yettwakkes-asen lḥeqq-nsen. Ugan i yeqqaren akken beɛ, gul beɛ u tebbeɛ. Tu vois, lmeɛna-s wigad-agi-na, imeḥbas-agi-na, Larebɛa At Yiraten, nessusem fell-asen. Nekkni i yessusmen, nekkni i yebɣan. Yenna-yak Meɛtub Lwennas, ula d Larebɛa At Yiraten. Semmeḥ-iyi, a Bakli, a Bakli, a Bakli, semmeḥ-iyi, nekki d tamuɣli. Uɣalet-d kan ar sujet, nekkni sujet-nneɣ toujours ad d-nettuɣal kan les otages n Larebɛa n At Yiraten, ayen yeḍran d Larebɛa n At Yiraten, amek i nezmer ad nili yid-sen, la solution ara d-naf bac ad d-naf tifrat i tfamilin-nsen. Ur zmireɣ ad d-fkeɣ la solution a weltma taɛzizt a Tiziri. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ la solution, amek i nezmer ad nɛawen, amek i nezmer ad nsensibiliser, amek i nezmer ad nexdem et tout. Nekkni tura kra n umussu i yellan, yella ar tama n warrac n Larebɛa n At Yiraten ass-agi, mreḥba fell-as. A weltma taɛzizt, ur tteffɣet ara si sujet. Non, semḥet-iyi, a Bakli, a Bakli, a Bakli, a Bakli. Le collectif Larebɛa n At Yiraten qui a réclamé ça. Ssneɣ Larebɛa At Yiraten, ssneɣ mmi-s Larebɛa At Yiraten, yenna-yak wigad i d leɛmer-nsen. Nekkni, autant que le collectif ur tezmir ara ad d-tehder, tefka-yaɣ-d i nekkni, tefka-yaɣ-d i nekkni afud, tenna-d ma tzemrem ad d-thedrem deg nnuba-nneɣ. Umbeɛd elle a réclamé plusieurs fois, tenna-yawen le sujet, c'est les otages, Larebɛa n At Yiraten. D ayen i nhedder, d ayen i nhedder, d ayen i nhedder, Larebɛa At Yiraten, les otages, Larebɛa At Yiraten, nhedder, i bac iruḥ tura a weltma taɛzizt, a Tiziri, atan neẓra Malika, atan neẓra akkit, iruḥ tura in-asen lɛibad-agi ad snin la pétition, ttugaden, d acu ttugaden? Nniɣ-am-d, ḥkiɣ-am-d l'histoire-inu deg la cagnotte, yessawel-iyi-d bnadem, d mmi-s n weltma-s i ttɛawaneɣ, i mulki, yenna-k ur zmireɣ ara ad d-rriɣ srid. Axaṭer keččini akka, nekki je suis pas un makiste, imir-nni, daɣen, ar tura daɣen, ur walaɣ ara nekkini, balak tura ad uɣaleɣ d amakiste, neɣ je m'en fous, yenna-yak ur zmireɣ ara ad d-rriɣ, yenna-yak keččini, ma uliɣ-d ar ɣur-k, ur ttṣubbuɣ ara ar tmurt, lɛibad-nneɣ ttagaden, ad d-nniɣ ad sen-qelɛen aqerruy. D ayagi i d-nenna, nefka-tt-id kan akkit s tuffla akkit, nebɣa ad d-nini lɛibad-agi, lxuf-agi tettagadem akka, ur ttagadet ara, axaṭer llan lɛibad mmuten imawlan-nsen, ur ruḥen ara ar tmurt ad ten-id-walin, llan lɛibad mmutent tyemmatin-nsen, ur ruḥen ara ar Collectif beddel lgest bac akka ad d-nsali. Passer la parole, axaṭer win ad d-ihḍren 5 dqayeq-nni, passer la parole. Efk-iyi lkunt-agi kan, modérateur, leɛnaya. Cukkeɣ jjin-aɣ cwiya s lehdur-agi i d-heddreɣ akka. Semḥet-iyi. Ad kupiɣ parole balak ṣṣubeḥ. Non, a Bakli, ur ɣ-tejjiniḍ ara, nsi kan ad nqeɛɛed lgest, puisque win azellal ulac-it ass-agi. Iqeɛɛed i win iqeɛɛed, le collectif i t-id-ixedmen tella weltma-tneɣ Malika dagi. Voilà, atan yuli-d Zellal, atan yuli-d Zellal, tura ad iqeɛɛed lgest. Iqeɛɛed mliḥ daɣen, aṭas i iqeɛɛed, mačči mi tura weltma taɛzizt. Xaṭi, non, ur teṭṭalayeḍ ara les commentaires. Azul fell-awen. Cwi cwi kan fell-ak, puisque ur teṭṭalayeḍ ara les commentaires. Nnan-d ad ɣ-d-salim neɣ ad nruḥ. Weltma taɛzizt, je m'en fous, d acu lxuf i yellan gar Leqbayel tura ugin ad ssnen la pétition. La pétition n Meɛṭub Lwennas ugin ad ssnen. Ad ssnen mačči s yismawen-nsen. D ayen i yellan, yettma la colère-agi d-nniɣ akka, balak ur m-yeɛǧib ara lḥal, neɣ ur m-yeɛǧib ara lḥal, neɣ nekkini ayen i d-hedreɣ, nekk i t-id-ihedren, mačči d collectif, mačči d Nna Malika, mačči d Basṭa, mačči d Uccen, mačči d Zellal, mačči d winat, nniɣ-d ayen yellan deg wul-iw, nniɣ-d Bakli Učči Aql-i s wudem-iw, ɣef wayagi i d-ceɛleɣ la cam-inu, à chaque fois ad d-aliɣ deg srid. Azul fell-awen. Azul fell-awen, ay atma tisetmatin. Bakli, Bakli, a gma fehmeɣ-k-in, mačči akk wid yettnaɣen ɣef tlelli am Bakli neɣ am Zellal neɣ am Uccen. Akka, nekkni lwaǧeb-nneɣ kan ad t-nexdem, wid yettnaɣen ɣef tlelli, a gma, teggul, Aqbayli n liseɣ, tamurt taqbaylit turew-d, teǧǧa-d irgazen n liseɣ, at lḥeqq. Ttnaɣen mgal lbaṭel, lbaṭel-agi iɛedda tilas. Aql-aɣ dagi, le collectif Larebɛa n At Yiraten ixdem-aɣ-d srid mkul lexmis, i wakken kan ad s-nini i twaculin, mačči weḥd-wen i tellam. Llan at Larebɛa n At Yiraten daɣ d iḥerkiyen, llan at Larebɛa n At Yiraten, am akka i d-teqqareḍ deg imeslayen-ik, ad d-temlileḍ lɛebd, ad k-yini ccah, d nutni i xedmen-tt. Malheureusement, nekkini qqareɣ-asen i yimdanen am wigi, qqareɣ-asen d kenwi i tt-ixedmen, mačči d nutni i tt-ixedmen, d kunwi. Voilà, alors, nekkni akk d Larebɛa n At Iraten, lbaṭel yeḍran deg tmurt n Leqbayel, ayen yeḍran deg Larebɛa n At Iraten, neẓra belli kan d lbaṭel, llan yimdanen ulac-iten deg umkan refden-ten. D tidet a sidi, yella yiwen yewwet-it s coup de pied, la fouille-nni diɣ ilaq ad d-nesmekti, acuɣer, acḥal n, qrib 400 n terwiḥin i iruḥen, timɣarin, imɣaren, tilawin enceintes, igerdan, anwa i ɣ-yesserɣen? Anwa i ɣ-yesserɣen? I wigi, anda-t leḥsab-nsen? Anda-t leḥsab-nsen wigi? Leqbayel ẓran d Ǧebbar Mhenni i ɣ-yesserɣen, ẓran d leklan-agi n ddewla, ẓran belli Leqbayel kan i d-yettnekkaren, d Leqbayel kan i tent-yettaɣen. Mi tamsalt n Larebɛa n At Iraten, ad d-nini d lbaṭel, aql-aɣ dagi, ad nessefhem i yimdanen. Ma d lɛebd akkagi yettagaden, yettawi-d des justificatifs, ulac aɣilif, ur tt-yumuɣ ara. Nekkini ẓriɣ kan d acu i ilaq ad xedmeɣ. Après yiwen isemma-yi makiste neɣ mačči makiste, nekk d aqbayli, d aqbayli, bɣiɣ ad idireɣ d aqbayli, ulac wara yekksen taqbaylit-iw, ulac wara ileɛben ɣef laṣel-iw. D aqbayli i lliɣ, semmi akken i k-yehwa. Umakist-agi daɣ d aqbayli, d acu-t umakist, i la planète Mars i d-yeffeɣ, neɣ? D aqbayli, le MAK-agi nneɣ. Voilà, nesɛeddi awal, azul akk fell-awen, s-iniɣ i le collectif n Larebɛa n At Iraten, suref-iyi, sɛiɣ asiwel, ɣef daya i fi d-uliɣ après ṣubbeɣ. Ad neɛreḍ kan ad nesɛeddi awal i yal yiwen, ẓriɣ ara wid amenzu, ad tkemmel weltma-tneɣ i yellan dagi Tiziri, s-iniɣ tanemmirt-im. U tanemmirt i kunwi yellan s wadda ɣur-w, ad tettum tapotit le maximum, axaṭer llan wid i ɣ-yettesinyaliyen. U nekk toujours qqareɣ-t-id, akaddu i yi-d-ceyyɛen, anda i d-wwiɣ, ttawiɣ-t-id, zerrɛeɣ-t dagi i le collectif n Larebɛa n At Iraten, afus deg ufus, taɛkemt ẓayen ad tifsus. Tanemmirt i Bakli i d-ikecmen akkagi, hat ddurt tis snat i yella dagi, d amdan ixeddmen sridat. Yettaǧǧa sridat-ines, yezmer ad iruḥ ad yexdem srid nniḍen, maca atah dagi s wudem-is yettmeslay-d, yettruḥu-d Larebɛa n At Iraten, nekk ttwaliɣ Bakli d mmi-s n Larebɛa n At Iraten, xas akken llan at Larebɛa n At Iraten tikwal ur ttilin ara dagi, llan même les condamnés à mort n Larebɛa n At Iraten, atni dagi di lɣerba, tikwal ur ttilin ara ahat stufan neɣ acu, le plus important ilaq ad neḥbes sridat-nneɣ, uccen diɣ ixeddem sridat, mecka ad yaweḍ Larebɛa n At Iraten, ixeddem sridat, nessaram tiɣri-nneɣ ad taweḍ ar yan n win ixeddmen sridat, yettmeslay akka ɣef les condamnés à mort, i iheddren akkagi d aḥeqqi mgal lbaṭel. Ilaq ad nemniyet dagi, wakken ad nini i udabu, at Larebɛa mačči weḥd-sen, u d at Larebɛa i ɣ-yesduklen. Tanemmirt-nwen. Wid akkagi meḥsub yesḥassen ara s wawal-agi, ulac ttkal fell-asen. Wigi akka normalement, wid yettmeslayen s yisem n Larebɛa n At Iraten, ass-agi d tadwilt n le collectif n Larebɛa n At Iraten, s-d-nefk afus. Win ara ipartajin, ḥbes srid-ik a sidi. Ḥbes srid-ik, ruḥ ad testeɛfuḍ, ruḥ ad teṭṭseḍ, xdem ayen i k-yehwan ad txedmeḍ. Mais mačči le collectif ad yexdem, le collectif ixeddem tikkelt i ddurt, kečč ad truḥeḍ ad s-txedmeḍ anda nniḍen. Walaɣ ara nekkini, tagi c'est l'hypocrisie nekk ar ɣur-i. Voilà, c'est l'hypocrisie. Sɛiɣ akk ddurt ad xedmeɣ srid mi yi-yehwa, mi txeddmeɣ ara srid i lweqt i ixdem le collectif n Larebɛa n At Iraten. Tanemmirt-nwen, ad nesɛeddi awal, ad d-uɣaleɣ ɣer wetma-tneɣ ad d-inan wid i yezwaren. Ixaṣṣan aql-aɣ axxam-agi, ad nekkes akk lxilaf gar-aneɣ, nruḥ-d ɣef le collectif asentel, bla ma nettu la pétition. La pétition, ilaq diɣ ad nemmeslay fell-as, win ad d-ifken asteqsi, amek ara nestenyi, amek ara nexdem. Tiɣri mazal ur tewwiḍ ara, tiɣri tewwiḍ ara, d nekkni ay yessawḍen tiɣri i Iqbayliyen, ur neqqar ara stenyan kan 1000 personnes neɣ 300 personnes, ad nlum iman-nneɣ qbel, acuɣer ur nesɛedda ara tiɣri-nneɣ ɣef imeḥbas-agi, ɣef le collectif-agi, acuɣer ur nesɛedda ara tiɣri-nneɣ ɣef la pétition-agi. Awal ɣer-wen. Iruḥ tura, Tanziri, Ma tessurfem-iyi, nekki ad ṣubbeɣ, umbeɛd ma yefka tagnit ad ɛawdeɣ ad d-aliɣ, parce que d axeddam ur ttaṭṭafeɣ ara amkan. Xaṭi, Tiziri, yella Zellal, ça veut dire, yella Zellal kan, nekki au contraire, ad ṣubbeɣ, ad ẓriɣ ara wid amenzu. Ruḥ a Basṭa, a gma, ruḥ axxam d axxam. Nekk daɣen ur ẓriɣ ara, retard. Illa, awen-qqareɣ, illa Bakli ihedder. Umbeɛd le Kabyle, normalement, non? Le Kabyle, Blazi, azul fell-ak a gma, awal ɣur-k a gma. Partagez ay atmaten le maximum, partagez ttxil-wet. L'insoumis, akk wid i ɣ-d-yettkumantin, azul fell-awen, Mass Ǧamal, akken ma tellam, azul fell-awen. Win iwalan ur yesɛi ara d acu ara d-yernu neɣ acu, yezmer ad iṣubb, ad d-alin wiyaḍ nniḍen, ad nefk amkan i watmaten-nneɣ, i tsetmatin-nneɣ. Wid yellan s wadda, partagez, papotit ttxil-wet, i wakken ad sen-nini aql-aɣ dagi, u mazal ad nili dagi, d awezɣi ad nessusem. Awal, le Kabyle Blasi. Sɛeddi-yas i yuccen, kini ad awal-iw, ad uɣaleɣ ticki. Sɛeddi-yas i yuccen. Ruḥ, ur ẓriɣ ara Mass Buɛlam ma yella gar-aneɣ. Uccen, awal ɣur-k, yuccen. Azul, azul fell-awen, tanemmirt imi tefkam awal. Tazwara ad d-iniɣ i collectif, semḥeḍ, ça fait 3 jours deg ur lliɣ ara. Le dernier date, que les commentaires, j'étais pas à l'aise. Nuɣal-d déjà ad d-nini, sliɣ déjà ttmeslayem toujours ɣef imeḥbas. Yeɛjeb-iyi le point i d-yenna Bakli, c'est le moment, dayen. Nɛedda akin, nfat, nɛeṭṭel. Nekk qqareɣ-t-id si zik, ilaq ad neffɣet. Ilaq ad nesɛu ciṭṭaḥ la conscience, iwacu ma ttidireɣ nekkini? La majorité ɣran akk. Ma ur zmireɣ ara ad d-exprimiɣ acu ttxemmimeɣ, acu ɣriɣ, acu ttɛiceɣ di ddunit-iw, iwacu tudert-agi? Iwacu-s? C'est le moment ad ffɣen lɣaci. Nniɣ-t-id même i les familles la dernière fois. Sincèrement, mačči d asefsi akk sefsayeɣ, bac ad ddun lɛibad akk, ilaq ad tḥerkemt kunemti. J'appelle à les familles, iderman, iderman, mačči kan la famille, iderman. Kečč ala meḥbus aneggaru yesɛa 100 deg udrum-is. Kun yewwi ara nnif, yal adrum ad d-ifk 100, ad truḥem ad tɣelqem, ad truḥem ɣer la police-nni n Larebɛa, s-tinim awit-aneɣ ar mmi-tneɣ. Tebɣam mmi-twen? Awit-iyi ar mmi, rnut-iyi ar mmi, ad d-yas win rnu-yi ar gma, win as-yini rnu-yi ar mmi-s xalti, win as-yini rnu-yi ar mmi-s ɛemmi, ad teffɣem akken i xeddmen medden, ur nenni ara ḥekmet lgirra. Sinon, ma teqqam ad d-neffeɣ, aɣ-wten, alors c'est leur stratégie i tt-sxedmen akken i wen-d-yenna Ḥmed Uyeḥya, nniɣ-awen-d Surya tebda s tjeǧǧigt. Asmi ɣ-wwin iberkanen ad tt-ttren, mi tekker lgirra dadi. Xaṭer lxuf-agi, ttḥassaɣ am akken il y a deux clans, même l'opposition-agi n ddula n Lezzayer, il joue sur cette stratégie, aɣ-sewḥacayen. Il y a des gens, il y a des gens, nnan-as uccen-iw seg rwel, nekk ay icciɛ f uqerruy. Aband ay uccen. Semḥ-iyi kan a gma, nekk i igezmen awal, mi d-kfiɣ awal, yesɛedda-k-d zzellala, jjiren, hder ɣef yiman-ik. Nekkini ruḥeɣ, wteɣ ɣef lḥeqq-ik, kečč ay yettɛicin din. Nekk zemreɣ ad seqsiɣ ad rẓeɣ tilifun, ur d-ttbaneɣ ara, aql-i ruḥeɣ. Semḥeɣ-awen tamurt-nni. Kečč i yellan dinna, ma yettqaḍ akka wigad i yellan akka, kenwi i yellan dinna, gma-k i yellan dinna. Nekk aql-i di lɣerba. Ar umennuɣ zwareɣ. Ya, rǧu a gma, mačči s amennuɣ i d-tusiḍ, a Narabac, wala commentaire, nekk i k-ikksen stylo, wala les commentaires-ik, mačči d amennuɣ i d-nusa dagi, ad nehder ɣef imeḥbas. Ur d-nusa ad nerr le pouvoir. Tekksem stylo, tekksem kullec, tesɛam le pouvoir. Le pouvoir, ruḥ ad txedmemt anda ad txedmemt. Amac ad Narabac ad txedmeḍ, le pouvoir. Mačči d ula keččini, ruḥ ad txedmeḍ. Voilà, sɛiɣ le pouvoir, sɛiɣ le pouvoir, ṣubbeɣ, ṣubbeɣ, sɛiɣ le pouvoir, ṣubbeɣ. Nekk i k-iṣubben, ucaya, waya Narabac, ẓer, tesɛeddaḍ ula kečč lḥebs. Déjà, kul yiwen yesɛa. I tkupi wala la parole i lɛibad, wagi d waḥed, après hḍer i k-d-iɛǧben, ur k-d-fkan la parole. Suref-iyi, tagi s-d-iniɣ i Narabac, sɛeddan-d akk lɣaci, chaque yiwen yesɛa l'expérience-is. Ma tesɛeddaḍ lḥebs di lbaṭel, fell-ak ad nehder ɣef lbaṭel-nni. Nekk ad hedreɣ si berra. Nekkni aql-aɣ nehder si berra. Nezmer ad nerẓ tilifun, ad nruḥ ad nelhu d ccɣel-nneɣ. Mais yewwi-aneɣ nnif, d ayagi umi nezmer. Kker dinna, kan lliɣ dinna ad kkreɣ, wwin-k ɣer lḥebs, tjerrbeḍ le contraire, tjerrbeḍ lḥebs, d acu-t? Ur tettuggadeḍ ara, aql-i sɛeddaɣ-d lḥebs deg la guerre, ur ttuggadeɣ ara. Llan lɛibad ttawḍen ttergigi, ur ttuggadeɣ ara, parce que jerrbeɣ dayen. Neqqar-ak tiyita ur k-ineqqen ara kter fort, dayen. Iffeɣ-d. Fell-ak ad nhedder, ffeɣ-d akken c'est une, vraiment ṣawet tiɣri, akken teqqar ṣawet ar leǧnas. À l'opinion internationale. Yenna-yawen-t-id ula d Meɛtub, xaṭer tura theddrem akk ɣef Ferḥat. Ferḥat iruḥ ɣer lberrani, d aḥerki. Asmi wen-t-id-yenna Meɛtub di le plateau n France. Yenna ini-as ad nsawel i l'opinion internationale ad d-inṭeq. Acḥal i yessawel Lwennas en plein deg plateau? Ay, neɣ safi mi nsawel wid aɣ-iḥudden ad d-inim d lḥerka. Yettwaḥqer, yettwarkeḍ, ur nezmir ara iman-nneɣ s Leqbayel ass-agi. Tekfa zzux-nni, nekkni d arraw n Ɛmiruc, d arraw n Lwennas, nekkni ur zéro ass-agi, win d-iɛeddan aɣ-iḥqer. Aql-aɣ nettwarkeḍ. Ur nesɛi ara lhiba, ur nesɛi ara tissas, ur nesɛi ara tirrugza. Ma d awal nekkni ɣaḍen i d-yeqqar tikwal win. Ayen i d-Lwennas, akken tfuk deg-neɣ tirrugza, nettugad wa ara d-ineṭqen. Tfuk deg-neɣ tirrugza, nettugad wa ara d-ineṭqen. Akka i t-id-yenna Lwennas. Ass-agi ad twalim lbaṭel, condamné à mort, ad ken-sserɣayen. Umbeɛd ay d-teqqarem, acimi ad nehder akka? Hḍeṛ-d ɣef imeḥbas, i d-nhedder ɣef imeḥbas, a Narabac. Kker kečč tekkiḍ ur tezmireḍ ad tekkreḍ dayen, jbed iman-ik, ur d-ttas ara ɣ-d-tiniḍ acu ara nexdem. Ma ur k-yeɛǧib acu nhedder, beddel ṛṛay. Mi nekkni ad d-nettak ṛṛay, d ṛṛay-iw i d-uliɣ i lcollectif, i tfamilin. Ɣef lcollectif i heddren Larebɛa Titen, ula ɣ-d-fkiɣ-d ṛṛay-iw, nniɣ-as ilaq ad d-ffɣen ḥab Larebɛa. Ad d-ffɣen iderman, mačči d ara ken-awin complet. Ad awin akk taddart, ad awin akk Larebɛa Titen ar lḥebs. Awit-iyi. Nekk ma d abbi ad qqimeɣ akked gma-nni condamné à mort, meqqar ad sɛeddaɣ akked-s aseggas. Ɛamayen, 3 snin meqqar ur d-iffiɣ ara, ad sɛeddaɣ 3 snin akked-s. Aw, ḥerket ssiɛqa. Xaṭer la stratégie, ttini akken i tugdi, ma tḥerkem ad teḍru d lgirra, même des fois, kma as-nesleɣ i kra les opposants-agi n ddula, neɣ les indépendantistes, i k-iqqaren ddula, safi, am akken ccɣel ttḥassaɣ ad teddun di lleɛb n ddula. Il faut jamais tugadem. Xaṭer nini d acu i bɣan ad ken-sugden. Tebɣam ad d-tawim tilelli, ilaq ad teffɣem s iberdan. Tebɣam ad takim, teqqarem akk Lwennas, Lwennas, smeḥset i tuɣac n Lwennas. Ffɣet-d am Lwennas ar lqaɛa, ih. D ayagi umi zemreɣ. Ma tebɣam ayen nniḍen, wigad i d-iqqaren, ffɣet-d tẓummem amek ara nruḥ. Xaṭer asmi lliɣ din i k-qqareɣ, a Nraba, asmi lliɣ din i k-qqareɣ i ddewla, zeddmeɣ s uqerru, ttaǧǧan-iyi weḥd-i. Di lakul ǧǧan-iyi weḥd-i, centre de formation ǧǧan-iyi weḥd-i, sruḥen-iyi akk temẓi. Waḥed défendre ad d-staxren. Di berra akk la police poursuite di lkumisarya weḥd-i, wiyaḍ rewlen. Njerreb akk. Kkret ihi kenwi. Mais nekk rewleɣ-d ar ddunit-agi n wayed lliɣ. Mais s kan uɣaleɣ ur ugadeɣ ara. Ula akka ḥekmen-iyi ur zmireɣ ad nṣubbeɣ. Ula akka asen-d-ɣilen nceggeɛ s axxam-nneɣ, ẓran ulac-iyi di tmurt. Ayɣer ara tceggɛem Rebbi convocation s axxam-nneɣ? Ayɣer ara tceggɛem leḥkem tḥekmem-iyi 5 snin? Ḥekmet-iyi 40 n sna. Ḥekmet-iyi 40 n sna. Ad njerreb akk, mačči ma nehder-d. Awal ar ɣur-wen, surfet-iyi. Tanemmirt, ay uccen. D tidet, tura lxuf-agi iẓerreb ixxamen, ilaq ad teẓreḍ akken iǧadarmiyen tura sirkulin tamurt taqbaylit, ad leqḍen yiwen yiwen. Mi akka, yiwwas, yiwwas ad yili l'étincelle d anda aɣref aqbayli ad d-yebbeɛzeq. Ilaq ad nuɣal ciṭuḥ. Ḥik azzel ad d-rnuɣ awal-agi, azzel ad d-rnuɣ awal-agi, la, nekk suref-iyi. Alors, puisque ad jemɛen yiwen yiwen. Mačči ḥma kfan-aneɣ ad nenṭeq, ad nenṭeq skud wwin 100, mazal-d 100, ad d-neṭqen 100-nni d-iqqimen, neɣ mu d-neṭqen 100-nni d-iqqimen, ad awin 50 daɣen, ad d-qqimen 50, acu mu zemren. Ad neṭqet-d, ad neṭqet-d skud ad ken-naxḍ akk, ad tsumun seg-wen yiwen yiwen, ad wen-ttekksen lǧehd, ad neṭqet tura. Ad telḥum ar nnger, ar lmut, ad neṭqet. Nekk ad hedreɣ, dagi mu zemreɣ ad hedreɣ. Mbeɛd ayen nniḍen ẓriɣ acu xeddmeɣ. Kul yiwen yeẓra acu ixeddem di ddunit-is. Akka, Mass Uccen, akka, ḥaṣun, nekkni toujours nella, ass-nni n udabu, aql-aɣ nella dagi. Xas ssusmen tamurt taqbaylit, yiwwas ad neṭqen, aṭas i teɛdeb tmurt n Leqbayel, aṭas i iɛeddan fell-as, ilaq ad d-nesmekti 12-12-2019, les émeutes i yeḍran, sebɛa ilemẓiyen mi d-sseɣlin allen-nsen, après le Covid-nni, kksen-aɣ les concentrateurs, uqbel ad yekfu le Covid-nni, sserɣen-aɣ, ilaq ad teẓreḍ akken times-agi, qqaren-ak ḥaya, yenna-yak Dda Lwennas, ḥaya win akken i ineqqcen tibḥirt i yeẓran amek iga. Wid yellan di tmurt, mačči d nekkni ara ixemmen le constat, nutni ara ixemmen le constat, nutni i yeẓran amek i teddun. Ass-agi la confiance gar tmurt ulac, lxaṭer ɛummen les infiltrés, ɛummen wid yettruẓun, voilà, alors, acu ad d-nini, adabu ixelleṣ imelyaren d imelyaren ɣef tmurt taqbaylit. D aya ad d-iniɣ, de toute façon, wid yellan di lɣerba, ilaq des actions aussi. Wid yellan di lɣerba, ilaq nekkni ad sen-d-ifken asirem. Aṭas i ɛetben, ilaq ad d-nini tamurt n Leqbayel ɛeggben-tt, rẓan-tt, teqqim ɣef tgecrar. Wamma mačči nekkni ad sen-ifken les conseils, nutni i yeẓran d acu i ilaqen dihin. Maca, maɛlic, c'est la résistance. On est ici résistants, numen s uɣref aqbayli. Asmi ara d-iffeɣ uɣref aqbayli, d tuffɣa-nni n tlelli. Dayen, asmi ara d-iffeɣ ugdud aqbayli, d tuffɣa n tlelli. Ass-agi, amennuɣ i d-yeqqimen d amennuɣ n pacifique. Adabu amersan d win yebɣan ad ɣ-yessaweḍ ar wayen nniḍen. Amennuɣ n pacifique, nesɛa quand même un gouvernement ass-agi yessawaḍen tiɣri ɣer leǧnas d akken nettwaḥqar, annect-agi n lbaṭel. Llan wid yeɣran, llan wid yessnen, qeddcen deg wayagi. Ma d nekkni, aql-aɣ n wid anda d-ssawlen ayen umi nezmer, aql-aɣ dagi. Le collectif, ad s-nini toujours aql-aɣ ɣer tama-nwen. Yal lexmis-agi, tanemmirt i Massa ɣ-d-ixedmen déjà les live-agi. C'est plus important i wakken ad d-nini aql-aɣ dagi, u nettemlal-d akk les indépendantistes, ijmeɛ-aɣ-d akk Massa Malika, Buɛlam Afir, Bakli, Uccen, u nekkini, d wid akk ixeddmen sridat, d ayen igerrzen s waṭas. Ma d gma-tneɣ Narabas, nessaram ad d-yuɣal, ad d-yini tamuɣli-ines, yal netta, ad d-yini awal-is. D ayen kan srid-agi, nettak awal i yal yiwen. Ur nelli ara dagi pour les attaques personnelles, ur nelli ara dagi wakken ad k-ḥemyeɣ neɣ ad yi-tḥemyeḍ, ayen yeḍran deg Wat Larebɛa n At Yiraten, acekti ula ḥedd. Xẓer kan les condamnés à mort, txeẓreḍ wid yemmuten d imuddren, ur tezmireḍ ara ad d-tcektiḍ keččini, ad d-yaḍ aql-i di tmurt sɛeddiɣ lḥebs, mi ara tmuqleḍ wid yellan condamnés à mort, ayen yeḍran deg drus par rapport ar wiyaḍ nniḍen, neɣ ayen i ɣ-yeḍran nekkni diɣ wakken ad neccekti neɣ ad nettru, nger-d iman-nneɣ ɣer umennuɣ, aql-aɣ ad nkemmel deg umennuɣ, ad d-nawi asirem i wiyaḍ nniḍen, u mačči weḥd-neɣ i nella, llan yimdanen nniḍen, autant que c'est pacifique, ad nkemmel pacifique-agi, ahat yiwwas ad naweḍ s pacifique, neɣ ma ulac nezmer i kullec, ɣef talwit nezmer i ccwal. Tanemmirt-nwen, ad nesɛeddi awal ar gma-tneɣ Karim, neɣ ẓriɣ ara Mass Buɛlam ma yemmeslay-d uqbel, aḥeqqa d Terreur d'élite i d-yuɣalen. A Terreur d'élite, awal. Azul fell-awen. Azul. Azul fell-awen, pour une autre lḥif ala ɣ-yettṣubbun, neɣ d albaɛḍ i ɣ-d-yettṣubbun, neɣ je ne sais pas. Lmuhim, nekkni, Ur d-nsell ara a Tirara. Peut-être nekk i yesɛan la connexion. Oui, tsellem-iyi-d, muqel kan, ay uccen a gma neɣ Karim. Tsellem-iyi-d, tsellem-iyi-d i nekkini neɣ ala? Axaṭer Tirara ur selleɣ ara. Nekk i yesɛan la connexion peut-être. Nesla ara i netta, netta i yesɛan la connexion, nesla très bien. Donc, Tirara, dilit, aql-ak, ça va pas cwiya la connexion-inek. Nesla-k d aslan. Parce que aql-aɣ di tmurt n lḥif, mazal lḥif. C'est tout. Ok. Allah yester. Lmuhim, tura, tura tsellem-iyi-d. Yarḥem waldikum. Tura ay atmaten, tura ay atmaten, mi ara yili, aql-aɣ ad nehder ɣef atmaten-agi-nneɣ i wwin ar leḥbus. Asmi i ten-wwin arkelli, han ad d-nini l'opération-nni, amek i s-qqaren, l'opération-nni n tmes, l'opération, iwqeɛ-itt akk tazzliwin, wahraḥu, han wwin-d ssiyed, akken i k-qqaren, xedmen akk tafarirt-nni xedmen arkelli. Ay atmaten, asmi i ttnejmaɛent tfamilin dagi ɣur-neɣ di la cité Ɛebban Remḍan. Il y a des gens, il y a des gens ad ɛeddin, ad ten-walin kan dinna msakit, wa tilawin ttrunt, irgazen-nsent ttrun. Ulac akk win iruḥen ar ɣur-sen bac ad ten-issutuni. Ḥaca li ma yestahel. Ufan-d iman-nsen weḥd-sen. Xedmen zeɛma, yyaw ad nɣelqet tamdint, yyaw ad nɣelqet akk les commerces, yyaw ad nɣelqet akk anat. Finalement, aqbayli ur d-ifrak, ḥaca li ma yestahel. Aqbayli ur d-ifrak. Il y a des gens, ad d-tiniḍ, yyaw ad nexdem une grève une semaine, ulac même pas de service minimum, ad mmten lɣaci f duru. Llan kra, ils préfèrent duru-nni wala lɛebd-nni. Ḥaca li ma yestahel, xaṭer je généralise pas. Mazal irgazen, mazal tilawin. Que msakit, anwa kan ala yettḥasaben msakit? Ttḥasaben d'abord imeḥbas-nni iruḥen di leɣlaḍ msakit, yiwet, akken i qqaren, ani d-isellek Rebbi. U tis tnayen, les familles-nsen llan kra, widak-nni iruḥen di lbaṭel, llan kra msakit ay atmaten. Imawlan-nsen mmuten arrêt cardiaque, mmuten s lefqaɛi i mmuten. S lfeqɛat. Mmuten combien de gens di tuddar-agi yerɣan, ulac wihin iwalan. Yemmut lɛebd, ad s-yeɛfu Rebbi, xaṭer ula d winna d tarwiḥt. Yallah, une polémique, yallah, Leqbayel, ṣḥab Larebɛa n At Yiraten, dinaten, c'est des tueurs à gages, ṣḥab Larebɛa, d aya, ṣḥab Larebɛa. Ur ẓrin ara ani d Larebɛa, c'est le cœur de l'Algérie. Ur ẓrin ara ani d Larebɛa i d isem-is i d awal-is. D Larebɛa i d-yefkan les guerriers, akken i qqaren, i aggravin l'histoire. Ay atmaten, Larebɛa asmi i d-teffɣent tfamilin-nni msakit imeḥbas. Am winna yesɣen abuhal, mumnin rwaḥ aɣ-tɛiwnem. Ulac même pas, même pas lɛebd i d-iruḥen ad hen-issutuni. Alors, nekkni s kra lɛibad Larebɛa arkelli. Akken i qqaren, une minorité, il peut pas travailler sur une majorité. Ay atmaten, dinna i neẓra belli ad nqeṭṭeɛ layas. Llan lxawa ar ass-a n wussan ad xeddmen. Ala, ay uccen ur d-xeddem ara akkagi, ala, non. Xaṭer nekkini dagi aql-i di tmermiṭ, la ẓerreɣ acu iḍerrun. Nekk d mmi-s n At Yiraten. Ça veut dire, ur zmireḍ ara, ulac lɛebd ara yesɛeddin ar wanda k-yini, ahna tifamilin-agi msakit, ahna. Tura tifamilin-agi msakit uɣalen ad ttazzalen ɣef warraw-nsen, inter wilaya. Asmi llan kan balak di Lezzayer, ahan ad d-nini yeqreb. I win ad fken ar win akken i qqaren ar Tinduf, neɣ ad t-fken ar Beccar, neɣ ad t-fken ar Saɛda, neɣ ad t-fken. Llan kra msakit helken. Ad iruḥ durant le voyage, ad yeqqim 2 jours aller bac ad d-iẓer 5 minutes mmi-s-nni, ad d-yuɣal 2 jours retour. Ay aḥbib, mačči kan d lexlaṣ, mačči kan d leɛtab fell-as. Asmi akken i k-qqaren i d-tebda tfamilin ad tetteffɣeḍ, akken i k-qqaren ad, lukan d-llan lɛibad i n-issutunin, s-ninin ur ttaggad, ula d arraw-nwen-agi d arraw-nneɣ, atmaten-nwen-agi d atmaten-nneɣ. Wi, tili imiren, ad k-inin l'union fait la force, tili même adabu-agi amesbaṭli, akken i k-qqaren, ad yergagi. Axaṭer asmi yemmut Germaḥ Masinisa, ad s-yeɛfu Rebbi, zzhir yebda-d si Larebɛa, iṭerḍeq akk anat. Iṭerḍeq partout. Nekkni asmi d-yewweḍ ltur-nneɣ Larebɛa, llan lxawa d anezhi ttnezzihen. Avec tous mes respects ɣef winat-agi. Ḥaca li ma yestahel. Mačči ad d-tazzleḍ i d-tawiḍ tapuciṭ uyefki neɣ snat tbagiḍin di le moment-nni n wasmi rɣan lɛibad, asmi terɣa akk lǧiha-agi n Larebɛa, asmi terɣa la Kabylie, dɣa ad tǧeɛleḍ tu m'as soutenu s win. Laẓ ur ineqq ara ay atmaten. I ineqqen d lfeqɛat. I ineqqen d ttexmam. Awal-iw ar da. Akken i qqaren daɣen ad d-nernu anat, ad d-nesqerdec ad nečč ciṭuḥ n wawal i imeddukal-agi-nneɣ. Tanemmirt-ik, a mmi-s n Larebɛa n At Iraten. Tanemmirt-ik d tameqqrant. Yerḥem waldik. Mazal ḥemmleɣ imeslayen i d-tettmeslayeḍ, ɣef wayen i d-teqqareḍ, surtout awal ma d-tiniḍ ḥaca li ma yestahel, akken. Non, la, la, semmeḥ-iyi, Azellal a gma, semmeḥ-iyi, je vous coupe par respect. Wa atmaten, ma d-nini, axaṭer nekkini ma heddreɣ, c'est pas en général, je généralise pas. Parce que mazal irgazen, mazal widak iberrnen cclaɣem. Mi llan kra sɛan cclaɣem, yehwa-yasen kan ǧǧan-ten. Ḥaca li ma yestahel. Xaṭer ad twaliḍ lɛebd, tura newweḍ-d ar yiwen lweqt, ay atmaten, ad twaliḍ lɛebd, zeɛma d lɛebd, d argaz akken i qqaren d lexliqa n Rebbi, mais au fond de lui-même teḥrem ar tif tmeṭṭut tafeḥlit. Awal-agi ar lefhem. Xaṭer je préfère tikwal aql-i autant que xeddmeɣ d axeddam ucunti, wellah ar tikwal ar axir ad msewwaqeɣ akked tmeṭṭut tafeḥlit, wala ad temsewwaqeḍ akked wergaz-nni-ines, ḥacakum d rxis. Avec tous mes respects i wawal-agi. A Tirur, ma tsurfeḍ ur k-gezmeɣ awal s tiẓeṭ kan. Ur awa tettum ma sucen aṭas ara d-yemmeslayen. Rapide kan, rapide kan. Suref-iyi, Azellal, rapide kan. Awal-agi nniɣ-t-id acḥal-agi, la solution. Wagi i k-iqqaren la solution, hani yenna-yawen-tt-id, lukan tfehmem acu d-yenna Tirur. Tella la solution deg wawal-is, mačči le constat. Yefka-yawen-d la solution. Daxel yella le constat, mais la solution izwar-d s yis. Tis snat, ma k-d-nini, awen-kumneɣ s teqbaylit, xaṭer asmi tella teqbaylit teqqar-as: "Kker a mmi, ur ttawi ara tuwdayt." Xas akka d wawal-agi n tuwdayt, belli nekkni ur nekni ara même i wudayen, asmi d-usan wudayen, syin i d-yekka wawal-agi ur s-nekni ara la i wudayen, la walu, ur ttawi ara tuwdayt, ur kennu yiwen, wwet baba-k ikkat. Ili-k d argaz a mmi, saɛef, éviter lmacakil, mais ma yeḥṛec-ik yiwen iwweḍ-d ar anda akken ilaq ara, ur ttawi ara tawdayt. Imir-nni nbedd. Ass-agi, nekki d tilawin i swayes ɣef ad ttekleɣ. Asma ad d-kkrent tilawin i yettrebbin arraw-nsent, ad s-qqarent: "Kker, ili-k d izem. Ur ttawi ara tawdayt, imir-nni ad nreyusi." Semmeḥ-iyi ay uccen, s'il vous plaît. Awal yeǧǧa-t-id waggaw-nneɣ. Ad s-yeɛfu Rebbi. Kker skud teǧǧuǧgeḍ. Xaṭer ur uzen, isem-is, lǧedra-k après ma terka, ay aḥbib, ulac, ur tezmireḍ ara ad d-tefkeḍ même pas, akken i k-qqaren, aynat, ur tezmireḍ ara même pas ad d-tefkeḍ lḥebb. Amek ayɣer i s-qqaren Leqbayel la nerreẓ wala neknu? A gma-inu, lḥeqq-nni ad t-id-iniɣ, bedra, tu veux ou pas. Amek i d-truḥeḍ i tekkseḍ lbista f aɛrur-iw yerna ad susmeɣ, neɣ? Oh, awal-agi lefhem. Xaṭer tikwal nhedder s lemɛani. Awal-iw ar da, ad neǧǧ akk i watmaten-nneɣ akk ad sqerdcen akk ciṭuḥ, ciṭuḥ. Xaṭer wigad-agi, atmaten-agi-nneɣ yellan daxel la photo-agi, Ala msakit, ala akken i k-qqaren, ala win yewten d wi ttewten i yeẓran d acu t-yuɣen. Ala nutni tura msakit i yeẓran d acu ten-yuɣen. Wa yeddigradi la santé-ines, wa akken i k-qqaren, wa iperdi l'espoir, as-yini dayen tura ddunit-iw ad tkemmel akk d ṭṭlam, Allah yesṭer. Kul yiwen amek. Azul fell-awen, bɣiɣ ad d-hedreɣ cwiya ɣef sujet-agi. Azul fell-awen. Sujet-agi, imeḥbas, aql-aneɣ tura en 2025, cfiɣ tazwara-nni akk akken kan d-ixleq lMAK, mbeɛd sima yettali yettwassen akk ixeddem les marches et tout ça, meqbel akk ad t-interdin, et cetera. Ad naweḍ ar la répression yellan ass-agi. Cfiɣ, nekkini ur ttwassneɣ ara, ur bɣiɣ ara ad ttwassneɣ di ccɣel-agi, axaṭer sennin-t liḥala. Cfiɣ ma xeddmen akken les réunions yakk, qqareɣ-asen déjà le débat-agi-nwen, débat-agi-nwen déjà, je suis, ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis pas d'accord akk amek la perspective. Aɣilas, suref-iyi, Aɣilas, neẓra acu tettxemmimeḍ, anef-as ad ikemmel, a Yucen, anef-as ad ikemmel, anef-as ad ikemmel. Dqiqa kan, dqiqa kan, ẓer, ala, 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 dik, ẓer, semḥ-iyi kan, ad nehder ɣef imeḥbas, ẓriɣ aniwa ur tettedduḍ, Aɣilas, ssneɣ-k mliḥ, mliḥ, ad nehder ɣef imeḥbas. Ttaxer-iyi le MAK, tu es d'accord avec le MAK, neɣ tu es pas d'accord avec le MAK, on s'en fiche. Neẓra ddewla tamesbaṭlit, tewwi même di lḥirakist. Tajaddit-nni ixeddmen lḥirakist, tessefra-yahen di lḥebs. Nqac-nni, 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 amezwaru i yewwin. Semḥ-iyi, aqcic-nni violin akken i t-iziɣen, nqac-nni. Ḥdeq ciṭṭaḥ, eǧǧ-iyi ad d-kfuɣ awal. D ayagi kan. Ɣef imeḥbas ad d-hedreɣ. Kemmel awal-ik, Aɣilas, ruḥ. Qqareɣ-asen belli Azellal, azellal, azul, Aɣilas. Arǧu kan, Tiziri, di leɛnaya. Karim, Dda Buɛlam ur d-yehdir. Karim ur d-yehdir, Dda Buɛlam ur d-yehdir. Vraiment, d ṣṣeḥ, normalement, Karim ad d-yehder. C'est anormal, même les commentaires, ils ont réclamé ça. Voilà, ad d-yehder Karim, umbeɛd Dda Buɛlam, umbeɛd dayen, ifat lancer, tura, dayen, lancer, tfak awal-iw 2 secondes, 30 secondes, d ayagi kan, ṣebret kan 30 secondes, rapide ad kfuɣ. Ṣafi, cfiɣ asmi s-neqqar akken belli lecɣal-agi, ça va mal finir parce qu'à bout d'un moment, d lḥebs, mɣur ad teddun les jeunes. Ṣawaḍ i Dda Buɛlam, qader la situation, Dda Buɛlam, ad d-yehder Dda Buɛlam. A Bakli, ttxil-k, ma ulac aɣilif, ttxil-k, anef-as ad ikemmel awal-is. Ttxil-k, a Bakli, ma ulac aɣilif, oh là là. A gma Zlal, efk la parole i Dda Buɛlam. A Bakli, a Bakli, yiwen kan ara yettbeddan. Azellal, azellal, semḥ-iyi kan, azellal. Iẓra, a Bakli, iẓra a Bakli aniwa yetteddu, yusa-d wagi ad iwet deg-neɣ di Leqbayel, akken ɣelṭen, iwwi-ten lmak di lbaṭel, neẓra aniwa yetteddu wagi. Acu k-tṣubba, ki tṣubba, suref-iyi azellal, ẓriɣ aniwa yetteddu, ssneɣ-t mliḥ, mliḥ wagi. Ad d-yas ad ak-yini lmak wacu i d-ǧǧan. Ad d-yas ad ak-yini ccah s tahlil. Atmaten tisetmatin, modérateur illa insoumis, d amdan yessen aṭas n yemdanen, diɣenni Bakli d amdan i yessen aṭas n yemdanen, uccen d amdan yessen aṭas n yemdanen. Ilaq lɛebd akka tessnem, lɛebd tessnem, ur t-tettaǧǧat ara akk ad d-yemmeslay, i wakken ad ɣ-yessexṣer awal. Wala akka i k-t-id-iniɣ a Zlal. Ad wen-t-id-iniɣ, ad s-t-id-iniɣ i Massa-agi i d-ixedmen collectif, ad wen-t-id-iniɣ, y a pas de problème, annect-agi ulac uɣilif. Axaṭer ẓriɣ anda i iteddu umdan-agi, yewwi-tt-id akk tin, wihin, tihin, hḍeṛ-aɣ-d kan ar le sujet, poser-as-d lɛibad di question, tuli-d même Tziri, tenna-yas-d, kcem-d le sujet, hḍeṛ-d ɣef imeḥbas, hḍeṛ-d ɣef imeḥbas, sinon, ay argaz lɛali, ruḥ ur d-heddeṛ ara politiquement, neɣ le MAK, neɣ Qasi, neɣ Buzɛar, neɣ Exactement, a Bakli, oui, oui. On reste sur le même sujet. Tanemmirt a mmi-s n Larebɛa At Yiraten. Donc, ad nesɛeddi awal i Mass Buɛlam, ttxil-wet, ay atmaten, ad d-yemmeslay Buɛlam d amezwaru, après Karim. La parole-inu, atan, ɣas zwareɣ-d ar dagi, fkiɣ-d la parole-inu, ila Dda Buɛlam, lɛibad i d-fkin la parole-nsen, u tanemmirt-nwen, a gma Zlal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac ugur, ulac ugur. Tanemmirt, ur tt-ssineɣ ara, imi tessnem akka, imi tfehmem uqbel ad ifak awal, voilà, ma ibeddel-aɣ asuji neɣ akken aɣ-yeǧǧ nmerreẓ dagi neɣ acu, c'est pas la peine. Wid yellan les commentaires daɣ, a Yeɛqub a gma, aṭas i tessneḍ deg yemdanen, wid ara ɣ-d-ikecmen i wakken ad ɣ-rwin lḥal dagi, ad ɣ-d-rnun aṭṭan n igebbaṭan-agi i nerfed, ur nesɛi ara lweqt i wayagi, ur s-ttaket ara ṣubbit direct, neɣ win tessnem akka bloquit direct. Mass Buɛlam, testufaḍ a gma Buɛlam, deg mi d-uliɣ telliḍ dagi, ur ẓriɣ ara ma temmeslayeḍ neɣ aya. Buɛlam a gma Afir, azul fell-ak. Azul, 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 azul fell-awen, azul fell-awent. Azul. Nekkni nettraǧu, ur nḥar ara l'essentiel, d ameslay ad nettmeslay. Tanemmirt i yal yiwen, tanemmirt i yal yiwet i d-iddan deg ubrid-agi. n tegmat, abrid-agi useḥbiber, abrid-agi usmekti imeḥbas, tiwaculin-nsen, tamurt taqbaylit s umata. Tamurt taqbaylit, ad t-id-nini kan, mačči am id ass-a i tesɛa imeḥbas, mačči iḍelli kan, mačči ilindi, mačči 3 snin ayaki neɣ 20 sna ayaki, seg wasmi teffeɣ Fransa, adabu-agi amhersan azzayri yeɣli-d fell-aneɣ, mebla akken qqaren ṛṛeḥma. Alors, wigad i yebɣan ad hen-d-inin belli imeḥbas n Larebɛa n Ayt Iraten llan wigad c'est des condamnés à mort, neẓra yakk, nekkni neẓra, aṭas ur yeẓrin ara. C'est pour ça wen-iniɣ tanemmirt-nwen i leqdic-agi usaki, aql-iken ad teldim allen, ad tessefhamem, kemmlet akka, ur feččlet ara. Leqdic am aki yeḥwaǧ ara ubas neɣ aseggas, leqdic n kul ass, ad nesnimmer yal yiwen, ttwaliɣ akka di les réseaux sociaux dayaki, ahat i nesɛa, yewjed-d akka gar ifassen-nneɣ, ilaq ad t-nesseqdec akken iwata, akka ad tesseqdacemt akka kunwi. Ilaq ad d-nini kan, llan leqdicat wiyaḍnin, ilaq ad nessexdem neɣ ad nelḥu deg-sen neɣ ad nessimɣur. Yewwi-d lḥal ad nexdem akka des campagnes d'information anda ad n-organiser, que ça soit à travers ayen at isem-is les réseaux-yaki, llan imdanen ay atmaten ur ẓrin ara amek ad xedmen. Ẓran lbaṭel ay yettɛeddi fell-asen yal ass. Waki walan-t, axaṭer ttidiren-t. Iqqim-asen-d ttawilat ilaq ad sqedcen, neɣ ttawilat swayes ad qablen lbaṭel-agi. Llan di tmurt d irgazen d tilawin yessefruruyen awal, yesselḥayen awal, lɛibad-agi ilaq ad d-akin ciṭuḥ, neɣ ad ssimɣuren leqdic-agi, i wakken ad sleḥqen ahat tiririt i yal yiwen di tmurt taqbaylit, axaṭer d nitni, encore une fois, fuɣef ad tɛeddi lmeḥna ṣṣbeḥ tameddit. Ur d-qqareɣ ara wigad yettidiren di berra, hnayen selken, twalam akk aṭas n les condamnés, i adabu-agi amhersan azzayri, ma hen-itabaɛ ar lmenfa neɣ ar l'exil, i wakken ad hen-yerẓ, i wakken ad yebḍu daɣ-ik Iqbayliyen. Yewwi-d lḥal, akka i d-nniɣ, les réseaux-yaki, ama à travers le collectif, ama à travers les lives, aql-iken ad txeddmem leqdic lɛali, ur feččlet ara. Mačči deg ubas i d-nniɣ, mačči d ccher, ad fehmen lɣaci timsal amek teddunt. La sensibilisation tewɛer mliḥ, axaṭer aql-ik ad tkeččmeḍ deg wallaɣ n wemdan, i wakken ad tesfehmeḍ ayen ur yefhim ara, i annect-a, walak encore une fois, ad tfeclem. Bɣiɣ ad d-iniɣ encore, ilaq ad d-nernu ɣef uẓeṭṭa-yaki n tmetti, ad d-nernu ama d les rassemblements, ama d les marches, ama d contacti wigad yettilin di berra, imḍebbren n tmura anda nettidir, i wakken encore ad d-hedren, mi ma d-hedren, tagi la pression-yaki internationale, teẓram yakan même Fransa ur teffiɣ ara s tmekḥal, mi i tella teḥkem lqern u 32 sna, teffeɣ s la pression internationale. Ça veut dire, yal leqdic yesɛa azal-is, yal leqdic, s wawal, s tebratin, même tibratin i yimeḥbas, kra ad awḍent, kra ur ttawḍent ara, ilaq ahat ad yili leqdic deg wanat-agi, deg uḥric-agi, pour psychologiquement, imeḥbas ur ttḥassan ara iman-nsen weḥd-sen. Nekkini d win yeẓran di tmurt llan wigad iqeddcen s wayen umi zemren, gma-tneɣ Lina mi i d-ihder kan akka, ẓriɣ belli il a survolé ciṭuḥ, llan ma yezmer ad yawi justement ama d lmakla i twaculin, ama d tadrimt i twaculin, wiki c'est des gestes qui ont une grande valeur i lɛibad-nni yellan akken di ddiq, ḥaca win qqaren akken i yewten, i win yettewten, i yeẓran ddeqt amek tella. Sinon, awal aneggaru i bɣiɣ ad d-iniɣ, même les réseaux sociaux-agi, nezmer ad d-nekriyit akka d tiswiɛin neɣ des moments anda ad nheddret ɣef izerfan n wemdan, i wakken ad d-nessaki, i wakken Iqbayliyen ur nesɛi ara atmaten anda nelmed, ur nesɛi ara iɣerbazen, ur nesɛi ara anda ad nfurmi tisuta neɣ ilmeẓyen. nezmer ad nesseqdec deg uẓeṭṭa-yagi n tmetti, umaway s wass kan akka ssaɛa i wass, ad d-nehder akka d acu-ten izerfan n wemdan, d acu-tt la citoyenneté, d acu-ten les droits fondamentaux, amek, d acu-tt teɣdemt, annect-aka yakk d ayen ay yettekkin, d ayen ay yesǧehden tagmat-agi i la prise de conscience n lɛibad, i wakken ad d-kkren justement ur ttsussumen ara mgal lbaṭel-agi. Alors, annect-aka yakk d ayen ad hen-yawin ahat i wakken ad nxelqet, même avec tin ixeddem gma-tneɣ Umari, aṭas i yellan, les partenariats-agi neɣ amɛawen-agi i yessequma, wikad yettdafaɛen ɣef izerfan neɣ wikad yettnaɣen ɣef izerfan n wemdan, ilaq ad nesseǧhed leqdic am waki. Sinon, ad nmuqlet même les médias tura, nekk ttheggiɣ akka ciṭ n leqdic, ad ceyyɛeɣ i les médias, ahat, probablement avec des communiqués détaillés, les médias ad d-hedren ɣef imeḥbas akka, ɣef lbaṭel-agi yettɛeddin akka fell-aneɣ di tmurt taqbaylit, di berra, ddaw udabu-yagi neɣ ddaw lbaṭel udabu-yagi amhersan azzayri. Alors, awal encore aneggaru kan, ur feččlet ara, ur ttarrat ara zzɛaf-nwen ɣef yal yiwen. Ǧǧet lweqt i yiman-nwen, xedmet akk ayen umi tzemrem, ad nexdem akk ayen umi nezmer, yal yiwen deg-neɣ, ciṭ ciṭ, akken qqaren, aɛeqqa aɛeqqa, ad temdel lqella. D acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, afus deg ufus. Fell-ak, Mass Buɛlam, diɣ d win i ireḍlen, d win i ɣ-d-yettakken, d acu, a Yucen? Kkes amikru-inek, sefhem-aɣ-d a Yucen, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Kkes amikru-inek. Ad nesɛeddi i gma-tneɣ Karim, Karim. Xeddmeɣ akka, acu neqqar, tapoter, partager, daymen. Non, wala aṭas, sincèrement, wala dagi, wala dagi, 4580 les j'aime en 5 minutes. Tanemmirt-nwen, kemmlet, ur ḥebbset ara, ay atmaten. Voilà. Llan wid i ɣ-yettsenyaden. Surtout tapoter, azellal, surtout tapoter, tapoter, ma yella aṭas n les cas, yettali l'algorithme, yettɛeddi ar wiyaḍ, suggérer le live i wiyaḍ, ad teqqim suggérer le live. Ma tdewwer ṭwal, ma tdewwer si ǧahel, akka kunti ma txeddmeḍ akka, dɣa akk les lives ur tessineḍ ara, parce que sɛan aṭas n les cas. Aṭas n les vues, ilaq ad Tanemmirt, wid ad d-yettabonnin da ɣur-i, ur tettum le collectif-agi, yal lexmis nettili dagi, voilà, nesbeggan-d i udabu d akken imeḥbas-agi werǧin ad ten-neǧǧ, nesbeggan-d dakken aql-aɣ dagi ula d nekkni. Xedmet les j'aime ttxil-wet. Mass Karim, ad nesɛeddi awal i Mass Karim, après nruḥ ar Mass Ɣilas, après gma-tneɣ Aqbayli. Karim, azul, a laṣel, azul a gma Karim. Azul fell-awen, azul s umata, azul ar Leqbayel, a tiqbayliyin. Tanemmirt imi d-tulim, azul fell-akent a tiyemmatin imeḥbas. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, di tmurt ur zmiren ara ad hedren, donc nekkni ay yellan di la diaspora, d nekkni i ilaq ad norganizi dagi. Tura deg waya, ad tettwaḥceḍ 87 bis-agi, tella la pétition-agi, tzemreḍ ad testenyiḍ, mačči s yisem-ik, ar isem n wayeḍ, ur tesɛiḍ ara deg-s ayen aɣbel. Tzemreḍ ad testenyiḍ. Mi kan tefkiḍ deg tiɣri, nekk aql-i di l'Espagne, aql-i deg weḥd-i. Ama yella win yellan di l'Espagne, wi d-isawlen ama si Barcelone, ama si Madrid, zemreɣ ad déplaciɣ, ad nexdem la pétition, ad tt-nexdem deg ubrid. Ad tt-nexdem deg ubrid i wakken ad t-stenyin medden. Parce que nekkini aql-i di les Pays Basques, ẓriɣ amek tleḥḥu, ẓriɣ amek tella inat les Pays Basques-agi irkul, ẓriɣ stenyan irkul, testenyi irkul f inat-agi, déjà xedmeɣ kra lecɣal. Donc, mačči d lḥaǧa tagi iweɛren. Ad teffɣeḍ ɣer ubrid, ama s la tablette. Win yesɛan la tablette ad d-iffeɣ ɣer ubrid, aql-i nekkini dagi weḥd-i, ama wi llan i d-nnan leḥḥun, di sin yid-neɣ, y a pas de problème, di tlata irkul, a win yellan di l'Espagne, ad déplaciɣ d ɣur-s. Ad nruḥ, ad nexdem la pétition, ad ndemandi lɣaci ad tt-stenyin. Parce que neẓra d acu deg yeḍran, s kra aqbayli i yellan d aqbayli, yesɛa taqbaylit deg wul-is, yeẓra d acu deg yeḍran en 2022. Neẓra imeḥbas-nneɣ kecmen di lbaṭel, ulac wi tt-iẓran, mačči kan akka ad s-d-nettɛawad. Donc, tura, il faut passer A winat, à l'action. Il faut passer à l'action. Ur d-teggwari ara tagi, lhedra-agi di TikTok. Teggwara-d, ffeɣ ɣer wannar. Ffeɣ ɣer wannar, mačči d lhedra-agi kan. Lhedra-agi di TikTok, ay d-iniɣ tenniḍ-iyi-d après ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ neɣ dayen tettuḍ neɣ acu. Non. Ilaq ad neffeɣ. Ad neffeɣ ɣer wannar, ad d-nini. Voilà, nekk ad nefk-d seg wakud-iw nekkini. Nekk ad d-iniɣ, nekkini atan win i yellan di l'Espagne. Yella dagi d aqbayli, yesɛa taqbaylit deg wul-is, ad yi-d-ikuntakti, ad nruḥ ad nexdem la pétition-agi deg ubrid, ad neffeɣ ar wannar, s wannay, s kullec. Ad d-iffeɣ. Nekki ad dduɣ nekkini yid-s. Ad sent-d-iniɣ i tyemmatin, imeḥbas, ur ttagademt ara, jamais tellamt weḥd-kent neɣ arraw-nkent weḥd-sen. Jamais llan, jamais llan. Aql-aneɣ s idis-nsen, ama s kullec, ma yella seg ufus ara t-id-nefk, ma yella d awal ara t-id-nmudd, ma yella d kullec. Ula ta weḥd-sent mazal d iqbayliyen. Mazal d iqbayliyen, nekk mazal. Nniɣ-d, nekk mazal ad as-d-ɛiwdeɣ. Nekk aql-i di l'Espagne. Win i yellan di l'Espagne, ad yi-d-ikuntakti. Ad yi-d-ikuntakti. Ad nruḥ ad nexdem la pétition-agi deg ubrid. Deg ubrid. Ad nruḥ ad d-nejmeɛ les signatures la pétition-agi. Ta win yeddan, ta, nekkini nqed hedṛeɣ ɣef wigad-agi i ireggmen, wigad-agi d ccɣel wayeḍ, nekkini i d-ireggmen ad kksen. Nekk ad ttmuquleɣ amek ara navansi ar zdat. Ur ttmuquleɣ ara win ibeddlen asuji, yettbeddil ara, wi d-ireggmen, wi d-yergim ara. Je m'en fous. Nekk ad ttmuquleɣ amek ara neddu ar zdat. Lukan di ttṛipundi i wigad-agi, baqi ad ttṛipundi i Mass Aselway. Yettṛipundi i ibeɛɛac-agi. Wigad-agi d ibeɛɛac. Donc, kkes-asen-d kan, il faut ignorer irkelli ayen-agi. Ad sent-iniɣ akka i tyemmatin. Imeḥbas, aql-aɣ da, ad neqdec, u mazal ad neqdec, ur ttaysit ara, aql-aɣ ad nettxemmim akka, fell-as jamais weḥd-sent ay llant. Jamais weḥd-sent. Am nitenti, am arraw-nsent. Tanemmirt-nwen, tilelli imeḥbas, vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Mass Karim, aḥuddu aḥunnu fell-ak, d tikti s wazal-is, nessaram d akken srid akkagi ad mliyen Iqbayliyen yellan akkagi ffɣen cwiṭuḥ, ama di Lispan, ama di Ṭṭelyan, imi xuṣṣen dinna, ilaq ad ɛerḍen ad xedmen akkagi agraw d anda ara mlayen Iqbayliyen, d ssebba-agi ara ɣ-yessemlil taqbaylit, taqbaylit ad tesdukkel tarwa-s. La pétition, ad s-iniɣ i le collectif, la photo, tawlaft-agi i d-txedmeḍ, ulac le lien-nni n la pétition, wakken ad d-nessefhem i wid ara yestenyin, imaynuten i d-iruḥen akkagi, ad d-sfehmeɣ toujours la pétition, kra n win ara yestenyin ɣef imeḥbas-agi. Voilà, atah, ad tklikim am akka s wadda-agi, ad truḥem ar Google, ad tṭapim i Google https-agi, deux points, voilà, ad txedmeḍ akk annect-a ɣur-awen, ad tettum ɣer taggara, E majuscule. Le E-nni aneggaru, c'est majuscule. Ad d-ɣlim i la pétition-agi, la pétition-agi, mec i tklikiḍ fell-as, ad k-d-yefk ad txedmeḍ isem-ik, même am akka txedmeḍ le profil-inek mi hwak di TikTok, ad txedmeḍ isem-ik, ad txedmeḍ le prénom, ad txedmeḍ département-inek, tamurt i deg tettidireḍ. Après ad txedmeḍ l'email-inek, ad tklikiḍ signer, ad k-d-yefk ad tɛiwneḍ la pétition-agi à partir n 3 euros. Ma ulac, ma tebɣiḍ ara tɛawen 3 euros, ma tefkiḍ 3 euros pour la visibilité, wakken la pétition ad truḥ, llan les humains internationaux ay wayen lbaṭel-agi, llan d'ailleurs, walaɣ tefra la pétition-agi, llant snat, tella yiwet n Fransa, tella tayeḍ si Marikan, tagi i d-texdem akkagi le collectif n Marikan. Tin yellan di Fransa, tella di le compte-inu nekkini, ad d-truḥeḍ, ilaq ad testenyim i snat. Ad d-truḥem ar le compte-inu diɣenni, ad tella di le compte-inu seddaw le profil, ad tafeḍ le lien-nni. C'est pareil, ad tklikiḍ, ad txedmeḍ akk am akka, kif kif-itent, c'est la même procédure. Ɣur-awen kan ad tettum, tzemreḍ ad tpartajiḍ ar WhatsApp, i Facebook. Tzemreḍ, ilaq la confirmation ay atmaten, ad tuɣalem arma d l'email-nwen, ad wen-d-ceyyɛen l'email. Ad wen-d-xedmen l'email de confirmation, ad tuɣalem ar l'email, ad tklikiḍ signer i wakken ad tɛeddi. Mkul la signature ay atmaten, ilaq ad nesɛeddi un message, kra n win iqeddcen, kra n win yettmeslayen, la pétition-agi c'est plus important, neḥwaǧ azal n 5000 les pétitions. 5000 les signatures. Stenyit, tesɛam tineqqiṭ s wadda-nni, win yebɣan ad d-isban udem, ad d-isban isem-is, ad yuɣal anonyme, ad ikkuci la case-nni carré en bas, carrément, cocher, ad tuɣaleḍ anonyme. Stenyit ay atmaten n lberrani, testenyayen ɣef imeḥbas-agi-nneɣ. Ad ken-yawi nnif, stenyit, tanemmirt i wid i d-iqedcen ɣef les pétitions-agi, u tanemmirt i wid d-ittaken akk tiktiwin, ssarameɣ tikti ad tt-id-yawi yiwen d amaynut, d netta ara tt-izwiren di leqdic-agi. Am Karim, leqdic i d-yenna d ayen igerrzen s waṭas, c'est une très bonne idée. Awufan ad nesseqdec akk timsa-agi, win yesɛan akka tikti, ad tt-yezzuzer, ad tt-yerfed wayeḍ nniḍen diɣ, ad tt-yawi acuɣer xaṭi. Ad nesɛeddi awal ar gma-tneɣ Insoumis, azul a Mass Ɣilas, azul fell-ak, ay argaz n liser. Azul fell-awen, azul akk fell-awen, azul fell-awent. Atmaten-iw, tisetma, i yettilin di ttiɛad yal lexmis akka lawan-agi. Tura, ay atmaten, ini-as ul yeččur, ɛerqen lehdur. Yeɛreq wansi ara d-nebdu neɣ ansi ara d-nekfu ameslay. Tagi d tamsalt n nnif. Mi ara nettwali deg teswiɛt n leḥris deg i nettidir, waqila ay atmaten, tiyita tewweḍ s iɣes, d lbaṭel aberkan. Walaɣ, ḥulfaɣ, akken i s-yeqqar Lwennas, nḥulfa s tegmat tuḍen, tettaggad ad s-tebri nnif. Ass-agi, sḥassfeɣ s waṭas, sliɣ-d i kra n watmaten, ulin-d i wakken ad nadin ccwal. Mačči d taswiɛt anda akken ara nennaɣ gar-aneɣ, aɛdaw yewweḍ-d ar yiri lkanun. Nekni nessutur tagmat, nessutur tadukli, nessutur tamusni. Ma d agella nekni nxeddem amgarad gar-aneɣ, nutni ur xeddmen ara amgarad. Atmaten-nneɣ yeṭṭfen ar leḥbes, ɣef wacu yedra lbaṭel, parce que d iqbayliyen, mačči parce que Larebɛa n At Iraten. Parce que d iqbayliyen, ma d agella ggaren-aɣ ar leḥbus, ma d agella ttnuɣen-aɣ, ma d agella sruɣayen-aɣ, parce que d iqbayliyen. Nutni ur xeddmen ara amgarad gar-aneɣ. Ass-agi d lawan akken ad nesdakkel iɣallen, xaṭer yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. D lawan anda ara nemyeɛqal d atmaten. Qqaren-as win yefkan afus di gma-s, tikli ar ɣur-s. Nekkini, aql-in di Bgayet, aql-in di tmurt. Ma d agella yeḍra kra d Larebɛa, nekkini d mmi-s n Larebɛa, nekkini. Parce que d atmaten-iw. Ass azekka, ma d agella ɣliɣ, d nutni ara d-afeɣ ɣer yidis-iw. Ur ilaq ara ad nemyefk afus deg wagar-aneɣ. Ay atmaten, nekkini ad d-ssutreɣ kan, ɣas akken ahat dagi deg uẓeṭṭa n tmetti, ilaq ad neddakel ma d agella nwala les lives ttwaxdamen, ass-agi ad neddakel akk ar yiwen n live. Qqaren-as awal i t-iferrun d awal. Yal yiwen ad d-yefk tamuɣli-ines, yal yiwen ad ɣ-d-yefk ttawilat neɣ les solutions amek ara d-naf tifrat, ad neffeɣ deg uzabuq n ccwal-agi. Llant tyemmatin n yineḥbas dagi, imi ara rreɣ tajmilt tameqqrant, mes profondes pensées i tyemmatin ineḥbas, imi ur d-ittas ara yiḍes. Nekkini, j'avais un témoignage, ay atmaten, iḍelli kan, yiwen uneḥbus parmi les condamnés, yemma-s temmut par crise cardiaque. Tameṭṭut n gma-s terna temmut. Yeǧǧa-d rebɛa n twacult. Tameṭṭut-is tuḍen. Ass-agi, ay atmaten, ma d agella nella d iqbayliyen, ilaq ad nemmeslay s ṣṣwab. Ilaq ad kkren yergazen akked tlawin ara d-yerren aman ar tregwa. Tanemmirt ay atmaten imi d-tefkam awal, ad wen-ǧǧeɣ ameslay, tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, Mass Ɣilas, d imeslayen s wazal-nsen. Oui, awal i t-iferrun d awal, am akka i k-yenna Dda Lwennas, ma nessusem ad aɣ-mḥun. Alors, c'est la résistance, mazal nella, s-nini udabu, aql-aɣ nella. Ur ɣ-tettfakaḍ ara, ama d times, ur ur ɣ-tettfakaḍ ara, ama s ujenwi, ama s les clashs i ɣ-tettḥuccum. Imi aqbayli, am akka i k-yenna Dda Lwennas, luleɣ d aqbayli, isem-iw i umenɣi. Mass Uccen iruḥ, ad nesɛeddi awal ar uqbayli, a gma aqbayli, azul fell-ak. Ɣur-wen ad tettum apapuṭi, ha, s-neqsem cwiṭuḥ, les j'aime, ttxil-wet ay atmaten, les j'aime, ma ulac aɣilif. Awal ɣur-k ay aqbayli, azul fell-ak. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen mi d-tulim. Ad wen-d-iniɣ afud igerrzen, tanemmirt-nwen a leqdic i tqeddcem. D lɛibad akk i nessen sur les réseaux, theddrem, tettmeslayem tidet. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, afud igerrzen, parce que tidet, axaṭer ass-agi tuɛer di tmurt-nneɣ. Axaṭer tura kan, gar-d yiwet tamawt kan, llan wid i yettpressin ciṭuḥ ḥemqen. Surtout les modérateurs akk et tout. Wala tesliḍ-as-d akken yiwen umdan ikumaṣ ad yettmeslay, tennam-as nwala anda i tettedduḍ, tṣubbem, voilà. Nekki j'aimerais bien lɛibad am wid ad ten-teǧǧem, parce que juste ur yetteffeɣ ara f le sujet n waytmaten-nneɣ i umeḥbas, maɛlic, ad yini d lmak i ten-igren ar lḥebs. Parce que llan ḥaca iɛeggunen, kima zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Axaṭer imdanen tura ttxemmimen, ttriflicin, ttwalin, est-ce que d acu i d-yenna lɛebd-agi, est-ce que d ṣṣeḥ d lmak i yegren atmaten-nneɣ ɣer lḥebs? Ça veut dire wigi xeddmen i umussu, xeddmen i watmaten bla ma faqen, ad ten-nerna ar iɛeggunen ara yeddun akken yid-s. Ça veut dire wigi ǧǧet-ten, ilaq ara ten-teǧǧem ad ṣubben, ǧǧet-ten ad d-inin tidet, parce que wid i d-ittmeslayen akkit, llan wid i d-ifehmen à travers waya. Ça veut dire llan igad i yesɛan la haine, igad i yesɛan ayen aten akkagi, ddɣel-nni ar watmaten-nsen, safi ad d-binen d acu-ten. Ça veut dire yella yiwen mazal yettḥewwis ad yefhem, d netta ara t-isfehmen akteṛ. Ma d-yini d gma-s i t-igren ar lḥebs, mi tidet tettbin-d. Acuɣer ur d-yenni ara d le pouvoir algérien di lbaṭel, yella waya, yella waya. Xaṭer diɣen wigi ttmeslayen bla ma faqen, d wigi mi qqaren iɛeggunen, d lɛali-ten, ǧǧet-ten, ur ttḥiret ara fell-asen, ǧǧet-ten ad d-mmeslayen. Parce que tidet tettbin, lbaṭel yettbin, aql-aɣ nesɛa akk leɛqel. Nekki, l'exemple, mačči ur lliɣ ara deg umussu n lmak, mais d acu i yi-yeǧǧan tteffɣeɣ-d ar les marches, ma ad d-yorganizi umussu les marches, ad d-ffɣeɣ ar la marche, ma ad d-yini lemɛawna, parce que d gma, d aqbayli, ɣas ma llant leḥwayeǧ ur d-ɛǧibent ara, mais aṭas i d-iɛeǧben deg wayen ixeddmen, annect-agi d ameslay ara tt-yefrun. D ameslay, xaṭer ça veut dire wigi i d-yellan akka contre tidet, tteddun d lbaṭel, d acu i d-rnun nekki, ttenkurajin-iyi-d ass-agi, ttsutuniɣ lmak, azekka ad d-iniɣ nekki d amakist. Ad iliɣ donc deg umussu akk ya, ma zemreɣ. Ça veut dire wigi yettaken afud i tidet. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ, xaṭer ma d atmaten-nneɣ, amek i qqaren akkenni, nḥuss akk yes-sen, parce que neẓra di lbaṭel, d lḥaǧa ur neqbil ara ar daxel, xaṭer ass-agi kan d lxuf, d lxuf i izedɣen imdanen, i izedɣen ulawen. Ilaq ass-agi ad d-naf la solution, ad nekkes tuggdi-agi, belli ad nesɛu akk azref ad d-nehḍer. Hata wayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, nekk bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Ma la question, amek i s-qqaren, la compétition-agi d-organizin akka, ça veut dire, am nekki d yiwen d nekki, sya nniɣ-asen-d akka, sfehmen-iyi-d amek ur ssawḍeɣ ara ad kecmeɣ ɣer daxel le lien-nni belli ad signiɣ. Tu vois, ça veut dire, annect-agi ilaq s leɛqel, am akken ixuṣ uxeddim. Déjà, monsieur Omerri isefhem-iyi-d akkagi, mais sya toujours ad kecmeɣ ur ssawḍeɣ ara, peut-être nekk i yexḍan l'internet ur ssineɣ ara dans les réseaux-agi. Annect-agi ixuṣ ciṭuḥ ixeddim, ilaq ad ɣ-d-tɛawnem, ad ɣ-d-tesfehmem mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ afud igerrzen. Tanemmirt, tanemmirt ay Aqbayli. Ad neɛreḍ Umerri ad ak-d-yessefhem en détail, ma yella yestufa. Mass Umerri, azul. A Umerri, ad nuɣal ɣur-k a Bakli. D'accord. Umerri, Umerri balak. A Umerri, azul fell-ak a gma. Azul a Mass. A Umerri. A Mass Umerri, a gma. Ay, ẓriɣ ara ma ur d-nsell ara Umerri. Sa, ruḥ, a Umerri. Ruḥ a Bakli, tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ a gma, ma yella kra. D'accord. Kra nniḍen ad d-ternuḍ awal ɣur-k. Ayen yebɣun yili, ayen yebɣun yeḍra-d tura. Ad ssutreɣ lɛibad yellan dagina, 102-agi yellan akka dagina, partage srid-agi ay atmaten. D tamsalt n nnif, mačči sin bessif. Partage srid-agi, zuzret ay atmaten srid-agi, zuzret, zuzret. Republiyit. Mačči zuzret ara, publiyet deg les comptes-nwen, axaṭer ilaq ad teẓrem belli d atmaten-nneɣ daɣen, d Larebɛa At Yiraten, d idammen, d nneɣ, d Iqbayliyen, zuzret srid-agi. Le collectif-agi ixeddem-d un live, ixeddem-it-id yal lexmis. Ixeddem-d srid. Pour bac ad yessutini atmaten-is. Donc, nekkini, a gma Zellal, je vous promets, azekka ad xedmeɣ tavidyut ɣef ccɣel-agi-na, ad kecmeɣ lkunt-inek, ad d-awiɣ le lien-nni, republiyit, ad d-awiɣ le lien-nni, yergaz lɛali, ad d-awiɣ le lien-nni, le lien n ccɣel-agi-na, yerna ad d-hedreɣ, yerna ɣef ccɣel-agi-na, ɣef arrac n Larebɛa At Yiraten, surtout ɣef arrac n Larebɛa At Yiraten. Tura, on parle pas de Meryem Kennac. Ad tt-idker Rebbi s lxir. Tanemmirt, tanemmirt. Akk le lien-agi, la pétition-agi, d ayen yeɛnan akk imeḥbas, akk imeḥbas akk. Tanemmirt a Bakli. D tiɣri s wazal-is, awufan yal win ixeddmen sridat-agi, ad d-issefhem les détails, ad d-issefhem daɣ Iqbayliyen amek ara xedmen le lien-agi, ya d kečč ad terreḍ le profil-inek, ad tessefhmeḍ les détails, sentiḍ ad tklikiḍ le lien, ad txedmeḍ isem-ik, le prénom-inek, l'email-inek, le département-inek, tamurt-inek, confirmer, le plus important, confirmer toujours l'email a Mass Bakli. Voilà, nekkni diɣ ad tt-nezzuzer. Gedha fell-ak, d tiɣri s wazal-is, awufan, kra n win yellan d ameɣnas. Ad zuzreɣ, yerna ad tt-id-xedmeɣ sur TikTok, ad zuzreɣ, ad tt-xedmeɣ sur Facebook, ad zuzreɣ akk les groupes i sɛiɣ, anda yella uqbayli ad tt-iẓer. Après, smit-iyi akk yiwen d aɛjeb, smit-iyi amaki, smit-iyi aḥerki, smit-iyi wihen tihen, nekkini je m'en fous, nekkini wwḍeɣ-d ar yiwen point, a gma Zellal, yeɛya uqerruy-iw. Ma ttwaliɣ akka tiɣawsiwin yecban tigar-agi, ma ttwaliɣ atmaten-agi i d-iheddren akka, par exemple, Lansumi, lehdur i d-ihder, imeslayen i d-imeslay, neɣ ma ttwaliɣ aqcic-nni seg Larebɛa n Tirur, imeslayen i d-imeslay, neɛya après, dayen, dagina c'est bon, nemmut, nemmut, nemmut uqbel ad aɣ-tenɣem. Nemmut. Nemmut uqbel ad aɣ-tenɣem. Ma tebɣam ad aɣ-tkemmlem, kemmlet-aɣ. D ayen i yellan. Nekkni nemmut. Tanemmirt a Mass Bakli. Rǧu kan, collectif-agi-na. Suref-aɣ kan, suref-aɣ ttxil-k, illa waqila win yellan akka di Facebook, lxaṭer xeddem daɣ le collectif di Facebook, waqila yella l'intervenant, ad s-d-nesmuzget, ad nwali d acu ara ɣ-d-yini di Facebook a Bakli. D'accord. Sɛeddiɣ-t-id, azul i wid aɣ-d-ittwalin si Facebook diɣ, azul akk fell-awen. Ad nkupi amikru. Ad nkupi amikru, ad nesɛeddi awal i netta, oui. Ur d-nsell ara wetma, ma yella wi d-ittmeslayen di Facebook, ur d-nsell ara. Kkes amikru-inem. Voilà. Allô, allô, azul fell-ak a gma, ma yella temmeslayeḍ, aql-aɣ nekkni seg uẓeṭṭa-agi n TikTok, kunwi si Facebook, azul fell-awen. Awal ɣur-k a gma. Azul fell-ak, ur ẓriɣ ara ma tsellem-d akkagi. Akkagi nsell-ak-d, ad d-nini kan ad d-iqerreb labbaf-nni ɣer umikru n tilifu-agi-ines, ad yessemlil sin n tilifuwat, ixuṣ ciṭuḥ mi zeddig ṣṣut. Ah, d'accord, donc yebɛed cwiya. Igerrez akkagi, akkagi igerrez. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk leqdic-agi-nwen. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Nekkini ayen umi zemreɣ xeddmeɣ-t, wa t-xedmeɣ. Ulac wi ugadeɣ, ur ugadeɣ la ddewla, la iɛerbuben, la inselmen, ulac wi ugadeɣ. Taqbaylit-nneɣ d lsas, taqbaylit d jeddi, taqbaylit d iles-iw, taqbaylit d yemma, d setti, taqbaylit d la Kabylie-inu kamel, neɣ d Tamazɣa kamel, neɣ c'est l'Afrique du Nord s umata. Taqbaylit-iw nekkini d tamaziɣt diɣen, pourquoi pas. Taqbaylit-iw nekkini d win i yi-iḥemmlen, d win i yi-yefkan leqder, mačči d win i yi-yessegriben, mačči d win i yi-yettawin ar lḥebs ɣef yiles-iw, neɣ ara yi-yettmenasin, neɣ ara yi-iqerɛen abrid s axxam-iw, parce que nekk d aqbayli. Donc, ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i la page-agi-inek, Ad k-id-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aql-i c'est la première fois, yeɛni, i sliɣ, axaṭer acḥal ayagi, je suis un petit peu occupé, désolé. Meɛna, ad k-d-iniɣ, kemmel, ḥader anda meḥsub i tḥebsem. Ur ḥebbes ara, ulac d acu izemren ad k-isseɣli, madam tleḥḥuḍ ɣef teqbaylit. Parce que kečč d aqbayli, ulac d acu izemren ad k-isseɣli, xas teɣliḍ, ad d-tekkreḍ salamat akken qqaren s taɛrabt, ad d-tekkreḍ, ulac d acu k-yuɣen. Ɣas jebbden-k-id iqejjiren, jebbden-k-id deg utrigu, kečč lḥu, lḥu, lḥu ar zdat, ur ttxezzir ara, neɣ ur smeḥsis ara, ugad-nni i d-ixeddmen les bâtons dans les roues, neɣ i d-iṭeggaren imesmaren, bac akkenni ad k-squmcen, neɣ bac akkenni ad k-sderɣlen, neɣ ad k-awin ar ubrid n ṭṭlam, ad tettuḍ ayen si d-tɛeddaḍ, ad tettuḍ d acu-k. Wa imeḥbas-agi i yellan akk, surtout ugad yellan, meḥsub, mačči ɣef la drogue neɣ ɣef takerḍa, akken yebɣu yili, ugad yellan ɣef teqbaylit di lḥebs, ad wen-d-iniɣ, yettuɣaḍ lḥal, xaṭer ur yenɣi, ur yukir, ur yexdiɛ, ur yergim, ulac d acu yexdem, parce que d aqbayli. D aya, parce que yenna-d nekk d aqbayli. Akka am nekni akk aql-aɣ-id, nfan-aɣ-id akk parce que d Leqbayel. Yewɛer lḥal, ma nessusem, aql-aɣ nessusem, nessusem, bon, nekk aql-i dayen, d ačumɣar 67 sna, ma iɣaḍ-iyi lḥal. Ma iɣaḍ-iyi lḥal, ɣas akka. Iya, ɣef srid Aḥmed Aberkan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Voilà, awal-iw ar da, tanemmirt imi d-tessuliḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ṣaḥit a Dda Ḥmed, leɛqub ar 100 sna, mačči kan dɣa imi tesɛiḍ 67 sna, akken i k-qqaren ad tqeḍɛeḍ layas di ddunit, non. Kul yiwen, chacun, akken i k-qqaren, melmi i d-iwweḍ tewriqt-is ad iruḥ. Almuhim, ay atmaten, semḥet-iyi direct i yiwen i d-kecmeɣ daɣen. La yiwet lḥaǧa, Axxam d axxam-ik a gma, yerḥem waldikum, yerḥem waldikum, yiwen uɛeggan n Larebɛa n At Yiraten akka gar-aneɣ. Tanemmirt-ik, axxam d axxam-ik, aql-iken ɣef iqerray-nneɣ, yerḥem waldikum, yerḥem waldikum, merci, merci, aṭas, aṭas. Tura acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ay atmaten, tura c'est le moment, lukan ad d-ffɣent akka ciṭuḥ twaculin-agi n watmaten-nneɣ akka wwin. En même temps, nekkni ahen i d-netbeɛ, ad sen-neṭṭef ammas, parce que dayen msakit, nniɣ-awen-d, wa yemmut cardiaque, wa d lfeqqa, kul yiwen, wa la tettdigradi la santé les parents-ines. Ça veut dire, ay atmaten, dayen yewweḍ akken i qqaren, lmus yewweḍ s iɣes. Dayen. Tura adif-nni dayen qrib ad d-iṭṭerḍeq. Ɛyan lɣaci, ɛyan, ɛyan. Xaṭer ak qqareɣ, aql-aɣ dagi-nni, ya les sept, les huit-nni qui soutient le délinquant-agi qui nous gouverne, widak-nni ah nerra rrif. Akken i qqaren, d akanṭu i irennun ar unat, i irennun ar uqettun, mačči d aqettun i irennun ar ukanṭu. Ça veut dire, ay atmaten, qu'est-ce que je vous propose? Tifamilin-agi n watmaten-agi-nneɣ wwin akkagi di lbaṭel, ad ɛawdent ad d-ffɣent, ama la place n Ɛebban Remḍan, ama ad xedmen, akken i qqaren, une marche pacifique. Après, ad nwali les chiens de route-nni akk i d-ttceggiɛen akk, widak-nni i d-ttceggiɛen s 15, 100 000 yerna ad yernu ddel. Acu ara xedmen? Sinon, akken i qqaren daɣen, ad tuɣal, ma tlaq ad tuɣal forcément, ad tuɣal forcément. Ad tt-nebdu pacifique. Umbeɛd akit, ma d agella, akken i qqaren, ad d-slen i tiɣri, les familles-agi as-inin dayen neɛya, fket-aɣ-d arraw-nneɣ. Ur xdimen ara. Fket-aɣ-d, llant kra msakit tlawin ruḥen yergazen-nsent kan akka di lbaṭel. Xaṭer, attention, il y a des gens qui sont mariés msakit ǧǧan-d tilawin-nsen. Akken i qqaren deg yexxamen-nsen, ǧǧan-d dderya-nsen deg yexxamen-nsen. Ça veut dire, ay atmaten, d lawan daɣen ad d-ɛawed tani. Nekkini lɛebd ukud ssexsiɣ times, il s'est retrouvé, akken i qqaren, en prison. Oui, c'est grave. C'est très grave. Wallah, ay atmaten msakit, ma truḥ, xaṭer nekkini je parle avec ses parents. Wellah, ar ma truḥ yemma-s n weqcic-nni, ad truḥ ad t-id-tẓer meskint. Imagine ad kkren à 4 heures du matin, bac ad ruḥen toute la journée, ad t-ẓren di 5 dqayeq, daɣen ad d-uɣalen, ttawḍen, alors, puisque ttruḥun kerrun-d takeṛṛust, neɣ tikwal ttruḥun s tkeṛṛust-nsen. Imagine ad ruḥen combien de kilomètres, u ad d-uɣalen, ẓrim, aḥeqq Rebbi, at Mhenni, déjà, ma d ibedda, ad tbeddeḍ akka ssaɛa, ad tfecleḍ. Anef ada, imagine-it-d. Balak di kra ay argaz, ɛla xaṭer nekki j'ai vécu annect-agi 15 n sna, baba di lḥebs. Tfehmeḍ? Akka. Yemma, nkerru-d aṭaksi, i bac ad aɣ-yawi ɣer Tizi Wezzu, ad d-waliɣ baba di lḥebs. 15 n sna i d-isɛedda lḥebs. Aha kan a Bakli, justement, mi k-d-nniɣ d lekra, tura y a de location, y a la location de voiture, imagine ad d-yekru takeṛṛust, ad iruḥ. 91 i yekcem umɣar-nneɣ ɣer lḥebs. 91 i yekcem ɣer lḥebs, donc yemma taɛzizt, ad tt-idker Rebbi s lxir, nettruḥu. Ad k-tt-iḥrez Rebbi. Ṣaḥit, iḥrez-ik ula keččini, iḥrez-ik lwaldin-nwen akken ma tellam. Nettruḥu ɣer lḥebs, Tizi Wezzu, i bac ad waliɣ baba deg lḥebs. Tettawi-yi. Imagine tura keččini, han balak tqerbeḍ ad d-iruḥ ar Tizi Wezzu. Baba yesserwet-itt, baba yesserwet-itt. Maɛlic, ala, ulac win, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi a Bakli, ulac win, neẓra akk annect-agi, nwala ulac win yextaren imawlan-is. Aql-i dagi. Fehmeɣ-k a Bakli, ak qqareɣ ulac win yextaren imawlan-is. Mais tura la solution kan, je vous propose, akken i qqaren. Je vous propose des propositions. Tura d lawan, ad ɛawden ad d-ffɣen. Parce que si 2020, ulac uɣilif a gma, ulac uɣilif. Kupi akka xaṭer c'est la colère, semmeḥ-iyi. Aha, maɛlic, y a pas de souci. Aql-aɣ, on est tous des frères dagini, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ça veut dire kul yiwen ad d-ifk l'idée-ines. Tura, d lawan, ad ɛawden ad d-ffɣent les familles-agi. Maɛlic, tura nwali, xaṭer tura daɣen d lawan ad nessenqed. Win i d-itban, mreḥba. Ma d win ad d-yettnezzihen, ad yettawi tiɛlumin, a gma-inu dinna, ilaq il faut le cocher akken i qqaren avec une croix rouge. C'est bon. Il n'appartient plus akken i qqaren ar winat. Xaṭer qqaren-ak ur xeddem lxir i win yettettun, ur xeddem ccer i win iceffun. Nekkni s Leqbayel beaucoup plus nceffu i ccer. Lxir ur t-ntett ara. On va passer la parole i watmaten-nneɣ, daɣen mačči nekkni kan ay iheddren. Semmeḥt-iyi ma yella wanda neɣleḍ akken i qqaren. Awal ar ɣur-wen. Azul fell-awen, ẓriɣ arma yella win ad d-imeslayen, neɣ ad d-nmeslay. Azul, a Mass Ǧamal, ma tettɣawayeḍ a gma, ad k-nesɛeddi awal, ma ulac izwar-ik-id Mass Umerri. Aql-aɣ d ixeddamen, aql-aɣ d ixeddamen. Ruḥ a Ǧamal, awal ɣur-k, awal ɣur-k a gma. Neǧǧa-d cwiya si lweqt-nneɣ, tellement que aql-aɣ akk d-ntabaɛ, u d-iniɣ déjà tanemmirt i collectif n At Yiraten toujours. Aql-aɣ d-nini aql-aɣ yid-sen toujours chaque lexmis. Yerna nesɛedda acḥal d tiɣri belli ilaq le compte-agi, ilaq ad abonner akk Leqbayel ɣur-s, parce que Leqbayel teɛna-ten temsalt akk deg ccɣel-agi, f nhedder akkagi. Nessaram gma-tneɣ-agi d-yellan ameslay-agi yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ilaq ad nɛawed ad teffeɣ twaculin-agi imeḥbas. Yerna neẓra tikkelt iɛeddan ffɣen-d la xedmen la grève, la wid ixedmen la grève, la wid ur nexdim ara. Normalement, la Kabylie irkelli ad teɣleq yiwwas, yiwwas, yiwwas akken qqaren, ad fken deg wakud-nsen, ad ɣelqen tiḥuna-nsen. Parce que ccɣel-agi i d-yeḍran akka deg la Kabylie teɛna akk temsalt. Ulac wara d-yinin ur teɛna ara temsalt. Xas ur tesɛiḍ ara gma-k di lḥebs, xas ur tesɛiḍ ara yiwen deg twacult-ik di lḥebs, neɣ deg la famille-inek, neɣ deg taddart-ik, mais quand même, d atmaten-nneɣ wigi, Larebɛa n At Yiraten tqerreb-aɣ akkit. Ulac ur tqerreb ara Larebɛa n At Yiraten. Akken akk nruḥ nessexsi times dinna, tellement que lḥerara-nni, ass-agi, aql-aɣ nwala kullec. Ass-agi, wacu ara yeskiddben iman-is? Ass-agi, wacu ara yeskiddben iman-is, ay atmaten? Ass-agi, aql nbegges. Ilaq ad nebges, xaṭer à un moment donné neɛya. À un moment donné neɛya, parce que aql-aɣ ad nettwali imawlan imeḥbas-agi ara ttmettaten. Ad ttmettaten cardiaque, parce que ttmettaten si lfeqɛa. Nesɛa leḥbab-nneɣ deg Rebɛa n At Yiraten, nettemsawal yid-sen, nettconnecti yid-sen, neẓra d acu ara iḍerrun. Ak qqaren aql-aɣ deg la merde. Acu ɣ-yuɣen akka tura akk s Leqbayel? Ḥaca li ma yestahel, bien sûr. Madam llan yergazen, llant tlawin, nesɛa toujours asirem. Toujours yella usirem ay atmaten. Mais ilaq la force. Ilaq la force. Ass-agi, ini-d temmteḍ, ur d-tenniḍ ara temmteḍ. D wagi i d ameslay sexdameɣ nekkini. Ma nniɣ-d mmuteɣ, ma ur d-nniɣ ara mmuteɣ. D acu-tt tugdi-agi? Tugdi-agi ɣef lḥeqq-ik, tugdi-agi ɣef ayla-k, tugdi-agi ɣef wakal-inek. Non, à un moment donné, neɛya ay atmaten. Aḥeqq Rebbi, des fois qqar-as ad nruḥ ad nbumbardi akk iman-nneɣ akk. Ad nruḥ ad nbumbardi iman-nneɣ, acu tettmɛic tagi? Buh, lmumen, acu tettmɛic tagi? Yiwen ad izehhu, yiwen ad iceṭṭeḥ, yiwen ad yettru, yiwen. Acu-tt ddunit-agi? Acu-tt ddunit-agi, ay atmaten? Nekk ḥaṣun, des fois qqareɣ-as acu-tt temɛict-agi. Ad twala nekkini tiyemmatin ad ttrunt, ad ttmeǧǧident, lɛibad ad ttaḍsan, lɛibad ad ttɛeddin sina, yiwen ur yettɛeddi ad t-isutuni. Acu-t wannect-agi? Acu-t d Leqbayel kunwi, neɣ d Aɛraben, neɣ d acu-ken? Aql-aɣ d Leqbayel, aql-aɣ ad amneɣ d Leqbayel, ad tewteḍ akka deg ṣṣura yekkes lmut, ad teffeɣ teqbaylit. Tura ma taqbaylit-agi yecḍeḥ kan, neɣ d aɣarit teḍsa kan, neɣ je ne sais pas, wafan Rebbi ad tessexdem deg wayen, ad tessexdem deg waṭas n leḥwayeǧ. Ur nelli ara contre lecḍeḥ neɣ winat, neɣ, mais quand même, ass-agi, c'est pas le moment. Ass-agi, c'est pas le moment. Llan lɛibad xedmen timeɣriwin sans smir. Llan wwin-d tilawin sans smir. Parce que ur sen-yefki ara wul-nsen. Ass-agi ma tesɛiḍ lǧanaza akka, ad txedmeḍ ara tameɣra akka k-yeɛǧeb. Ma ur d-iruḥ ad k-yekkes baba, ad k-yekkes leḥzen, ur s-txeddmeḍ ara. C'est-à-dire d wigi, ad ten-nerr am akken d leḥzen i nella. Wagi d leḥzen. Ur ɣ-yefki ara wul-nneɣ, aql-aɣ dagi deg tmurt n lɣerba, acḥal i gala i iɛeddan, ur ɣ-yefki ara wul-nneɣ ad nruḥ ɣer les galas. Nesɛa ttawil, nesɛa idrimen, nesɛa nruḥ ad nxelleṣ, ad nekcem, mais ur nettruḥ ara, ur ɣ-yefki ara wul-nneɣ. Sincèrement, ur ɣ-yefki ara wul-nneɣ. Iɛedda Rabeḥ Asma, iɛedda Zeddak Mulud, ɛeddan lkul, mais ur nruḥ ara, ur ɣ-yefki ara wul-nneɣ. Nekkini, de toute façon, ur yefki ara wul-iw ad ruḥeɣ ɣer gala. Ur yefki ara wul-iw, tant que ad twaliɣ lbaṭel, ad twaliɣ imeḥbas, ad twaliɣ tilawin deg lḥebs, ass-agi tameṭṭut deg lḥebs. Aw. Sṭuṭiri ur as-nxeddem, leɛǧeb as-nxeddem. Aw, Leqbayel, normal. Leqbayel, mi s-d-teddreḍ ameḥbus, akina, tella la justice. Kif la justice, anda la justice? Ad txedmeḍ srid ɣef Crif Mellal, akina, Crif Mellal yewwi-tt-id ad tt-ixelleṣ. Acu-t wagi? Safi, wwin-tt-id akk ad tt-xellṣen akkit. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, s collectif, aql-aɣ dagi, de toute façon. Ama s wawal, ama s lpartaj, ama aql-aɣ ayen nezmer, aql-aɣ dagi, wala aql-aɣ ad nettak si lweqt-nneɣ akken i nezmer, akken, voilà. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu ḥennu fell-awen. Nessaram-asen talwit, nessaram-asen la liberté, asen i tyemmatin-nsen, lkuraj, lkuraj akk i tent-iɣelben. Ma akka d wid yemmuten fell-asen talwit, d ayen i yellan. Puisque akken nebɣa, nugi ad nfiq, nugi ad d-nekker, nugi ad nettagad kan, ad nettuɣal kan ar ṭṭerf. Eh ben, voilà, inchallah, s wayen iɛeddan, voilà, s wayen iɛeddan. Tanemmirt-nwen, ad neǧǧ awal i wiyaḍ. Surfet-iyi. A Mass Ǧamal, uqbel ad tṣubbeḍ, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik ula d keččini, aḥuddu fell-ak, walaɣ-k d amdan ixeddmen tividyutin. Ttxil-k, xdem-d tavidyut ɣef wayen yeɛnan la pétition-agi. Sefhem-d akkagi, nekkni diɣ ad nezzuzer, xaṭer temyaḥ mi ara txedmeḍ tavidyut, wa ma txedmeḍ akka live, ma txedmeḍ live, ttwalin-aɣ-d 100, 120 medden. Mi ara yexdem yiwen tavidyut, ad s-nezzuzer i lkul, ad tesfehmeḍ akk les détails, amek i ilaq ad stenyin watmaten-nneɣ i wakken ad stenyin. D wagi d leqdic-nneɣ nekkni. Ilaq ad nexdem akk tividyutin, ad nessefhem i yimdanen amek ara stenyin. Yerbeḥ, yerbeḥ, ay atmaten, yerbeḥ, mačči d aɣbel a gma, mačči d aɣbel. Wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, talwit fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkul. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Laṣel, aḥuddu fell-ak i Ǧamal. Tanemmirt i wid akka i d-yettpaputiyen, tanemmirt i wid i d-ttceyyiɛen, ttɛawanen le collectif, ama s tjeǧǧigt, ama s ukaddu, tanemmirt i usirem-nneɣ, aḥuddu fell-ak i k-d-iniɣ, ad iɛmer Rebbi axxam-ik, ad tawḍeḍ ayen tebɣiḍ. Tanemmirt, kapun s wayen imi yezmer, ama s apupati, s les j'aime akka, ama s le partage, i wakken ad nesbeggen belli tagmat, le collectif-agi n Larebɛa n At Yiraten, a ɣ-d-issemlal akk kra n win yellan d aḥeqqi. Ili-k akken tebɣuḍ tiliḍ, les FFS, les RCD, le FIS, le PACS, les FLN, ili-k d aḥeqqi, ili-k d aḥeqqi, nemmeslay-d ɣef lbaṭel-agi, ḥamit atmaten-nneɣ d tsetmatin-nneɣ, la pétition neḥwaǧ 5000 les signatures. Ilaq ad nestenyi-t akk ay atmaten, ilaq ad nexdem akk tividyutin, kra n win ixeddmen le live, yettmeslay-d ɣef imeḥbas, ɣef lbaṭel, d lwaǧeb fell-aneɣ ad nexdem akk tividyutin ɣef wayagi. Tanemmirt d tameqqrant i Général, tanemmirt i watmaten-nneɣ, walam mi ara d-iḥekku gma-tneɣ le terreur, ad d-iḥekku amek i sɛeddayen imeḥbas, tiwaculin n imeḥbas, lḥala-nsen, azɣal am wagi, ruḥ ṭṭef transport, atni d akk di ṣṣeḥḥa, kul yiwen anda t-ceyyɛen, fehmet cwiṭuḥ akkagi, surtout tasa n tyemmat, tasa n ababat yeɛreḍ cwiṭuḥ, yeǧhed cwiṭuḥ, yezmer, mi tayemmat qerriḥet. Aha, nekk d amdan iferqen tarwa-w, ttḥassaɣ s tarwa-w. Ulac i ten-ixuṣṣen, mi ttḥassaɣ mecka ara ten-cedhiɣ, neɣ mecka ara ten-ẓreɣ, neɣ mecka ara ten-faraqeɣ. Jerrḥeɣ, ama d iẓri, ama d tasa, ama d ul, ama d allaɣ. Alors, ay atmaten, ɛawnet s wayen imi tzemrem. Yella dagi le collectif Larebɛa n At Yiraten. Yal lexmis nella dagi, ad nessiweḍ tiɣri i yal aqbayli, ad d-yefk afus n tallelt, ama d la pétition, ama d le j'aime, ilaq ad yimɣur le collectif-agi, ad abunin aṭas n yemdanen, ahat ad nessaweḍ 100 000 personnes, nekni wigi yetspaputiyen s waṭas, tanemmirt-nwen xaṭer tekksem le signal, atan mazal yeṭṭef live-agi, ur stehzayet ara, aql-iken sneqsem ciṭuḥ, papotit s le maximum, tanemmirt-nwen. Ad nesɛeddi awal, ur ẓriɣ ara, dommage iruḥ Mass Umerri. Nruḥ ar Tqabact, ad s-nini azul fell-ak i gma-tneɣ Taqabact. Mačči d Taqabact, suref-iyi, yezwar-ik-id Wali. Suref-iyi. A Wali neɣ Wali, azul fell-ak. Azul a gma. Taqabact i t-id-izwaren. Azul fell-awen akk i merra, azul fell-awen ay atmaten, l'initiative s wazal-is i warrac n Larebɛa, imeḥbas akk n Larebɛa. D acu kan ay atmaten, ilaq ad nerr akk taluft-agi-nni à la surface. Justement, ilaq ara nebrut i ṭṭbel deg wawal. Ilaq justement ad kumasin akken i d-yenna gma-tneɣ-nni uqbel-ik Azellal, ilaq tawacult imeḥbas, ilaq ad kumasin ad kkren. Acku tawacult-agi imeḥbas sɛan iḍulan, sɛan leɛmum, sɛan lexwal, sɛan islifen, sɛan un peu partout. Alors, ilaq nutni ay kumasin déjà l'initiative-agi-nni. Akk tudrin daɣen i yellan, i d-iḍewren i Larebɛa n At Yiraten, parce que normalement ilaq ad kumasi déjà seg Larebɛa n At Yiraten déjà, i ilaq ad ikumasi inas umennuɣ ɣef imeḥbas-agi. Ilaq vraiment ad nseḥbibret amek ara ten-id-nessufɣet d'une manière ou d'une autre. Ilaq on doit y aller jusqu'au bout. On doit, imeḥbas-agi ilaq ad nhedder fell-asen di leqhawi, di lǧanazat, di tmeɣriwin, anda yella lexḍubiya, anda yella ṭṭahara, ilaq uberru, ilaq ameslay uberru ara. Ilaq ad nuɣalet, mačči kan deg les réseaux sociaux. Ilaq ad nuɣalet akken i nxeddem zik-nni les tracts. Ilaq ad nxedmet les tracts, les affiches. Lɣaci ad t-ttawin deg ufus ar ufus. Ad truḥut deg taddart ar taddart, di temdint ar temdint, di tmurt n Leqbayel, amek ara nxedmet, amek ara nesɛu tazref ad neffɣet. Acku nekkni akk i yellan dagi deg live-agi akkit, mačči d les makistes nekkni akkit. Mačči d le MAK kan i yetteḥbibiren ɣef umennuɣ-agi, ɣef imeḥbas-agi-nni. Acku imeḥbas i yellan deg lḥebs, i iger winat udabu amhersan s ufus n Ǧebbar Mhana, i ten-iger lḥebs, acku d Leqbayel kan, d Leqbayel kan, d Aqbayli kan i yettwawten, d Aqbayli kan i yettwaḍuren, d Aqbayli kan i yettuḥebsen ass-agi-nni, akken i d-yenna gma-tneɣ Zellal, yal wa anda t-wten, ur ten-sduklen, ur illi, ilaq-ak 500, ilaq-ak 300 kilomètres, 500 kilomètres akken ara truḥ twacult imeḥbas. Yerna la plupart n twaculin n imeḥbas-agi-nni, lɣaleb msakin d iẓawaliyen, akken i d-yenna gma-tneɣ, wa imawlan-is mmuten par un arrêt cardiaque, wa yal yiwen amek. D acu ilaq nekni s la communauté-agi-ni n Leqbayel, ilaq ad newtet, ad nseḥbibret akk par tous les moyens. Ilaq ad nsiyit amek ara d-nafet l'initiative lɛali, s wacu ara t-id-nessufɣet. Ilaq vraiment, akka i d-nniɣ akkagi, au moins les affiches, les tracts et tout, est-ce que aynat akken ad yaweḍ, akken ad yili lberwi, ad yili zzhir, akken adabu-ina amhersan, yerna c'est le moment ou jamais. Akkagi tura ussan-agi, deg ussan-agi-ni, lmuradiya attan terwi deg way gar-asen. Ǧebbar Mhanani i yesbedden akken akk iqjan-is akkit, surtout di Larebɛa et tout, yeɣli. Alors c'est le moment ad kkren at Larebɛa. C'est le moment yerna ẓran. C'est le moment ad kkren ẓran akkit, ilaq ad ḍeggren justement aɛdil-agi-ni i d-iɣlin akka fell-asen, aḥayek-agi idlen akka-gini, ilaq ad t-id-ḍeggren. Ilaq ad t-id-ḍeggren wa nekkret akkit. Nekkret akken amek ad nessufɣet aytmaten-nneɣ-agi, atmaten-nneɣ-agi. Win ara k-yinin tella la justice, ulac la justice deg Lezzayer, d lekdeb. Lmir ur yezmir ara ass-agi-ni ad yappliki aynat la fonction-ines d'un maire. Un chef de daïra kif kif, un directeur kif kif, et ainsi de suite. Il y a rien, rien ne marche. Et c'est le moment ou jamais. Que ça soit Leqbayel akken ad awin tamurt taqbaylit akken ad tawi timunent-ines i yigad i yumnen s tmunent, c'est le moment ou jamais. Lmuradiya, ay atmaten, c'est des criminels, c'est des voyous, c'est des i yellan deg leḥkem ass-agi-ni. Win ara k-iqqaren ur nettferriq ara tamurt, neɣ d acu ara nečč, win ḥṣut ur yesɛi kra deg uqerruy-is, win yesɛa kan lfayda deg udabu-agi-ni amhersan. Tout simplement. Ur sṭuqquteɣ ara aṭas, aṭas n watmaten-nneɣ i yellan, ad bɣun ad hedren, peut-être ad d-inin, ad kemmlen peut-être deg wawal-iw encore plus, ad développer plus ayen i d-nniɣ, peut-être aṭas llant leḥwayeǧ i iruḥen, llan igad ara t-id-ismektin. Awal-iw ɣer da, a gma Zellal. Tanemmirt, tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi d-tefkam azref, nniɣ-d ayen i mu zemreɣ. Tanemmirt, Mass Waɛli, aḥuddu fell-ak a gma. Nekkini daɣ ad d-greɣ akkagi yiwet n tiɣri daɣ, ilaq ad d-nesmekti quand même Larebɛa n At Yiraten, xas akken tawaɣit i d asen-yeḍran, qedcen, xedmen les grèves, xedmen les marches, 4 snin mazal-iten qedcen. Malheureusement, kra n temnaḍin kan i d-yerran ɣef les grèves générales. Nessaram d akken acuɣer xaṭi ad nɛawed leqdic, ahat le collectif ara ɣ-d-iheggan ay beɛḍ les dates akkagi, ad d-ixdem la date. Nekkni yellan axaṭer d wid yellan di lɣerba kan i yettmeslayen s wudmawen-nsen. Ilaq ad neɛreḍ amek ara nesɛeddi tiɣri nekkni yellan di lɣerba ar wid yellan di tmurt, i wakken ad sen-d-nefk afud, i wakken ad nesɛeddi, ad nexdem rendez-vous, ad d-nini akka ccher neɣ acu, ad s-nesseqdec wway gar-aneɣ, u ad nexdem, ad nessiwel, ma rran-d s tiɣri di ɛayi, ad nessiwel i uɣref aqbayli s umata. Bakli n At Mlikec, nekk n Meqleɛ, wayeḍ Iɛeẓẓugen, wayeḍ Beqbu, wayeḍ, ilaq ad nessiwel akk i wakken ad nebdu s la grève générale. I la grève générale, lukan ad nessaweḍ ɣer la désobéissance civile, ur nettxelliṣ trisiti, la aman, la lgaz, la les impôts, la, ad nemsefham akk, nekni s Leqbayel, dayen, ass-nni ad nesɛu awal, ass-nni d adabu-agi ara d-yerẓen, ara ɣ-d-yeknun. Ma yella neddukel, ulac win ay izemren ad aɣ-yerreẓ. Ad nruḥ ɣer Tqabact, Taqabact, azul, a gma, azul fell-ak. Azul a Zellal, mačči d argaz, d tameṭṭut. D taqabact, mačči d aqabac a Zellal. Azul a weltma, xaṭi, ssneɣ yiwen isem-is Taqabact, d argaz, tfehmeḍ? D aqabac, winna d aqabac. Xaṭi, Taqabact daɣen. Ah, ok, d'accord. D Taqabact, isemma iman-is Taqabact, axaṭer nekkni même s teqbaylit, des fois, c'est bab, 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 keččini taqemmuct-ik d taqabact. Taqabact, safi, i urgaz neɣ tameṭṭut neqqar-it. Suref-iyi, azul fell-am a weltma. Ulac uɣilif, a Zellal. Nekkini uwiɣ-d bac ad poser une question i Umerri. Finalement, icba-yi-d Rebbi, iṣubb au moment où je suis montée, mais ma wayeɣ, ma ṣeḥḥant wallen-iw, yella Buɛlam Afir dagi. J'ai proposé la pétition-agi à un groupe d'étudiants de Leqbayel, c'est des clients. Ayo, suref-iyi, ruḥ ad kupiɣ amikru iman-iw, kupiɣ-am-t kemmini. Suref-iyi, kkes-it, ttxil-m, suref-iyi. D anda akka, mi ma akka i tkupiḍ amikru, ẓriɣ ara acu ad d-ɛawdeɣ, acu ur ttɛawadeɣ ara. Ɛawed-as-d, ɛawed akk, atan Buɛlam Afir dagi, même, ah, ok. Asteqsi-agi, ma cfuɣ nekk ma ur m-d-yerra ara Buɛlam, mi ara d-yuɣal Umerri, ad axeddam Umerri, ad s-tefkeɣ asteqsi-agi, qqim kan gar-aneɣ a weltma. Très, très important, ayɣer, axaṭer mi sen-fkiɣ ad scannin le QR code-nni, scannin-t akk-lli, mi d-teḥḍer ad skecmen, ayen ad validin et tout ça, yakk sɛan des boîtes email qui comportent leur nom et leur prénom. Du coup, ur stenyan ara, j'ai pas réussi à les convaincre. Ils m'ont promis, nnan-iyi-d ad créer des boîtes email bidons et puis qui comportent pas justement leur nom et leur prénom. Ur ẓriɣ ara, du coup, à ce niveau-là, est-ce que mi ara tṣawbeḍ une boîte email qui comporte ton nom, ton prénom, ton vrai nom, ton vrai prénom, est-ce qu'ad d-iban? Nekkini nnan-iyi-d warrac-nni ad d-iban, mais ur ẓriɣ ara. Nekkini stenyaɣ s la boîte email-inu, j'ai pas fait attention, mais deux parmi les étudiants-nni nnan-iyi-d belli xas ad txedmeḍ anonyme, mais la boîte mail ad d-teddu. Oui ou non? De toute façon, honnêtement, la boîte email, évidemment, hein, évidemment, la boîte email ad tili, mais aṭas i ixeddmen les boîtes email, mačči s le nom et c'est le prénom. Même txedmeḍ s les faux prénoms neɣ acu, je pense que la pétition-agi d tin ara iruḥen à l'international, il y a pas de crainte, à l'international, neɣ ad tsemmiḍ iman-im taqabact di l'email-inem, ur ssinen ara. Non, mais wigad-agi ur yi-d-tefhimeḍ ara, Azlan. Ur yi-d-tefhimeḍ ara. Ad teddu a taqabact, ad teddu, ayen txedmeḍ ad teddu. La boîte mail, ur d-heddreɣ ara ɣef la boîte email-inem ad teddu. Akken yebɣu i s-txedmeḍ, la boîte email ad teddu. Donc, ils avaient raison, les jeunes-nni. Nekkini, mon adresse email, baklichico06, et cetera, et cetera, ad yeddu, ad teddu tqabact. D'accord. Donc, ad ɛawdeɣ ad ɣreɣ arma d ɣur-sen. On s'est donné rendez-vous pour A taqabact, a taqabact. Arǧu, a Bakli, a Bakli, leɛnaya-k. La boîte mail, azul akk fell-awen, fell-akent. La boîte mail, quand tu signes une pétition et que tu coches la case-nni, la case-nni, anda tu seras anonyme, ur d-tetteddu ara la boîte mail-inem. Non, non, ur d-yetteddu ara yisem-im. Akka i sen-nniɣ. On parle pas de la pétition, pas de privé. Ma truḥeḍ tsenyaḍ, txedmeḍ wihin s la boîte email, ad teddu la boîte email-inek. Il y a pas de souci. Axaṭer anda ad teddu, anda? Anda? Message à la boîte email-inek, nekk d ayen i xedmeɣ, senyaɣ la pétition, yagi neɛni d-tini, ceggɛen-iyi-d un message à la boîte email, senyaɣ la pétition ɣef Meɛṭub Lwennas, bac ad s-xedmen i Meɛṭub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad s-xedmen amkan deg Kanada. Eh ben, ceggɛen-iyi-d daɣen. Semḥ-iyi a Bakli. Semḥ-iyi a Bakli, a Bakli, la qqaren ssexlaḍ une pétition, la plateforme i ixeddmen la pétition, tesɛa trois cases. Llant snat anida ak-d-inin, est-ce que t'aimerais bien que ak-d-nceggeɛ? Eh, semḥ-iyi tura, semḥ-iyi. Ay argaz, dali. Bakli, sli-d acu bɣiɣ ak-d-iniɣ, umbeɛd intervenir, y a pas de souci. Tesɛiḍ les cases-nni, tis snat timezwura. Anda ara k-d-inin ma yella tebɣiḍ, ad k-d-nini anda i tewweḍ la pétition-agi. Si tu veux savoir l'évolution, dinna, à toi de voir. Tebɣiḍ oui neɣ non. Umbeɛd ukessar-nni, umbeɛd ukessar-nni, d'ailleurs, anda terreḍ le nom et prénom, tzemreḍ ad terreḍ un pseudo, n'importe. La boîte mail-inek ma yella tesɛa les coordonnées am nekkini, le nom et prénom, y a aucun souci. La plateforme-nni, bien sûr, ad tesɛu l'adresse mail-inek. Mais ulac wa tt-iwalin à part la plateforme-nni anda la pétition. Wayeḍ ur tt-yettwali ara parce que tu vas cocher la case-nni anda teqqimeḍ anonyme, ulac anda ad teddu. Keččini d Eh, d acu i d-neqqar, a Bakri? D acu i d-pozi weltma taqabact-ik, d ayen i iban, ulac wa tt-iwalin. Ur d-nniɣ ad tettwaliḍ neɣ ad twalin lɛibad nniḍen. La boîte email i yettceggɛen un message, i yettceggɛen l'accusé de réception. Ulac wa tt-iwalin, ma d nekk ad tt-iwalin. Eh, d anect-nni, nettat tugad mi ara ttwalin wiyaḍ. Non, ulac wa tt-iwalin, ulac wa tt-iwalin a weltma taqabact, ulac wa tt-iwalin argaz lɛali. La boîte email-inu, la boîte email-inu. Sara seg les réseaux. Les réseaux, ceggɛeɣ dinna, i ceggɛen i l'accusé de réception, i tt-id-ceggɛen i tt-ittwali wara Zellal, neɣ i tt-ittwali wa wihin, neɣ i tt-ittwali wa collectif, neɣ Qasi neɣ Busaɛ. La boîte email-inu, c'est privé. Ulac wa tt-iwalin, annect-agi deg les réseaux. Ulac wa tt-iwalin, annect-agi iban. Acu ken-yuɣen akka? Ihi d ayen, anef-as ad tkemmel awal-is, ihi atan la réponse-ines. Ils l'ont eu, atna dagi warrac-nni. Ulac wa ttwali taqabact, la boîte iman-inem, la boîte iman-inem. Écoute-moi, akk les opérations i txedmeḍ par rapport à la boîte iman-inem, la boîte iman-inem, d kemmini i yeẓran d acu i txedmeḍ, d wigad i txedmeḍ. Txellṣeḍ flan, txellṣeḍ Kimu, txellṣeḍ Rqasi, txellṣeḍ wagi. Bon, zemreɣ ad kemmleɣ ucɣulif. Donc, arrac-agi atna dagi. Semḥ-iyi a taqabact, coupin amikru, ça fait deux fois i coupin amikru. Donc, ilaq, yettma cukkeɣ imsus. Bakli, Bakli, ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif. Nekk i k-yettkupin amikru, a gma, nekk i k-yettkupin amikru, xaṭer tettkupiḍ la parole i lɣaci. Ma tettkupiḍ la parole, si Karim yebɣa ad d-yefk tamuɣli, atan, voilà, i tettaǧǧaḍ ara ad yemmeslay wa yebɣa. Karim yebɣa ad d-yessefhem. Keččini teqqareḍ-as xaṭi, eǧǧ-it ad d-ifak awal-ines, d awal-inek keččini, d aya, imdanen smuzguten. Nekkini, je pense, ma tkuciḍ, ad tiliḍ anonyme, c'est anonyme. Ay uccen, tilifun-ik qrib ad ifabli akken sɛeddi, qqim a taqabact ad tkemmleḍ tamuɣli-inem, ha? Uqbel, ruḥ a taqabact a wetma, ruḥ. Azellal, ruḥ a Bakli, d acu bɣa ad d-tiniḍ? Lɛali, ad ken-ǧǧeɣ, ad ken-ǧǧeɣ. Tanemmirt a Bakli. Tanemmirt, surfeɣ kan, s ttawil, s ttawil kan d aya. Xaṭi, ulac uɣilif, y a pas de souci. Tanemmirt. Tanemmirt a gma Bakli. Ttḥadar iman-ik a gma. Tanemmirt-ik a Bakli. Ass n lexmis nniḍen, tanemmirt. Aḥuddu fell-ak. A taqabact a wetma, kemmel awal-im a wetma. Oui, donc, muqlet tura le pouvoir du 87 bis, le pouvoir du terrorisme-agi d-sersen ɣef tmurt taqbaylit, sani yewweḍ. Wigad-agi f awen-ttmeslayeɣ akkagi, j'ai essayé de toutes mes forces de les convaincre. Rien, am qqaren oui, donc, mara tkuciḍ la confidentialité, ad tkuciḍ ɣef le nom, le prénom, tsemma l'identité-nni que tu vas remplir deg winna. Nekkini, j'étais convaincue déjà belli même la boîte email ad tili confidentielle. Mais ad uɣaleɣ, donc, ad développiɣ ciṭṭaḥ parce que iqerḥ-iyi wul-iw, tqerḥ-iyi tasa-w ɣef annect-agi. Wigad-agi, c'est des étudiants, c'est un groupe d'étudiants à l'université de la Sorbonne. Ttasen-d tetten akkagi ar ɣur-i de temps en temps, nettqeṣṣir akkagi. Acu ara d-tiniḍ deg widak ur neɣri ara? Acu ara d-tiniḍ deg wigad i ixuṣṣen le savoir? L'article-agi, la répression-agi, tewweḍ s anda yettcukk wabɛaḍ ula deg yiman-is. Donc, à mon avis, il faut être très, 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 très pertinent. Et il faut que ad yili aṭas, aṭas tebɣest ar les jeunes-agi nneɣ, parce que les jeunes-agi, ttmeslayeɣ yid-sen quasiment, ẓerreɣ-ten quasiment chaque semaine, ttmeslayeɣ yid-sen. C'est des indépendantistes, c'est des jeunes d imecṭaḥ, ur wwiḍen ara akk 25 ans, widak-agi. Atna dagi, llan tlata deg-sen dagi. Nekkini sḥissfeɣ armi sani yessaweḍ l'article 87 bis-agi, ak qqaren nebɣa ad nwali imawlan-nneɣ, nebɣa ad nruḥ diplômés ar tmurt, ad ferḥen imawlan-nneɣ yis-neɣ, ad zuxxen yis-neɣ. I tura ar melmi? Ar melmi ara nɛic seddaw l'article-agi sans rechigner, nsusum kan tsemma. Yerra-yaɣ ɛelqa leqwaɛi, uyama d la pétition. D'ailleurs, sḥissifeɣ aṭas mi ara waliɣ la pétition ur tettali ara amek i ilaq, à cause de ça. À cause de ça. Ar asma, nekkini, ad wen-d-iniɣ, asma ara d-iḥḍer ad yili un référendum, c'est une supposition kan, azekka kan ad d-iḥḍer un référendum, ma yella iḥḍer-d le référendum-agi sous l'article 87 bis, neɣ tugdi-agi yakk, même sans l'article 87 bis, mais mazal tugdi-agi, mazal le terrorisme-agi i d-xedmen akkagi, eh ben, il y aura beaucoup de gens qui vont fuir, c'est incroyable, incroyable. Atan wanda ara nẓer s anda i yewweḍ ccɣel-agi, anda i tewweḍ la terreur-agi. Donc, soyons unis kan deg winat, autour n yimeḥbas-agi-nneɣ, autour n warrac-agi, tullas-agi akk i yettwaṭṭfen, parce que atan ad ttwayin. Maca aṭas qui sont prêts à prendre le moindre risque. Cwiṭ ṭṭuḥen kan akkagi n le risque, ugin medden ad t-ṭṭfen. Même risque zéro i yuɣal. Tura yuɣal c'est le risque zéro. Donc, courage à les jeunes. Nniɣ-awen-t-id ass-nni, wayeɣ-d tlata deg-wen dagi. J'espère que vous avez entendu, maca alamma truḥem ad d-teldim les boîtes, ya ma teldimt-t-id bac ad txedmem les doublons, ça serait bien. Awal-iw ar dagi. Tanemmirt a Massa, qqim gar-aneɣ, Umerri ad d-yuɣal d axeddam kan, netta i yesfakan tadwilt. Partagit le maximum, papotit, ur s-stehzayet ara ay atma, ttxil-wet. Mass Buɛlam, ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ kra n tririt, uccen, fabli tilifun-ik. Ruḥ ay uccen, ruḥ, ruḥ ay. Tanemmirt, surfet-iyi rapidement kan, ẓriɣ kan ufaz irmes aqerru. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen tikkelt-nniḍen, surfet-iyi ad ṣubbeɣ. Sliɣ din kan d-tehder tqabact. Ayen yeɛnan la pétition, aytmaten, je vois pas fiɣer ara neffer. Tagi d une. Xaṭer sliɣ-as kan akk d-tenna tqabact, ilaq akken sin ad lemden mmi teqbaylit. Ini-as ffeɣ-as-d Rebbi ɛeryan akka ccer. Si moment d-ffɣen yimdanen, même sur les lives, ulac awfra, même di tmurt ad kkren, acu d lbaṭel-agi? Ara kan ad tfelɛeɣ kan kkin. D aɣerda nekkini, mačči d amdan. Ad mmteɣ yiwwas. Nekkni d tarwa n Lwennas. Arrac condamnés à mort. Jusqu'à quand ad teffer kan nekkni? Awit-aneɣ ɣer leḥbus, a sidi. Dommage, ad ffɣeɣ aql-i di lɣerba, seg win d udem-iw ḥekmet fell-i a sidi. Win yellan di tmurt ad d-ikker, lukan di tmurt yella ad d-kker ad ffɣeɣ, ma yeṭṭes ay rnun ar wiyaḍ. Llan wid d-irewlen. Et jusqu'à quand ad teffer? À quoi bon déjà tesniḍ la pétition-agi anonyme? Awa ka tt-iwalin di le monde. Et acu lmeɛna-s? X, Y, Y, am TikTok-agi d-yal yiwen iffer udem-is, ihedder kan, ihedder kan, hedder akk uẓar. Mi t-id-tiyya, ad neffɣet. Ad sbegneɣ, atan Ɛzilal isbeggen-d udem-is, atan weltma-tneɣ tesbeggen-d udem-is, Mass Buɛlam, Karim, wigi yellan di lɣerba, surtout wigi yellan di lɣerba, tettgadem. Ca, Rebbi, ad nemmet, ad nemmet, ad nemmet, nneɣ-t-aneɣ ihi. Ur nettidir ara, nneɣ-t-aneɣ ihi meqqar. Ay, win yebɣan ad yedder yemmet, awal ar ɣur-wen. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, ay uccen, ad k-iḥrez Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi akk, à vrai dire. D ṣṣeḥ, nekkni nniɣ-awen-d tura, semmḥet-iyi, balak sṭuqteɣ-d fell-awen awal. Mais tura daɣen d lawan ad tɛiwed twaculin-agi ad d-ffɣent. Ad nwali anwa ad d-yeddun yid-sent. Xaṭer mačči kan tura ma nheddret, certes nheddret, mais ilaq bnadem ad isfal. Mačči d lɛebd-nni kan ad k-yini yerbeḥ, d'accord, ad dduɣ, umbeɛd akit ad yaker taqejjart ar deffir. Nekkni lecɣal-agi ilaq ara nesɛu, ur nesɛi ara. À vrai dire, aqbayli aḥrur, un vrai kabyle, ur nesɛi ara. Ma ulac uɣilif ad d-fkeɣ awal-iw, puisque xedmeɣ-d kan, rriɣ-d kan. Yerbeḥ a Karim, ruḥ, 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 yerbeḥ, yerbeḥ. Tanemmirt-ik, a Ti. Tura, la pétition-agi, a wen-d-iniɣ, d ayen i d-yenna Umerri, d ayen i d-nnan ugad i tt-id-ixedmen, d ayen teẓram tura, ayen yeɛnan tamurt-inna n Lezzayer, elle est reconnue di le monde entier belli ayen akken telseq i le mouvement-agi d nutni i t-yesɛan. Ayen akken ur d-qqaren akk xeddmen-t le mouvement-agi neɣ Leqbayel n wass-agi, d nutni i t-ixeddmen. Wagi ẓran-t au niveau international. Donc pour la pétition-agi, ẓran, ils sont même au courant, nnan-asen-d belli ils acceptent les pseudos, ayen i xedmen, pourvu qu'ad tili une adresse mail valable, bac i lɛebd ad iconfirmi belli netta i yestenyan la pétition-nni. Ma testenyaḍ-tt incognito, c'est-à-dire t'acoches la case-nni, ad tɛeddiḍ incognito, ulac wara k-yeẓren, à part la plateforme-nni d-ixedmen la pétition-agi, ara yesɛun ar ɣur-sen les adresses mail n wigad i yestenyan. En cas, azekka, je sais pas, ad d-tiniḍ mačči d nekk neɣ acu. Mais sinon, ma yella tkuciḍ la case-nni, ad tɛeddiḍ inaperçu, incognito, ulac wara k-yeẓren. Ternuḍ, tura, d-neqqar akken i t-id-yenna wuccen, akken i t-id-yenna win ad d-ihedṛen avant moi nekkini, nekk ad wen-d-iniɣ, newweḍ ar wanda, am akken, anda akken i t-id-yenna Lwennas, iɣsan-is di talwit. D lawan-nni qbiḥ tura. Pas dans le sens n rregmat neɣ usexṣar, mais ciṭuḥ n tirrugza. Ma yella même les jeunes nekkini sɛiɣ ici, stenyat. Llan wigad i d-ixedmen, nekkini yuli-d ugawa live-inu, yenna-k ad stenyiɣ, ad stenyi tmeṭṭut-iw, ad stenyi, win yebɣan ad yestenyi, yestenya-tt baba-s, yestenya-tt mmi-s, yestenya-tt. C'est une pétition parce que yella lbaṭel deg wayen akka iḍerrun di tmurt-inna n Lezzayer ar Leqbayel. Que ça soit Larebɛa, n Bgayet, neɣ yella lbaṭel ameqqran. Wigi akk ad ttawin ar leḥbus, pardon, tilawin aussi, akken ad twalim d Wafiya, ad twalim Mira Meqnac, iḍelli sliɣ wwin-tt deg l'ambulance à l'hôpital, iruḥ l'avocat-ines ad tt-id-iẓer bac ad iẓer les nouvelles-ines, yewwi-tt-id di garde à vue. L'avocat ur yezmir ara ad ak-d-ihder, neɣ ad k-iɛawen, neɣ ad idafeɛ fell-ak. Donc, sani tetteddum akkagi tura? Tenwam d wigi kan ara iḥeṣlen? Demain ad tedduḍ keččini neɣ yemma-k neɣ baba-k, neɣ keččini l'étudiant-agi, azekka ad teɣreḍ ad tkecmeḍ ar tmurt. Izmer lḥal azekka ad tedduḍ keččini, ur teẓriḍ ara amek. La nleḥḥu ar la catastrophe. D tin akken i d-yeqqimen tura. Donc, ma twaliḍ nekki di TikTok tura yiwet ad truḥ ad yi-d-texdem aṭajin, ad yi-d-tespapuli, ad yi-d-tehder, txemmeḍ i wigad-nni yellan deg lḥebs neɣ ur ten-nesɛi ara? Atan maɛlic a sidi, txemmeḍ live-inem, txemmeḍ takuzit, lmeɛna. Ma d taqbaylit i telliḍ, ciṭuḥ kan unat n lkuraj. Awal ɣef imeḥbas. Awal, juste awal, partager. D acu am xedmen akkagi? Deg waṭam ɣelqen la cocotte-nni. A Karim, ma tsurfeḍ-iyi gar ticiwin. Mi d-tedder ccɣel-agi, ur bɣiɣ ad nehder, mačči xaṭer live kan nehder ɣef imeḥbas. Yiwet, atan tečča ddunit ussan-agi di TikTok, tleɛɛeb-itt féministe, ad tessufeɣ akk, ad libérer, ad s'attaquer les islamistes, nekk je suis femme libre, akka, akka. Imagine-toi, nettqeṣṣir akk uzi, xedmeɣ la caméra, yella drapeau kabyle. Nniɣ-ak sexsi-tt, tella xaṭer tayeḍ dinna di tmurt, amek akken yakk, y a pas de problème. À un moment, ur yettawi-d wayeḍ, nekcem deg sujet-agi, ad nehder ɣef la liberté. Udreɣ-d imeḥbas, bon, ṣubb-iyi. Ad terr commentaire, temmit-iyi. Din din tebluka-yi complet. Ḥna nettwali, ḥna nar James, d tekfuɣ direct, James, mačči ma d-rɛed isem-is dinna, ḥna akk dinna tilawin ad tsalit akk. La liberté, la liberté, mais une liberté, hedren ɣef une liberté dans un cercle. Hedren akk ɣef la liberté, la liberté de la femme, la liberté. Mi s-tenniḍ la liberté-agi, il est relié à l'État. Si vous n'avez pas un État libre, ur tettiliḍ ara libre. Ah, dinna susmen. Mi s-tenniḍ l'État, ur ḥna nettawin ar leḥbus. Condamné à mort, zmama d lbaṭel, ah, ad rewlen. C'est quoi votre liberté-agi-nwen? Akken i kan tebɣam kemmini, kenwi, limité, c'est une liberté limitée dans un cercle vicieux. Mbeɛd ma thedreḍ akk ussan akk masin, ẓiḍ ɣran, nekk ur ɣriɣ ara, ẓiḍ amek. Ssneɣ ad d-exprimiɣ. Ẓriɣ acu liberté-agi yellan daxel dans un cercle. Awal ɣur-k, suref-iyi a Karim. Ulac aɣilif, bɣiɣ ad répondiɣ i RFK, ilaq diɣ ad nettak awal i yimdanen, yuli-d ad d-yemmeslay, yella diɣ Mass Mqeddem, ilaq ad nesɛedday awal i wid i d-yettalin. Bɣiɣ ad sen-iniɣ i wigi iṣebbren ara 10 minutes, ad sen-iniɣ lɛibad condamnés à mort 20 ans, 10 ans, 5 ans, kunwi ur tezmirem ad tṣebrem même pas 10 dqayeq i wakken ad d-tinim awal-nwen. Ulac aɣilif, Mass Karim, ẓriɣ ara ma ad d-tekfiḍ ara awal-ik, axaṭer igzem-ak-d wuccen awal, keččini ay uccen diɣen, ur gzem ara awal, aṭas n yimdanen ara d-yemmeslayen dagi. Ma ulac win ad d-yemmeslayen, awal ɣer-wen. Karim, ẓriɣ ara ma ad d-tekfuḍ tamuɣli-inek. Ad d-kfuɣ azlal, ẓer azlal, nekkini akka k-d-iniɣ, nekkini lɛibad-agi, wid ad d-yalin, tesɛiḍ le temps, teqqimeḍ, ulac uɣilif, teqqimeḍ, mi k-id-yusaḥ wawal ad d-thedreḍ, ur tesɛiḍ ara le temps, ṣubb, ruḥ ad txedmeḍ acu ad txedmeḍ, tuɣaleḍ-d, ur s-qqareɣ ara même pas arǧu, neɣ ur tesɛiḍ, tixer-asen azlal, yebɣa ad yeqqim, yeqqim, yebɣa iṣubb, iṣubb, ulac din, nekkni ad d-nehder. Non, c'est un militant, ẓriḍ, yenna-yak Lwennas, ma yella wteɣ deg gma-s-agi, tasawurt tugi, ẓriḍ acu d-yenna dagi, yenna-yak aucun respect, tfehmeḍ, ça veut dire ur nesɛi ara, ur nettqadar ara nekkni. Voilà, d aya kan i yi-iqerḥen. Aucun respect, c'est malheureux. Nekk aha nsefhem, ɣas ma yebɣa ad yedduqqes akken ad yeddu ar zdat. Awal ɣur-k a Mass Karim, suref-iyi. Ad kemmleɣ awal-iw. Tura lukan ad d-tuɣaleḍ ay RFK, ad ṣubbeɣ akk, ad k-ǧǧeɣ akk amkan bac ad d-thedreḍ. Ad ṣubbeɣ, ad k-ǧǧeɣ amkan. Bac akken deux fois neɣ trois fois, il est où le problème? Il est où le problème? Tura ma d agla tettɣawaleḍ, ali-d ad k-nefk awal a sidi, hḍer-d. Mi tixer les commentaires ur nesɛi lmeɛna, neɣ ur d-tettali ara carrément. C'est tout. Tettafem-d akk tisebbiwin deg winat, tiɣer lweqt ixen-t-id s iseklen ad tabaɛeɣ. Mi ǧǧiɣ, walaɣ qqimen lɣaci, ma qqimet a sidi, hedret. Mi yefka tegnit ad d-aliɣ, ad d-hedreɣ. Mi bac ad ruḥeɣ ad xedmeɣ un problème neɣ quoi que ce soit. Ma xedmeɣ les problèmes, ad ruḥeɣ yella wanda xedmeɣ les problèmes. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer la pétition-agi, ɣer wayen yeɛnan Leqbayel kif kif. TikTok-agi-nni, j'espère ad yaweḍ wawal-agi ɣer wigad-nni akken i k-yeqqaren, surtout wigad i d-yesneɛten iqudam-nsen, axaṭer ma tesneɛteḍ-d aqadum-ik bac ay d-txeddmeḍ, bac ad iyi-d-truḥeḍ ay d-thedreḍ ɣef tinna, ɣef flan tegga, sani teffeɣ, acu texdem, tinna mačči d tirrugza. Ma d-truḥeḍ kif kif, ṣḥab takuzit-agi, ṣḥab ayen, kra n wayen yeɛnan aqbayli, teɛna temsalt-agi-nni, imeḥbas-agi. Ma yella ur tesɛiḍ ara ciṭiṭuḥ kan n wul, ur k-id-tḥuza ara, c'est que mačči d lɛebd i telliḍ. Win ur tt-nestenni ara, la pétition-agi yeslan, ur tt-yestenni ara, nekk ad s-iniɣ tebra yemma-s. D ayagi ad t-id-iniɣ d nekkini, d nekkini kan, ça me regarde que moi. Win yebɣan ad yi-d-yerr, ad yi-d-yerr i nekk. D ayagi. Wama newweḍ ar tin akken i k-id, anda ara tettwalim lɛibad sin iberdan, sin iberdan, condamnés à mort. D acu-tt la justice-agi? Akken i sen-yehwa i xeddmen. Mačči han wigi, atan wigi, condamnés-ten, rran-ten. Wayen, wigad-agi qqimen akka kif kif. D Mira Meqnac, d tinat n, d Wafiya, mačči d yiwet, mačči d yiwen. Atan ruḥen ssufɣen-d 600. 600 n wigad-nni, ala win ixedmen taxeṣṣart ar gma-s. Serrḥen-asen-d. Iqbayliyen, ulac. Donc, nekk sliɣ-d i wawal seg-n ad t-id-ɛawdeɣ. Ma yella nezmer akken, mačči deg di TikTok neɣ d ayen, akken ad nexdem, ad d-neswejed iman-nneɣ, ad yaweḍ wawal ar twaclin-agi imeḥbas, ar twaculin imeḥbas, wukud cceɛb irkelli i d-iqerben, wigad yesɛan ciṭuḥ n tirrugza, bac akken i ad nuɣal s abrid, ar Larebɛa n At Iraten, mačči ar umecčew, mačči, s abrid. Tin n ṣṣwab kan, ulac la amecčew, la provoquer, la walu. Mi ilaq ad d-iffeɣ lɣaci, wa d-ddut, familin-agi imeḥbas. Ilaq le contact, soit d lkaɣeḍ, soit d n'importe. Mi ilaq ad yaweḍ wawal, mebla ma nezzuzer-it deg les lives, mebla, ilaq ad iruḥ seg uqemmuc ar uqemmuc. S tilifun ar wayeḍ. Ilaq ad yeffeɣ wawal akken ad nuɣal alamma d abrid. Ay, yella wi yettalasen ad d-neffeɣ s abrid, ur nreggem, ur nessexṣar, ur nekkat. Umbeɛd, syin ad yili wayen ara d-itebɛen deffir-s. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-ik a Rifka imi d-tuɣaleḍ, ad wen-ǧǧeɣ awal. Nekkini uɣaleɣ-d bac ad k-d-iniɣ belli tu es qui pour donner les ordres, d acu-k? Ma tettmeslayeḍ akka di sridat. D acu-k tura keččini, d acu? Voilà, imi d-tuɣaleḍ, yernu ad k-id-mlileɣ anda nniḍen, a Rifka, t'inquiète pas, ad ak-d-iniɣ d acu-yi. Mačči d argaz, d arxis, d aqruc. Ad demandiɣ, xaṭer lɛebd-agi, j'ai déjà, j'ai bloqué dans mon compte, ur zmireɣ ara ad ɛawdeɣ ad t-blokiɣ dagi. Un modérateur, ma yella un modérateur, lɛebd-agi bloqué, c'est mieux. Voilà. Ulac aɣilif a Karim, ad nesɛeddi awal i Mass Mqeddem, ad nkemmel deg wawal-nneɣ, deg usentel-nneɣ, la pétition, tiɣri i wakken ad teddu, i wakken ad nessaweḍ tiɣri i yat tlisa, irgazen d tlawin n nnif, i wakken ad ssengin, i wakken ad nezzuzer asirem. Iɛǧeb-iyi wawal-agi, win yeslan s la pétition-agi ur yestenyi ara, d tidet tebra yemma-s, u ad d-yaweḍ lbaṭel-agi ar uqerruy-is. Mass Mqeddem, azul, ma s tallen-nneɣ, ma testufaḍ, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul a Mass Zellal, azul widak i yellan di lgast, kul yiwen s yisem-is, ama d Buɛlam, Ltireur, gma-tneɣ Karim, widak akk i d-yulin, hedren-d, mmeslayen-d. Widak i ɣ-d-itabaɛen ukessar daɣen, tanemmirt i lcollectif daɣen i yellan toujours présent, toujours fidèle ar le combat-agi, umennuɣ-agi n talwit. Nekk sin wawalen kan ad ṣubbeɣ. Temmeslayem-d, yeɛni, d'une manière générale, touchem akk les sujets s wazal-nsen, i yesɛan leqder d ameqqran. Tella yiwet n tɣawsa kan ay atmaten, c'est que wigi i d-iqqaren akka d la faute n imeɣnasen neɣ d la faute n umussu ikecmen wigi ɣer leḥbes, c'est pire que ayen i ixeddem udabu-agi amhersan. Ma tesserraḍ llum i yimeɣnasen, i les sympathisants-agi neɣ i les militants-agi, ad sen-teqqarem d kunwi, d la faute-nwen, c'est pire que wayen i ixeddem udabu. Yiwet n tɣawsa par rapport ar la pétition-agi, ulɛad commencé, ruḥen-d les relais n udabu amhersan i wakken ad tt-rẓen. Nɛazen-d la pétition-agi ad telḥu, mazal ad telḥu, lɛibad ad tt-senyin, soit incognito neɣ s ismawen-nsen, akken bɣan xedmen, acku ẓran l'ennemi n udabu amhersan, c'est l'information. L'ennemi n daglas, d acu i yettagad? Yettagad tesridat-agi, yettagad ma d-nettmeslay. Ceggɛen-aɣ-d les relais n dagla-nsen i wakken ad ɣ-d-inin ur heddret ara ɣef imeḥbas, ur heddret ara ɣef l'injustice, ur heddret ara ɣef winat. Sɛan la méthode-nsen, susmet, ad nserreḥ, ad nɛawed, ad nexdem, ils essaient de bricoler, hein, bricolage i xeddmen, hein, wala ma di l'ONU, ruḥen ad hedren f l'article 87 bis, hedren f winat. Donc, ma ten-tḥerseḍ akkagi, automatiquement, ḥaca tuffɣa ad d-ffɣen imeḥbas-agi, kecmen déjà wiḍnin, ffɣen-d, mačči d tikkelt tamezwarut neɣ tis snat anida ad sɛeddin lbaṭel-agi, mais le fait ad ttruẓun les actions-agi, yaxi d talwit, ulac ṭṭrad, ulac uzzal, ulac ayennat, mais les actions am tigi, ama d les pétitions, ama d les marches-agi, neɣ des initiatives-agi xeddmen akkit, annect-agi ttaggaden-ten, ad qqaren susmet kan, susmet, i wakken ad nregli taluft. Wigi gguman akka di ssenyin, ur bɣin ara ad ssenyin, akinin ur ɣ-teɛni wara temsalt. Ccɣel akken ma d-tawiḍ yiwen deg tfamilt-is, d baba-s neɣ d yemma-s neɣ d weltma-s neɣ d xali-s neɣ ayennat, ad iẓer d lmunker i yesɛeddayen, d lbaṭel amsari i iɛeddan fell-as, u ad yessusem. Donc ma txeddmeḍ akka f wannect-agi, f waytmaten-agi-inek, am kečči, am kemmi, ça veut dire même tawacult-nwen neɣ ayennat, t'es capable de faire ça et tu le fais. Donc tamsalt ur d-teɛni wara kan imeɣnasen-agi, neɣ tamsalt teɛna-d taqbaylit, teɛna-d nnif, teɛna-d tirugza. Iqbayliyen zik mačči akka i yellan, tamurt taqbaylit mačči akka i yellan, elle a été toujours solidaire, elle a été toujours afus deg ufus, ẓret kan di 2001-nni, ẓret kan, mais malheureusement, atan yenna-t-id gma-tneɣ Karim, iɛawed-it-id gma-tneɣ Zellal. Wagi ur yettsennyin ara akka, neɣ tagi ur yettsennyin ara akka, teẓra d lbaṭel. Mačči kan tebra yemma-s, nekk nniɣ-t-id déjà, ɛawdeɣ-t-id déjà dans des lives, ur t-id-ttɛawadeɣ ara dagi. Ruḥet ad twalim Nadia Meɛṭub d acu i d-tenna. Tenna-t-id, ça fait 2 ans, 3 ans, tɛawed-it-id, tenna-yawen-d ur zmireɣ ara nekk ad ṭṭaliɣ deg lbaṭel deg waytmaten-iw d twaytmaten-iw deg lḥebs, ad ẓreɣ deg lbaṭel u ad susmeɣ. Alors win ad iheddren akka yeqqar amennuɣ n Meɛṭub neɣ amennuɣ n tarwa n Lwennas, amennuɣ n Meɛṭub n tarwa n Lwennas, ad tessusmeḍ ara i lbaṭel. Awal-iw ar dagi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Mass Lutfi, d nekkini daɣ ak-d-rnuɣ afud, ak-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak, walaɣ tividyutin, txedmeḍ-t-id même s taɛrabt, par rapport à la pétition. Imsebriden i d-ikecmen akka tura, s-nini azul, ansuf yes-wen, le collectif Larebɛa n At Yiraten ixeddem srid yal lexmis, mkul lexmis, mkul ddurt, ass n lexmis à 20h, 20h dagi di Fransa, à 19h dinna di tmurt. La pétition-agi, win yebɣan ad tt-yestenyi, atan ad yeṭṭapi di Google le lien-agi yellan s wadda, https-agi, deux points, voilà, kemmlet akka. Ḥayma d la dernière lettre-nni ɣur-aw ad tettum le E-inna, c'est majuscule. Après, mecka ad tklikiḍ fell-as, ad k-d-yefk le nom, le prénom, ad k-d-yini l'email-inek, le département-inek, tamurt i deg tettidireḍ. Voilà, après, ad tklikiḍ signer, après ad k-d-yefk ad tpartajiḍ neɣ ad tkotiziḍ 3 euros pour la visibilité, la pétition-agi wakken ad teddu. Le plus important, le plus important, ad wen-d-ceyyɛen un email de confirmation. Ilaq ad tuɣalem ar l'email-nwen, ma ur tuɣalem ara ar l'email-nwen, ur tklikim ara signer, ur tettɛedday ara. Voilà, llant snat les pétitions. Tagi d-yaffici akkagi le collectif Larebɛa n At Yiraten, d tin yellan si Marikan, win yebɣan ad yestenyi tin yellan n Fransa, nekk stenyaɣ-tent i snat tikkelt tikkelt. Stenyit tikkelt tikkelt. Wigi yettmeslayen qqaren-ak nestenya tlata tikkal, rebɛa tikkal, wigi ttaken aɛekkaz i uberrani, i wakken ad ɣ-d-wten wiyaḍ nniḍen zeɛma, wellah ma stenyan. Llan lɛibad ad ttmeslayen ɣef la pétition, ad nexdem, ad nexdem, ur stenyan ara, tteɣlayen-d deg wawal, tteɣlayen-d deg wawal. Tura d-yettmeslay Mass Bakli, acḥal-agi sya la pétition, ur ẓriɣ ara ma yestehza, neɣ mecki ifukk srid kan, imeslay, iḥemmel srid ad yemmeslay, après llan yimdanen ttmeslayen ur fɛilen ara, mais nekkini ad ten-qerḥeɣ quand même s wawal. Ur stehzayet ara, stenyit d atmaten-nwen yellan di leḥbas, ad d-awḍen akk s ixxamen-nwen. Mačči ḥay ma tewwḍeḍ s axxam-ik, ad truḥeḍ ad aɣ-d-tessawayeḍ i leɛnaya-nwen. Ass-agi, adabu amhersan, kan da yella uqbayli, ad s-yeqḍeɛ awal-is. Kan da yella uqbayli, ɣur-s yettwali-t d aɛdaw. Ur yeẓri ara anwa i s n Lemmak, anwa i s mačči n Lemmak. Kra n win yellan d aḥeqqi, twalaḍ d lbaṭel, ad d-tiniḍ wayen d lbaṭel, acuɣer ur t-nettoyim ara, acuɣer ur tḍeqqreḍ lḥaǧa-agi? Ad tiniḍ d aḥeqqi, ad k-inin kečč n Lemmak i telliḍ. Alors, ça veut dire Leqbayel ass-a n wussan ilaq ad yessusem aqemmuc-is, ili-k n Lemmak neɣ n FLN neɣ n RCD neɣ ulac-ik n politique neɣ tettmeslayeḍ s teqbaylit, iɣaḍ-ik lḥal di lbaṭel i iḍerrun akkagi, mačči kan d imeḥbas, lukan ur ẓriɣ ara, lukan d la poubelle, ad d-hedreḍ ɣef la poubelle, muqel Lezzayer-agi ula la poubelle, tamurt ara s la poubelle, ad k-awin lḥebs, ad k-inin wagi keččini n Lemmak. Alors ay atmaten, stenyit, astenyi-agi d tagmat, astenyi-agi d lisaɣ, astenyi-agi d ayen ay yessefsusin aṭas, aṭas ɣef imeḥbas-agi-nneɣ, ad taweḍ tiɣri-nneɣ ɣer l'international, 5000 kan i nesɛa, i neḥwaǧ, 5000 ilaq ad nesɛeddi tiɣri-nneɣ. Ssarameɣ Iqbayliyen akk ixeddmen sridat ad xedmen tividyutin akka Mass Lotfi. Tanemmirt i kunwi yettpartajiyen diɣenni, nwala aṭas n yemdanen i d-iruḥen, walaɣ-ten d imaynuten ttpartajiyen, gedha fell-awen. Wigi yettpaputiyen, ass-nni ass-agi teɛyam, ass-agi newweḍ ar 120 medden, maca drus upaputi, aql-aɣ nebda di 8, 2 swayeɛ d nneṣ, nessaweḍ kan ar 120, ur stehzayet ara atmaten. Tanemmirt i Massa Dihya, y a pas assez de signatures, stenyi a wetma, neṭq-d kemmini, mmeslay txedmeḍ sridat diɣenni, d nekkni ad niyum iman-nneɣ acuɣer ur slan ara Leqbayel. Ad niyum iman-nneɣ nxeddem akk les lives. Ur ẓran ara Leqbayel, la pétition-agi i d-tlul ara asmi tella la marche, asmi tella la marche le 20 avril, lukan imir i d-tlul, ad slen Leqbayel. Mais tlul-d le 14 juin, tlul-d akka deg uẓeṭṭa n tmetti, tlul-d, voilà, ad tt-nezzuzur, nenna-d tagi n Marikan, attah dagi la pétition-agi i d-affici collectif Larebɛa n At Yiraten, nekkini win yebɣan tagi diɣen Fransa, attah di le profil-inu. Ur d-nniɣ ara abonnit, mačči d-ruḥeɣ ara i wakken ad abonnim ar ɣur-i, stenyit kan ilmend imeḥbas. Ilmend imeḥbas, tanemmirt-nwen. Ẓriɣ ara Mass Buɛlam ma yella acu ara d-yernu. Bɣiɣ kan niqal, bɣiɣ ad d-fkeɣ Ruḥ a gma Karim. Lukan, azla, la méthode la plus facile win yebɣan ad tt-yestenyi, xaṭer mu tesɛiḍ ara de téléphone, c'est juste de faire une capture i live-agi. Umbeɛd, mi hwa-yak, tu peux ad truḥeḍ ad tqeɛdeḍ la photo-nni, modifier, akken ad tekkseḍ akk ayen i d-iḍewren. Neɣ ma ulac akka tella, tu fais une capture, umbeɛd ad truḥeḍ ɣer les photos-inek. Dès que ad truḥeḍ ɣer les photos-inek, tu sélectionnes la photo-nni, Google automatiquement ukessar-nni ad k-d-yessufeɣ anda d-imarki recherche, tu cliques dessus, ad k-yawi direct à la pétition, tu suis après. Tu mets le nom, le prénom, l'adresse mail-inek, les cases-nni ara tkuciḍ tid i k-yehwan, ma tebɣiḍ ad k-d-ceggɛen, ad k-d-ttayen au courant anda i tewweḍ la pétition-agi, tu coches la case i k-yehwan, oui neɣ non. Tin n wadda, ma yella ad tiliḍ incognito neɣ non. Umbeɛd, tu signes. C'est fini. Ad truḥeḍ juste après l'adresse mail-inek, une fois t'as signé, ad k-d-ceggɛen, ad k-d-inin est-ce que, ad k-d-ceggɛen pour confirmer belli c'est une adresse mail i yellan. Donc tu cliques, tu confirmes, la signature-inek tekfa. C'est très très facile. Une capture d'écran, bla ma tnudaḍ anda ad tt-id-tafeḍ, neɣ ad tt-tewteḍ di Google, neɣ capture d'écran, truḥeḍ ɣer la photo-nni. Recherche sur Google, ad k-yawi directement à la pétition. Voilà acu bɣiɣ ad d-rnuɣ, azlen. Tanemmirt a Mass Karim, ad d-ɛawdeɣ i watmaten-nneɣ, atan ttwaliɣ les commentaires-nni, ceyyɛeɣ-d gma-tneɣ Je suis mort, yenna-yak ceyyeɛ-iyi-d le lien. Le lien a gma, tebɣiḍ ad t-id-tafeḍ, ruḥ ar tilivizyu taqbaylit diɣenni, Taqbaylit TV, partajin-d les pétitions-agi. Ma ulac, am akka i k-d-nniɣ, ṭapi di Google, vraiment, qlilit wid yesɛan deux téléphones, am akka d-tenniḍ. Mais tella yiwet l'application nniḍen, avec un seul téléphone, tzemreḍ ad teskaniḍ le code barre-agi. Voilà. Dommage, ur ssineɣ ara l'application-agi, ma yella win yessnen ad d-yali, ad d-yessefhem s yiwen n tilifun, tzemreḍ ad txedmeḍ, ad teskaniḍ le code-agi, ad ak-d-yekcem. Ma ulac, am akka d-nniɣ, xdem-as la capture d'écran, akka tura jmeɛ-itt, xdem-as la photo, jmeɛ-itt, truḥeḍ ar Google, truḥeḍ xdem deux pages, H, ad truḥeḍ ar Google, deg le moteur de recherche, ad txedmeḍ https:, sin iɛawzen-agi, ur ssineɣ ara s tefransist, jqr, tineqqiṭ, ssh, yakk taɛekkazt-agi, ad s-ternuḍ djd, yakk d le E majuscule, ad txedmeḍ recherche, ad d-teɣliḍ di la pétition-agi, tagi d tin n Marikan. Ma tebɣam ad testenyim, akka tura, am akka wen-d-nniɣ, tagi n Fransa, ad d-truḥem ar le compte-inu, le compte-inu, ad truḥeḍ ar le profil-inu, le profil, tessnem akk le profil, anda tella la photo, s wadda-nni, yella le lien s wadda-nni, ad tklikiḍ i le lien-nni, ad d-teɣliḍ di la pétition. Ad txedmeḍ isem-ik, ad txedmeḍ le prénom, le nom et le prénom, tamurt-ik anda telliḍ, le département-ik, le code postal-inek, u ad txedmeḍ l'email, u ad tklikiḍ, ad k-d-yefk partager. Neɣ ad tkotiziḍ, ma tzemreḍ ad tkotiziḍ 3 euros neɣ plus. Yelha win ad as-yefken iṣurdiyen i wakken leqdic-agi, l'internet, teẓram amek, c'est comme d la communication, ma txellṣeḍ ad teddu, ad tt-ẓren akk iberrani, ad telḥu, aẓeṭṭa n tmetti-agi, ad tt-yesselḥu, ccɣel am akkenni ara txedmeḍ, monopoliser lḥaǧa, neɣ amek s-qqaren, ad tbustiḍ la publication. Win i s-yernan iṣurdiyen, ad teddu, ad telḥu, llan lberrani igan i wannect-agi, kerhen lbaṭel, ad slen ayen iḍerrun deg Iqbayliyen, d ayen iḍerrun i les Palestiniens, d ayen iḍerrun i les Syriens, d imeḥbas condamnés à mort, times, lḥala, ad teɣrem même l'article, ad tfehmem, lxaṭer mačči kan ad tklikiḍ ɣef le lien i k-d-yefk, yella le texte complet, s l'anglais, s le français, ad teɣreḍ, ad tfehmeḍ. Ad tfehmeḍ, après tesɛiḍ win yebɣan akkagi, yebɣa ara d-yessenɛet udem-is ad yili anonyme, tella tneqqiṭ-nni s wadda, le carré-nni amecṭuḥ, ad tklikiḍ, ulac wi ara k-yeẓren, am akka d-yessefhem Mass Karim, win ara k-yeẓren d wid d-ikrayen kan la pétition-agi. Voilà, wa d-qqimem akk deg umezruy, ay atmaten, asmi ara nessiweḍ ar tlelli-nneɣ, les preuves akk, les archives llan, at liseɣ llan, d kunwi, d kunwi, d kunemti ara yestenyin, ara yilin d imḍebbren n tmurt n Leqbayel, d kunwi yellan d lḥeqq, d kunwi i yebɣan tamurt-nwen ad teddu i tarwa-nwen, ad d-afen talwit, am akka i k-yenna Lwennas deg wawal-is, akken i k-yenna, yenna-yak, tarwa-nneɣ ad tennerni, xas akka deg urebbi n tlufa, ass-agi deg urebbi n tlufa i nella, mi azekka d talwit i ɣ-yettrajun. Voilà, ay atma tisetmatin, ɣur-awen kan ad tettum toujours, ilaq ad tkonfirmim i l'email-nwen, ad wen-d-ceyyɛen un email de confirmation i wakken ad tklikim. Ma ur tklikim ara l'email de formation, ay atmaten, am akken ur testenyam ara. Ssarameɣ teslam-d, ay atmaten, i tneqqiṭ-agi, u ad d-ttɛawadeɣ sya ɣer da. Kunwi yellan s wadda ɣur-awen, ad tettum, papotit le maximum. Massa Dihya, azul fell-am a tasedda. Azul fell-awen. Juste ad d-sfehmeɣ i wigad i yebɣan ad stenyin, ad ruḥen kan ar collectif-agi, ils vont cliquer dessus. Yella après le lien. Ad klikin f le lien-nni, ad sen-d-iffeɣ kullec. Alors, ad tebɣiḍ ad txedmeḍ, voilà, ad tiliḍ anonyme neɣ tebɣiḍ ad yili yisem-ik, akked l'email. L'email, après, ad d-teffeɣ une confirmation, belli comme quoi, akked win i yebɣan ad ixdem un don, pourquoi pas. Alors, akken déjà xedmeɣ-tt, rniɣ daɣen i xedmeɣ-tt avec deux comptes. Alors, des collectifs, ad ken-d-iffeɣ yakk, yakk, aṭas n leḥwayeǧ i yellan zdaxel, ad ten-teɣrem, ad ten-twalim. J'espère il y aura beaucoup de monde à yestenyin parce que là, on est à 1200 et quelques, c'est pas assez. Voilà. C'est très facile, alors. Tanemmirt, tanemmirt. Faut pas compliquer les choses. Juste, tu cliques sur collectif, après, le lien, il fait http slash, tout, voilà. Dinna, ad cliquer dinna, ad d-iffeɣ kullec. Tanemmirt-im a Massa Dihya, ẓriɣ ara Massa weltma-tneɣ yellan akkagi di le collectif, ma tezmer, ma tesɛa l'ordinateur, ad ɣ-d-tessefhem akkagi. Xaṭer non, juste, voilà, anda i yella usawen-agi collectif, tu cliques fell-as, ad d-teffɣeḍ d'ailleurs si live, après ad HTTP-nni ad teklikiḍ fell-as, ad k-d-iffeɣ kullec. Tanemmirt a Massa Dihya. Voilà. Tanemmirt, voilà, asiwan. Rien n'est compliqué. Ikcem-d ipublier. Tanemmirt d tameqqrant i wid yettpartajin. 547 partages, tiɣri ad taweḍ i tarwa n liseɣ, ama d argaz ama d tameṭṭut, i wakken ad d-fken tayet, afus n lemɛawna i lbaṭel-agi i iɛeddan tilas, i yewwin ilmeẓyen d telmeẓyin d yergazen yesɛan dderya, Crif Mellal mebla ma nettu-t, Mira Meqnac, Massa Wafiya, d Maǧid Ɛeggad, d waṭas, d Lxuḍir, d waṭas n yergazen d tlawin i yellan akka di lḥebs. Ilaq ara ad nsemmeḥ deg-sen. Amennuɣ d win yettkemmilen, mazal taqbaylit turew, mazal tarwa n leḥlal, mazal at liseɣ, mazal wid. Sifya Zellal, tanemmirt ay aqbayli kan, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt, ur stehzayet ara deg upaputi, alaxaṭer iɛdawen ur beqqun ara, iɛdawen bɣan ad rẓen daɣ le collectif-agi, d aẓeṭṭa n tmetti kan, am akka d-yenna Mass Mqeddem, on dérange, même d awal kan, on dérange, même d awal i nettmeslay akka di TikTok, aṭas i ɣ-yeqqaren izmawen n TikTok, aṭas i ɣ-yeqqaren i wakken ad nefci, aql-aɣ dagi, autant que nettmeslay, c'est la résistance. Tanemmirt. Zad azlal ad d-iniɣ. Imeḥbas, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt a Dihya. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen wawal. Oui, a gma Karim. Concernant awal i d-nniɣ, win ur nestenyi ara tebra yemma-s, il faut pas que les gens prennent comme ça les gens, les paroles au premier degré. Quand quelqu'un parle akkagi, juste bac lɛibad ad ẓren, yeɛni, d acu i ɣ-iḥerṣen. Wamma asmi akken i d-kkren, 2021, llan wigad ixedmen akkagi zik-nni, qqaren xeddmen marche arrière, wa yessukk gma-s, wa, ami d-neṭqen di tuddar, win ur d-neffiɣ ara, tebra yemma-s, tebra tmeṭṭut-is, qliɛen-d akken ma llan qeccuc meccuc. Il y a des fois anida ilaq ad tqerḥeḍ bnadem bac akken i ad yebbuji. Newweḍ-d ar taggara, c'est comme ça. Voilà. Mačči nniɣ-t-id bac ad ruḥeɣ ad regmeɣ tiyemmatin neɣ acu, lameɛna c'est comme ça. Nekk d yiwen, ur nwala ara yemma-s truḥ, ixsan-as di talwit, parce que ur ḥemmleɣ ara lbaṭel. Tout simplement. Ad d-lliɣ aqemmuc-iw i anda yella lbaṭel, ad d-lliɣ aqemmuc-iw ad t-id-iniɣ. Ayen yebɣun yeḍru. Voilà, ɣur-wen. Tanemmirt a gma, tanemmirt a Saɛdi, awal RFK. Awal ɣur-k a RFK. Azul fell-awen, azul fell-awen akk s umata. Rret-iyi-d azul tura. Azul wayeḍ, nenna-yak-d azul, nenna-yak-d azul a RFK, awal ɣur-k. Tanemmirt-nwen. Bon, nekk d akken ur d-nenna yembawa, yeɛni, nekkni kecmeɣ ar daxel la pétition-agi bɣiɣ ad tt-stenyiɣ. Xedmeɣ akk isem-iw n ṣṣeḥ, kullec, liman-inu kullec, mi kfiɣ akken i xedmeɣ signer. Après, imerka dinna, ad k-qqaren vous recevez un mail deg la boîte-inu, merkan-d support incomplet. Donc, ur ẓriɣ ara est-ce que stenyaɣ neɣ ala, neɣ ur ẓriɣ ara, ur d-imerka ara belli que vous avez signé. Tura ma la tzemrem ad tfehmem amek, acimi d-imerka support incomplet. Awal ar ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Wallah ma ẓriɣ deg wayagi, sincèrement, ur ẓriɣ ara, peut-être yella d acu, la case ad txedmeḍ département, ad txedmeḍ l'email, ad txedmeḍ l'adresse, amek i s-qqar tura, le code postal. Après, je sais pas, normalement, mačči yeɛni un email, ad k-d-yefk dinna d tazeggaɣt diɣen, ad k-d-yefk signé, l'email de confirmation, ad k-d-yefk signé. Après, ma tebɣiḍ ad tkonfirmiḍ ma testenyaḍ neɣ ur testenyaḍ ara, tzemreḍ ad truḥeḍ ḥayma d la pétition-agi, ma ad twaliḍ isem-ik neɣ xaṭi. Ma tkuciḍ s wadda-nni inconnu ur d-yettban ara, ma ur tkuciḍ ara, ad d-iban, axaṭer tzemreḍ ad twaliḍ akk la liste n wid d-ibanen. Truḥeḍ ad tnadiḍ, ad d-tafeḍ isem-iw nekkini, mačči Ḥedduc Zellal ad d-tafeḍ, ad d-tafeḍ Zeggawi Ḥedduc, mais c'était le 14 juin, nekkini i stenyaɣ. Ama d tagi n Marikan xaṭi, tagi n Marikan, c'est après. C'est après i d-ufiɣ ttawil, am akka wen-d-nniɣ, ḥefḍeɣ le lien-agi, yiwen n tilifun kan sɛiɣ, ḥefḍeɣ le lien-agi, alammi i stenyaɣ, yeɣra-yi ciṭuḥ ad stenyaɣ, ur t-id-ufiɣ ara le lien-agi. Ṭapiɣ akka cwiya cwiya, am akka d-nniɣ, deux pages i xedmeɣ di tilifun-inu. Aymi uɣaleɣ stenyaɣ, ur d-ufiɣ ara le souci-agi. Ma yella le souci-agi, peut-être il est signalé, zemren diɣen yiɛdawen ad signalin la pétition-agi. Voilà, akka i ssneɣ nekkini, u essaye, insiste cwiya, ma ulac ruḥ-d ar tagi n Fransa ad twaliḍ si c'est la même chose ara k-d-yefk. Llant snat, tella yiwet n Kanada, d tagi d-yafficin dagi, tella tagi n Fransa, ad truḥeḍ ar tilivizyu taqbaylit, ad ten-tafeḍ i snat, neɣ siwel, neɣ ad d-truḥeḍ akkagi, ma non, keččini tzemreḍ ara ad tkecmeḍ ar le compte-inu. Tanemmirt, muqel, nadi-d tagi n Fransa, ruḥ ar tilivizyu taqbaylit, ad tt-id-tafeḍ, tin n Facebook, tafeḍ partager tis snat. Azlal, semmeḥ-iyi kan, voilà, semmeḥ-iyi kan, une seconde. Ara fkeɣ azul fell-ak. Azul a gma. Mi ɣ-d-tenniḍ deg leɛnaya-k, mi ɣ-d-tenniḍ, je vous emmerde. Mi ɣ-d-tenniḍ, xaṭi, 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 ulac aɣilif, ulac aɣilif. Je vous emmerde. Ulac aɣilif, d ameɣnas, d ameɣnas, wallah, muqel awali, awali. Ẓra d ameɣnas. Voilà, d aqbayli, ssneɣ. Anwa i d-iheddren tura? Anwa i d-iheddren? Salwit kan. Salwit, salwit kan, anwa i d-iheddren? Nekk i d-iheddren, d Waɛli, d Waɛli, d Waɛli, d Waɛli i d-iheddren, d Waɛli. D Waɛli, d Waɛli. Kečč i s-yeqqar bloqué wagi. Kečč i s-yeqqar bloqué. Parce que teḥmiḍ. I teḥmiḍ, tḥekkleḍ n'importe quoi, c'est pas le moment, nhedder ɣef imeḥbas. Mačči akka kan l'union a gma-tneɣ. Axaṭer tura, ruḥ, ruḥ steɛfu ciṭuḥ s waman. Axaṭer tura, ah, non, non. Tuɣaleḍ. Anda akka zeɛfeɣ, wi k-d-yennan zeɛfeɣ? Awali, ulac acu yellan, awali, ttxil-k. Awali umgaru. Awali umgaru. Awali umgaru. Awali umgaru. Awali umgaru. Tanemmirt-inek, imi d-tefkiḍ une leçon, tanemmirt. Ur zeɛfeɣ, ur ḥmiɣ. D acu kan, nekkini awali umgaru, lemmer mačči le collectif-agi i d-ixedmen srid-agi, yakk d imeḥbas n atmaten-nneɣ d tismatin-agi di leḥbus, ad wen-d-rreɣ awal yiwen yiwen. Ma d acu kan, ad qadreɣ tiwaculin, ad qadreɣ wiyaḍ, ǧǧiɣ-awen talwit, amennuɣ yettkemmil. Ruḥ di talwit, tanemmirt-ik s leqder-agi i txeẓreḍ tiwaculin-agi imeḥbas. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik s umata. Tanemmirt-ik s umata. Merci. Voilà, les différences, ad ten-nreggi anda nniḍen, en privé, neɣ win yettayasen i wayeḍ imeslay privé, dagi d tawacult i ɣ-d-isduklen, voilà, ilaq ara ad nnaɣ tewwa gar-aneɣ. Nekkini d amdan, am akka d-nniɣ, mačči d ayen isehlen, surtout nekkini, mačči d ayen isehlen. Semmeḥ-iyi, Azlal, ad k-gezmeɣ ameslay, ad uɣaleɣ, c'est pas pour faire un tapage, parce qu'il y a quelqu'un qui m'a écrit en bas là, il m'a dit, t'es monté pour faire un tapage. Non, je suis pas monté pour faire un tapage. C'est pas grave, non, Waɛli, non, non. Je suis monté ad sfehmeɣ, ad sfehmeɣ. D tidet, yenna-d sin imeslayen, yenna-d imeslayen sin. Azlal, ad d-sfehmeɣ, neɣ ad d-nessefhem. Normalement, bla ma nessefhem-d, nefhem akk gar-aneɣ Leqbayel, nesɛa quand même azref n lefhama, nesɛa quand même ayennat, leɛqel, nesɛa. Mais quand il s'agit des choses sérieuses, am tagini, surtout, surtout le collectif, n warrac n Larebɛa n At Yiraten, imeḥbas, on doit bien se concentrer. Ur ilaq ara yiwen ad izɛef, neɣ wayeḍ ad ɣ-d-ireggem ukessar, neɣ parce que ur s-d-nefki ara ameslay, neɣ ur s-d-fkin ara, neɣ ayennat kif kif akkit. Aql-aɣ sur la même longueur akkit. Tout simplement. Voilà. Tanemmirt a Waɛli. Ulac akk, ulac akk yellan a gma. J'espère ur d-sxeṣreɣ ara akk wayen yellan akk. Non, ulac akk yellan a gma, ulac akk yellan. Qqaren-ak yiwen i yettifen wayeḍ, qqaren-ak diɣenni ur yeqris uyeddid ur nɣin waman, ulac uɣilif, ur yelli d acu d-izaden, ur yelli ara kra. D tidet, si tazwara, manque de respect, yenna-t-id, je le condamne, ce mot-là, mačči deg uxxam-agi ad t-id-yini, lukan yelli live nniḍen. Maɛlic, live-agi, aqas nxemmet azal s wazal-is, ilaq ad neɛreḍ. Exactement, ad neɛreḍ exactement. D annect-agi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Voilà. Waqila teɛna-yaɣ akk taluft, teɛna akk kra n uqbayli i yellan, teɛna taluft-agi imeḥbas. Axaṭer tetteddu-d akk ar iqerray-nneɣ, que ça soit de près, que ça soit de loin. Tanemmirt a Mass Waɛli, tanemmirt. Ttḥadaret iman-nwen, ruḥ di talwit. Ur ẓriɣ ara Mass Umerri ma yella ad d-yali. Le collectif Larebɛa n At Yiraten, yak mazal 10 dqayeq ad neḥbes srid-agi. Mass Buɛlam, ur ẓriɣ ara ma yella kra imeslayen n taggara yezmer ad ten-id-yini. Ahat ma yella ulac win ad d-yalin diɣenni, ad aɣ-d-terr tizlit n taggara. Nekkni ad npaputi s le maximum diɣenni. Ass-agi drus kan i nesɛa les j'aime, mais ulac uɣilif. Ssarameɣ ass nniḍen ad nili diɣ s waṭas, atan ass-agi quand même nessaweḍ nombre de vues, nesɛedda tiɣri, llan wid yestenyan, U tanemmirt sincèrement, le collectif Larebɛa n At Yiraten, tout le temps ad iruḥ ixeddem-d la page-agi, yesɛedday tiɣri, ma stenyayen rebɛa di ssmana, xemsa di ssmana, ma sɛeddayen tiɣri akka yemdanen, ad d-ixemmen tividyutin, am akka, kul yiwen amek ara d-issefhem, amek ara d-yexdem leqdic-agi, i wakken tiɣri ad taweḍ ar yal aqbayli n liseɣ, d teqbaylit n liseɣ, i wakken ad ḥassen d akken d lwaǧeb fell-asen ad stenyin, c'est de leur devoir. Ilaq ara ad neǧǧ atmaten-nneɣ di leḥbas, ma d wigi d-yeqqaren d lemmak i ten-yewwin ar leḥbas, ad sen-nini atni dihin, nekkni newwi-ten ar leḥbas, tura ihi stenyit kunwi akka ad ten-id-tessufɣem. Voilà, tanemmirt-nwen, akka, yelha tikwal tiririt, azul ay iẓri a gma, azul fell-ak, azul akk fell-awen. Azul wid ipartajin, azul wid ispapuṭiyen. Mass Buɛlam, ur ẓriɣ ara gma ma testufaḍ, ad k-d-nefk awal i keččini. Ay aḥeddad n wawal. Mass Buɛlam, balak yelha deg wayen nniḍen. Ẓriɣ ara nekkini nekk ad cekkreɣ wid yettpapuṭiyen, ad cekkreɣ wid i d-yefkan akka, mačči ijeǧǧigen, ama d les cadeaux, wigi ad yettkumuntiyen s leqder, wigi yettpartajiyen diɣ le maximum. D wigi i yeṭṭfen akkagi, srid-agi. Imi neẓra aṭas n yiɛdawen i t-yettsinyaluyen, aṭas n yiɛdawen ur yebɣan ara tadukli-agi gar-aneɣ. Mi ttxil-wet, ttxil-wet ay atmaten, ad neǧǧet lxilaf gar-awen. Ma yella twalam leqdic-agi, axaṭer leqdic-agi, le collectif, wetma-tneɣ ur tezmir ad d-temmeslay, l'interdit ad d-temmeslay. Tanemmirt i win n Larebɛa n At Yiraten i ɣ-d-yefkan ciṭuḥ les témoignages, ad s-t-nini twaculin, axaṭer ttḍafart-aɣ-d twaculin n Larebɛa n At Yiraten, tiyemmatin, ttwalit-aɣ-d, même pas commentaire tzemret ad t-id-txedmet. Mais quand même, nḥuss ula d nekkni s waṭṭan-agi-nsen, s lbaṭel-agi yeḍran di tarwa-nsen. Ma yella nessusem i At Larebɛa n At Yiraten, ẓriɣ belli ad d-taweḍ ar Meqleɛ, ẓriɣ ad taweḍ ar Uqbu, ẓriɣ ad taweḍ ar yal aqbayli s teqbaylit. Ma yella nessusem, ad nemḥu, ma yella nbeggen-asen-d belli nuggad, dayen, rebḥen. Nekkni mazal-aɣ, bla ma nettu irgazen i iqedcen diɣ deffir lemri, tilawin i iqedcen deffir lemri. Tanemmirt-nwen. L'objectif, azul a gma. L'objectif, ɛeslama-inek. Karim yuɣal-d, azul a Karim. L'objectif, aql-ik dagi, l'objectif. Gama aṭas n wid i d-yulin. L'objectif yuli-d, ur d-nsel ara l'objectif, ah. Gamer, Gamer, azul. Gamer, l'objectif, Gamer. Ur ẓriɣ ara acuɣer akka i d-ttalin, ur ttmeslayen ara. Ur ttsalayet ara kan ma ulac aɣilif, ma d les modérateurs, ma ttsinvitit ara imdanen i d-yettmeslayen ara, xaṭer des fois d-alin même. Oui, yiwen, une fois, deux fois, nti tenniḍ yiwen, une fois, deux fois, trois fois, iguma ad d-ihḍer, ṣubb-it, parce que llan Ah ouais, ṣubbeɣ-ten, ṣubbeɣ-ten, ṣubbeɣ-ten. Axaṭer ikat ilaq ad yili daxel n live akken ad isinyali. Ah, ẓriɣ, ɛelmeɣ, c'est ça. Ma yella mačči d annect-agi, ma mačči d annect-agi, ma mačči d annect-agi la tension-nsen, ad ɣ-semḥen, tout simplement. Tanemmirt, d awal lɛali. Awa, ssneɣ ccɣel-agi d aqdim quand même, les réseaux sociaux. Diɣen, ad wen-d-iniɣ, ma yella d nekkini ur yezmiren ara ad ssiwḍeɣ tiɣri-inu, tzemrem, win izemren akkagi, win izemren ad, amek ad d-nini, ad yurganizi, neɣ awi-d ukan ad d-yali, nekkini ur ttuɣaleɣ ara d ugur-nwen, alit-d, ma tzemrem ad tqedcem kter-inu nekkini, a rrbeḥ a tafat. Mačči d ayen isehlen ad tefkeḍ akkagi keččini 3 swayeɛ di live, mačči d ayen isehlen ad tjerriḍ 3 swayeɛ, lɛibad tikwal ttnaɣen wway gar-asen. Ssarameɣ d akken d le collectif-agi ara ɣ-yemyen le sens de débat aussi. Yiwen ur igezzem ara awal i wayeḍ, yiwen ad iǧǧ, ad t-id-taweḍ nnuba-s ad d-yini tamuɣli-ines, yiwen ma yesɛa asteqsi ad t-id-yini. Ssarameɣ dagi ara nelmed aṭas n temsal par respect i imeḥbas, i les condamnés à mort, i tlawin-nneɣ d yergazen-nneɣ, d twaculin-nsen akk s umata. Mass Karim, Karim Lispan, tzemreḍ ad d-ternuḍ awal? Sekkaɣ d akken ad nessiweḍ ar wawal n taggara, ad d-inin akk awal-nsen watmaten-nneɣ, ad ḍelbeɣ watmaten-nneɣ, collectif n At Yiraten, ad texdem tizlit, d aya. Tanemmirt-nwen, Azlal, tanemmirt-nwen, tanemmirt i lkul i merra. Ad d-iniɣ kan asefru n taɣect n Lwennas. I wagi zemreɣ ad t-id-iniɣ, xaṭer s-d-icifriɣ tikwal tuɣac n Lwennas, fell-as deg talwit. Tagi cikkeɣ d tiɣri deg tyemmatin n imeḥbas. I wigad-agi gzenzen akka aytmaten-nneɣ. Akka. Ad t-id-iniɣ ihi, ini-s d lekdeb teṭṭfeḍ di ṣṣrima-s. Nnan-ak anef-as, ma teddiḍ yid-sen ad tamseḍ. Ul-iw bezzaf ɛebban-as, ttɛebga-k tmal-as, cfu-k-id a gma tɣelḍeḍ. Tbeddleḍ ddheb s nnḥas, d ayen qeḍɛeɣ layas, ẓriɣ ur ttiḥnineḍ. Tanemmirt-nwen. Tiɣri-agi i tyemmatin imeḥbas, voilà, la pétition-agi, ha nniɣ-d. Donc, la, as-d-ɛawdeɣ, xaṭer uliɣ-d avant. Aql-i di l'Espagne, wi yellan di l'Espagne, i d-contacter, ad nexdem la pétition-agi deg ubrid. I d-contacter di TikTok, as-muddeɣ le numéro-iw, ad nruḥ ad nxemmet. Voilà, win yesɛan la tablette, neɣ acu, amek i xeddmen irkul, ad tɛassenyiḍ ɣef imeḥbas, ad nruḥ ad nxemmet fell-asen-nsen. Voilà. Tga tiɣri-inu, win i yellan di l'Espagne, ama di les frontières gar l'Espagne akked Fransa, aql-i dagi. Win yebɣan ad d-contacter, aql-i dagi. Zemreɣ ad déplacer. Zemreɣ ad déplacer ɣef imeḥbas, ad déplacer. Nekk as-t-iniɣ i tyemmatin-nneɣ, mazal Leqbayel, mazal ǧehden, mazal ǧehden, mazal afus deg ufus. Ur qeḍɛet ara layas, mazal nettxemmim fell-asen akked fell-asent. Voilà, win i yebɣan ad isenyi. La pétition-agi tella en anglais, tella en français, tella en espagnol. Cbiya Rebbi tella même en espagnol. Ma tessenyiḍ akkenni, après ad d-ceggɛen un email pour la confirmation. Ad d-ceggɛen l'email, c'est très important. Ad tkecmeḍ ɣer l'email, ad tt-tkonfirmiḍ dinna. Voilà, tanemmirt-nwen a Azlal, tilelli i imeḥbas-nneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Karim, d ayen igerrzen s waṭas. Awufan ad ilin aṭas n Yeqbayliyen akka am keččini, terḥa tmesayt, ad d-fken cwiṭ n lweqt-nsen, ad lḥun akka deg iberdan, ad slijilin lɣaci, ad ttɛaraḍen imdanen, ad tilim di sin, di tlata yid-wen, ad tleḥḥum akka deg iberdan, di les centres commerciaux, pourquoi pas, ad sen-tdemandiyem, voilà, ma c'est possible, voilà, on a besoin de la communauté internationale, tout le monde, ɣef lbaṭel i yeḍran di tarwa-nneɣ, ilmeẓyen-nneɣ, ɣef tikti-nsen llan les condamnés à mort, ɣef l'identité-nsen llant tlawin d yergazen d imeḥbas, ɛeddan 500 imeḥbas, aṭas n yergazen yesɛan tlawin, humanité d ayen ara yilin ɣer tama-nneɣ. Tanemmirt-ik d tameqqrant, d tikti s wazal-is. Ẓriɣ ara nekk ad d-iniɣ i taggara, ad ṣubbeɣ ad ǧǧeɣ Mass Umerri, ad ṣubbeɣ nekkini. Ad d-iniɣ tanemmirt akk wid yellan ḍefren srid-agi, tanemmirt i wid ixedmen les j'aime, wid ipartajin. Ssarameɣ ad nemlilit di lexmis i d-iteddun, ad nili s waṭas yid-neɣ, i wakken ad d-nini i udabu, aql-aɣ dagi, werǧin ad nessusem di lbaṭel, amennuɣ d win yettkemmilen, mačči weḥd-neɣ i nella, xas akka nekni nxeddem sridat, aṭas n wid aɣ-d-isḍafaren, ǧǧiɣ-awen talwit, tilelli i imeḥbas-nneɣ, tilelli i tmurt taqbaylit, amennuɣ d win yettkemmilen. Tanemmirt i Mass Umerri yellan gar-aneɣ, ad d-yini imeslayen-is, d win i iqedcen di les pétitions-agi, d win i ḥemmleɣ ad as-smuskteɣ, am akka i k-yenna Lwennas, a widak yeɣran, zwiret i yimeɣban, zuzget taswiɛt, gma-tneɣ Buɛlam Firusi. Tanemmirt tameqqrant, ǧǧiɣ-awen talwit, amennuɣ d win yettkemmilen, a tilawin n Larebɛa n At Yiraten, irgazen d tlawin n Larebɛa n At Yiraten, mačči weḥd-wen i tellam, tiɣri-nneɣ ad s-nessiweḍ, ḥala ma newwi-d tilelli. U kunwi diɣen yellan di leḥbas, d kunwi i d azamul-nneɣ, d kunwi i d asfel i iruḥen ɣef tarwa-nneɣ, lxir-nwen d ameqqran ɣef uqerruy-nneɣ, ɣef ara ken-nawi. Tanemmirt-nwen, am ass-agi ad teffɣem am yizmawen s ibernyas n liseɣ, s ibernyas n teqbaylit. Ǧǧiɣ-awen talwit, ma yella wanda ccḍeɣ, ad wen-d-iniɣ surfet-iyi ttxil-wen. Tanemmirt-nwen. Azul. Awal ɣur-k. Tanemmirt. D awal n taggara waqila, a Buɛlam, neɣ xaṭi, xaṭan, surfet-iyi kan, lliɣ ttwacɣleɣ cwiya. Buɛlam, dagi telliḍ? Buɛlam. Neɣ Karim. Karim, dagi telliḍ? Ay d-nsel a gma n Umerri, ay d-nsel. Nniɣ-as, mais est-ce que d taggara kan? Waqila mecɣul, ah. Buɛlam mecɣul, a Umerri, Buɛlam mecɣul. Ah ouais, mais d awal n taggara neɣ xaṭi ay d-nɛan. Ẓriɣ ara xaṭan lliɣ ttwacɣleɣ cwiya, yeṭṭef-iyi ccɣel. Ḥami tura d-libéra kan quelques minutes. Alors, kṣuben a gma Lxumari, wigi akken kṣuben, nekkni nezmer ad nkemmel, nesɛa lweqt. D'accord, d'accord. Ayen d-newwi yelha, ayen d-newwi yelha. Voilà, tanemmirt, tanemmirt déjà, ad d-iniɣ tanemmirt akk i kunwi, tanemmirt i lcollectif Larebɛa n At Yiraten, i mazal dagi yal lexmis ixeddem-d akka sridat, twaculin-nsen, wid imeḥbas-nneɣ yettwaṭṭfen ass-agi, mazal-iten di temhersa, d lbaṭel. Akken daɣen d asmekti i nnan-aɣ-d akka yal lexmisat, akken ur tettu ara amennuɣ-agi, akken ur tettu ara atmaten-nneɣ, axaṭer kecmen, ma kecmen, kecmen ɣef teqbaylit, kecmen fell-aneɣ. Alors, lwaǧeb fell-aneɣ, ilaq ad nbedd, wagi bla lemzeyya n yiwen deg-neɣ. Maca leqdicat-agi ilaq ad aẓen ar zdat, ad nkemmlet, axaṭer nezmer ad nezhu deg wayen nniḍen ur yesɛin ara akka lmeɛna d tameqqrant. Maca leqdicat am wigad-agi d wigad i yessawḍen tiɣri i twaculin-agi, tfamilin-agi inḥafen. Axaṭer ayen yettɛeddin fell-asen ass-agi d lbaṭel d ameqqran, imeɛna surtout imi ur zmirent ara ad d-hedrent daɣen twaculin-agi, ur zmiren ara ad d-inin acemma, ur zmiren ara ad cetkin, qqaren akken ma tcetkiḍ nihni d ddewla, nihni i ixeddmen kullec, alors ma tcetkiḍ, alors ḥala nekkni yesɛan d atmaten, d tisetmatin i d-yettbeddan akka ɣur-sen yal lexmisat, i daɣen s leqdicat am wigad-agi nezmer ad nessaweḍ tiɣri-nsen, imi yettwakkes-asen wawal. Leqdicat am wigi, nekkni daɣen on cherche des volontaires, des volontaires i ixedmen, amek i d-yenna akka gma-tneɣ Karim, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Des volontaires qui peuvent aller justement, asmi ad nawi les signatures-agi, ilaq ad d-awḍent les signatures-agi, les 5000 signatures-agi ilaq ad d-leḥqent. Axaṭer sans les 5000 signatures-agi, on peut rien faire. Neḥwaǧ-itent, neḥwaǧ akk atmaten-nneɣ d tisetmatin-nneɣ ad fken akk afus, imi d leqdic d ameqqran, neẓra akken i neẓra mačči d ayen isehlen, maca nekker-as s tidet, nekker-as s tidet. Alors nessaram akk atmaten-nneɣ d tisetmatin-nneɣ, wid ittabaɛen srid-agi, wid iḥemmlen taqbaylit, wid ittseḥbibiren ɣef yizerfan n wemdan, akken ad ilin ar tayet, ar twaculin-agi surtout, mačči l'action-agi, l'action-agi i twaculin-agi, mačči i nekkni. Alors, nessaram akka ad ilin ar twaculin-agi, ad d-bedden akken ad xedmen, voilà. Axaṭer nezmer ad neffeɣ deg iberdan, nezmer ad nruḥ dans des, axaṭer c'est une action, tesɛa lmeɛna d tameqqrant, ma tesselḥeq les 5000 signatures-nni, anda ad taweḍ ar leǧnas yedduklen, ad taweḍ ar, isem-is, les Nations Unies, l'Union Européenne, isem-is, acu d akkenni, la Human Rights Watch, Amnesty International, les sénateurs dagi américains, isem-is, le département d'État des États-Unis, et d'autres aussi, axaṭer c'est un outil yessawḍen tiɣri i imeḥbas-agi, imi lbaṭel akka yettɛeddi fell-asen d aberkan, yerna ulac ameslay fell-as, ulac ad d-tiniḍ, lukan tella lɛibad zemren ad d-meslayen, zemren ad, isem-is, les avocats, on les menace pas, les avocats zemren ad d-meslayen, dinna tella une certaine liberté, akken ils vont se défendre, ahat as-tiniḍ maɛlic. Ula akkenni, imdanen tteffɣen-d, ils réclament le droit déjà, akken ad d-ffɣen, parce que ur klalen ara. Arrac-agi ar tazwara kan ttwalan ttwaṭṭfen di lbaṭel, ulac i xedmen. Alors, ur sɛin ara azref ad ten-ṭṭfen ula d dqiqa dinna. Tiwaculin-nsen ḥafent aṭas, aṭas. Alors, ilaq ad nbeddel. Alors, ad nbedd s tin n tidet. Alors, nessaram akk atmaten-nneɣ ad ruḥen ɣer la pétition-agi, atan ad tettali, mačči akken i nebɣa ad tazzla, mais ad tettali cwiya cwiya. Il y a des vidéos de sensibilisation. Chacun de nous aussi peut faire une vidéo de sensibilisation. Et dɣa ad snemmreɣ aṭas Mass Buɛlam Ɛfir, daɣen i d-ixedmen une belle vidéo akken i d-yessefham akk i watmaten d tiyessetmatin amek i ɛessen la pétition, ɣef wacu la pétition-agi, yessefhem-itt-id akken ilaq lḥal. Alors, tanemmirt-is i netta, tanemmirt i wigad akk i d-ixedmen daɣen aussi les vidéos, am isem-is Lutfi Mqeddem, am Maǧid Ɛelwac, u mazal aṭas les vidéos nniḍen ad d-yeffɣen, des artistes, des personnalités, des militants politiques, ad d-ilin, ad d-mmeslayen, ad d-sawlen justement à la signature, la pétition. Alors, c'est à nous de faire le travail. Nekkni i ixemmen, nekkni i fi d-illa lwaǧeb-agi, ad nexdem leqdic-agi. Imi ulac wayeḍ-nni iwten ɣef twaculin-agi, ḥala imeɣnasen. Alors, nessaram akk akken ma tellam, kul yiwen deg-wen, il est invité justement à aider à trouver une solution amek ara nessaweḍ les 5000 signatures-agi. Voilà. Aql-aɣ akk am akken d tawacult, tagi, wigad-agi yettwaṭṭfen akka, d tawacult-nneɣ, d tiyemmatin-nneɣ, d ibabaten-nneɣ, d atmaten-nneɣ, d tiyessetmatin-nneɣ. Ilaq ad s-nbedd, ad d-naf la solution amek ara nessaweḍ tiɣri-agi-nsen. Alors, tella-d leqdic-agi, la pétition, d ayen igerrzen aṭas. Tura d nekkni ilaq ad nili akk des acteurs, justement, bac ad nessaweḍ les 5000 signatures-agi. Alors, di leɛnayt-nwen, il faut pas prendre les choses à la légère, parce que annect-agi, tudert i ttidiren warrac-agi yellan ass-agi di leḥbas, d tudert d taberkant. D acḥal d aseggas aya, ur nezmir ara ad nestehzi fell-asen. Ulac astehzi, ilaq ad nbedd s tidet, s tin n wul, akken ad nessaweḍ ar lebɣi-nneɣ, ad nessaweḍ akken i arrac-agi ad ffɣen si leḥbas-agi, ad ilin ar twacul-nsen. Atan amek yella. Amennuɣ izerfan n wemdan d lwaǧeb n yal amdan, mačči am as-tiniḍ kan winna i yellan akken i yekkaten akken i izerfan n wemdan, xaṭi, c'est tout le monde. Axaṭer izerfan-agi n wemdan, qqaren-as amdan, amek qqaren akken i d isem-is i nneɛl-is. C'est-à-dire, imdanen ukk terḥa-ten temsalt-agi. Axaṭer s kra anda ur tennuɣeḍ ara ɣef izerfan-ik, ḥṣu kan ad ttwakksen izerfan-ik. I d annect-agi, ilaq ad nefhem ukk nekkni s Iqbayliyen ass-agi, ayen akka xeddmen akka deg warrac-agi, ḥṣut kan qesden-d akk ɣef Iqbayliyen, mačči kan ɣef warrac-agi. C'est-à-dire, d nnuba-nneɣ kan ad d-ilḥqen, s lweqt kan ad d-ilḥeq nnuba-nneɣ, anda nekkni ad sɛeddi lbaṭel fell-aneɣ, ɣef twaculin-nneɣ, ɣef wigad nḥemmel. Alors, i leɛnayt-nwen, c'est pour ça ilaq ad nbedd tura akka, uqbel ad iruḥ lḥal, akken tiwaculin-agi déjà arraw-nsent ad jemɛent arraw-nsent s axxam-nsen, akken i daɣen ur yettili ara lbaṭel ar zdat, ilaq ad nbedd yal tikkelt. Ata acu bɣiɣ ad d-iniɣ, i tanemmirt s kra n win iqeddcen, s kra n win izemren ad d-yefk tayet i l'action-agi. Tagi, tuffɣa s iberdan aussi tgerrez aṭas, aṭas. Il faut filmer daɣen aussi l'action-agi, ma teffɣem s iberdan, parce que c'est très important. Ça, amek qqaren akka, ça encourage les autres personnes à faire la même chose, akken ad qedcen, ahat akken. Peut-être kunwi, vous serez l'inspiration n waṭas n yimdanen. Alors, tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid ay iqedcen ukk, s kra n win yestenyan, ama d argaz, ama d tameṭṭut, win yuzzlen ɣef la pétition-agi, tanemmirt-nwen, tuzzlem ɣef warrac-agi, ɣef twaculin-agi. Tanemmirt-nwen. Awal i Werda. Ẓer anwa ad d-imeslayen après. Tanemmirt a gma Umerri, tanemmirt aṭas, aṭas. Voilà, nekk ad sen-d-iniɣ, voilà, mačči ma tewweḍ-d ɣur-sen i wakken ad ḥulfun s imeḥbas-agi. Xaṭer tawaɣit ad d-telḥu akk ɣur-neɣ, déjà aql-aneɣ d imeḥbas di lɣerba, ur nezmir ad nruḥ. Donc, aytmaten, afus deg ufus, afus deg ufus, xas atan mačči, c'est pas ayen ad tiniḍ ad tuggadeḍ neɣ acu. Ur ttmuddu ara isem-ik. Ur ttmuddu ara isem-ik. Ur ttmuddu ara isem-ik, mudd akka, akka d isem, mais stenyi. Dagi kan, stenyi. Mais tous les Kabyles-agi i yellan irkul di Fransa. Mais irkul, même di Fransa, même dagi di l'Espagne, même anda nniḍen akk. Ama di Marikan, ad stenyin. Karim, anɛam, Karim, anɛam, deg leɛnaya-k, efk ameslay i Tirur de Lutte, axaṭer ad iṣubb live-agi, k-iqqar Zellal ad ṣubben live. D'accord, d'accord, tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥennu fell-awen. Certes, tura, oui, on va faire, akken i k-qqaren, on va passer à l'action, on va passer, akken i k-qqaren, ayaw ad nxemmet les marches pacifiques f atmaten-agi-nneɣ, kullec. Mais, atmaten, nekkni dagini, surtout dagini, uqbel ad txedmeḍ l'action, ad d-tafeḍ iman-ik, lexbar yewweḍ leḍyur. Ça veut dire, tuɣal ṭṭaqa teɣleb wid yettawin tiɛlumin i ixeddmen ayenat, i ixeddmen, i yettpasin à l'action. Mais nekkni, on va combattre. On va combattre jusqu'au bout. Xaṭer ass-agini fell-asen, azekka balak fell-ak. Xaṭer ddunit teddawar. U tanemmirt-nwen, semmḥet-iyi parce que j'ai reçu un appel, D imi iṣubb, winat, iṣubb si live-agi-nwen. Ay atmaten, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ass n lexmis di lehna, partajit-aɣ-d, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-iṣṣer Rebbi, wid yellan di lɣerba, ama d wid yellan di tmurt. Ncallah, akken i k-qqaren, ad d-teḍher tafat. Xaṭer nekk, même nekkni, am akken i k-yenna umeddakel-agi-nneɣ Karim, normalement-agi iṣubben. Yenna-ak aql-aɣ d imeḥbas di lɣerba, nekkni aql-aɣ d imeḥbas dagi di tmurt. On est dans une prison en plein air. Ça veut dire ulac win iselken, ad yenǧu Rebbi, yenǧu lmumen. Mais akken i k-qqaren, on va combattre. Ay atmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen, u semmḥet-aɣ ma nɛeṭṭel-iken, wa ken-iṣṣer Rebbi. Neǧǧa-yawen lehna, bonne nuit, tanemmirt-nwen. Je la mets dans mon chapeau. Azul fell-awen, suref-iyi a weltma, je suis parmi les retardataires, nniɣ-am toujours, aql-aɣ toujours yid-wen depuis le début. Aql-aɣ yid-m, weltma-tneɣ, aql-aɣ avec tous imeḥbas n At Yiraten. Ass-agi, ay aytma, je voulais juste lancer un appel, atan dans les alentours Tizi Mɛali, Iclaḍen, il y a un grand feu, ulac ayen, ulac les canadairs, ulac rien du tout. Atan la région-nni Iclaḍen, la région-nni Iclaḍen, ils sont en feu. Atan tetteddu ar win at isem-is, tetteddu arma d lǧiha-nni Ilula akkit. Malheureusement, ulac les canadairs, ulac rien du tout. Tagi atan yella live, gma-tneɣ ixdem-it-id. Malheureusement, lǧiha-nni Iclaḍen atan akk terɣa. Ass-agi tura, beɛka ad d-nini belli comme quoi tamurt tazzayrit-nni ur tesɛi d acu i texdem i la Kabylie. Les feux de forêt, ils sont en retour. Ulac même pas les pompiers. Ẓran belli c'est une région montagnarde dinna, ayen at isem-is, tura i d-ixdem gma-tneɣ yiwen un jeune akkenni en live en direct, Tizi Mɛali, Iclaḍen, kullec yerɣa, times atan tetteddu aux alentours de, tetteddu aux alentours lḥedd Ililten, twalam belli comme quoi la région-nni, c'est une région montagnarde, mais malheureusement ulac les canadairs. Akken am d-iniɣ, collectif n Larebɛa n At Yiraten, aql-aɣ yid-wen toujours. Am ass-a ad d-ffɣen warrac-agi, parce que arrac-agi ruḥen di lbaṭel. La pétition n Stenyat, aql-aɣ on a partagé akk, aql-aɣ npartaji-tt akk i waytmaten-nneɣ, npartaji, nekk je l'ai signé deux fois. Signiɣ tinna di l'Amérique du Nord, signiɣ tinna en France, aql-aɣ toujours yid-wen. Ma tzemreḍ ad txedmeḍ un plaisir, finir le live avec la chanson-nni Ay adrar n At Yiraten. Tanemmirt-nwen, bon courage akk i twaculin imeḥbas. Aman wass-iḍelli, akal win-t-id iḥeṛṛen. Cceḥna aman wass-iḍelli. Ay adrar n At Yiraten, si Micli ɛeddi akkin. Aqbadu ṛṛeḥba meqqren. D lmerṣa n lmujahidin. Akal win t-id-iḥeṛṛen. Cceḥna aman wass-iḍelli. Akal win t-id-iḥeṛṛen. Cceḥna aman wass-iḍelli. Akal Deg zilan d ideflawen, deg zilan d ideflawen, nleḥḥu abrid iḍul. Akal wi t-id-iḥeṛṛen, furen iɣeblan ɣef wul. Newwi irden nejmaɛten, anda akken i ttqeggel weɣyul. Newwi irden nejmaɛten, anda akken i ttqeggel weɣyul.